see on kõige esimene sõna literally, mis meil on. Okay. Kõik meie kallid kuulajad. Ma kaks-kolm päeva hiljem. Ma täna tahaks kuulata kinosaadet. Tuleb kohe. Ma olen gängin kusel ka. Ma kuulan üle. Veel uuesti ütles nüüd. Ta igaks juhuks ütles veel uuesti. Et ikka oleks kindel. Meie kvaliteet. Ei, aga ta nüüd kordas üle. Et ise kui enne jäänud peal, siis ta tegi selle kindlaks, et see oli peal. Aga sõnaga jah, me oleme laivis ja täna muidugi väga palju pole rääkida. Korraks vaatan üle mingit animet, ka mulle oli sõjunud, mul on jälle verest tööd on ees. Perega olnud lauamängu mänginud. Tervis hakkab ka käest ära libisema, et sügis teeb oma asju praegu, mul siin veseb sügis, kevad tähendab. Sul on sügis juba? Mul on juba sügis, jah. Ma juba olen sügises. Et... Kas sul, okei, okay, nagu külmetused või midagi? Viirused? Ma arvan lihtsalt jälle see, et noh, lähed särgi kaua ja siis mingi tegelikult on õues mingi 4 graadi vahepeal ja siis tuul puhub ja siis 10 minuti hiljem on 15 graadi sooja ja siis on kelle külm. Jah, jah. Nüüdke klassikaline stuff ja see on. Nii, siia ma panin. Aga eelmise aasta analüüsi vaatasin, et ma enamus ajast ma vaatan streaminga põhimõtteliselt Crunchyrolli. Crunchyroll on mingi ülekaalukas, mingi põhiline platform. Mis ta tundides on? Võt, ma ei tea. Aga ta on iga põhiline, näiteks, et kui võtta kas või selle aasta nüüdke argu algus, mul on 30 seriaali praegu, mis on tegelikult väga nagu vähe, siis 30 seriaalist 18 on siis Crunchyrollis. Ja kaks on high dive, eks 20 on anime. 7 on Netflixis, Apple TV Plusis, HBOs on siin veel, kus siis üks on veel, üks peab veel olema kuskil. Huvitavad. Aika, jah, kõnsil oli jälle. Noh, ma sõnaga, jah, väga ühte kohta või ühte auku vajuva pärk on praegu. Nii, aga filmid on see aasta päris palju olnud juba filme. Vähemalt alguse mõttes on päris ilus list. Hõhv on väga, väga lähedal. Kõik hõhvi kama on väljas. Aga hakkame juba saatega pihta nii, et siis on juba saatud. Jaa. Okei, okay. Siis ma teen sissejuhatuse ära, kõik muu on avatud. Okei. Okay. Tere tulemas kuulema kinosaadet, mina olen kinoartist programmi juht Ragnar. Minuga koos saates nagu ikka on kultuurikriitik Raiko. Tere tulemast! Ja Foorum Cinemas programmi spetsialist Hendrik. Jou. Täna meil 234. saade ja nagu ikka räägime filmidest, seriaalidest, vahel mängudest, poliitikast, halbadest naljadest ja kõigest muust toredast. Täna tuleb teemaks kodusõda näiteks ja üks tore animatsioon ja värske Skandinaavia film. Ja kodus vaadatud filmidest etteruttavalt võib öelda, et oleme üks meist on alustanud Fallouti seriaali vaatamisega ka. Sissejuhatuseks nii palju, et meie saated on leitavad Õhtulehe veebis. Nad on olemas Spotify's, SoundCloudis, YouTube's, kõik on kinosaade nimel. Me oleme Twitch's ja Facebook's ja Discord's ja kinosaade.ee on meie siis põhileht. Sealt leiab siis iga saate artikli alt ka siis Discordi lehe. Discordi linki tähendab saates liituda meie Discordiga, kus me istume laivis sees. Igal pühapäeval teeme siis laivi. Seal istume siis sees ja saates mainitud rubriigis kirjutame siis üles ka kõik võimalikud asjad, mida me saate jooksul mainime ja mida pärast võibolla kõik ei jõua ära panna siis saate kirjeldusse. Võt, vahepeal mingid infot pole meile tulnud, keegi pole kirjutanud, sõnumid pole tulnud.
et saamegi kohe saatega alustada. Räägime seriaalidest ja filmidest, mida oleme vahepeal vaadanud ja alustame Raikost, kellel on nimekirjas hetkel üks seriaal. Ma eeldan, et see on isekai seriaal. Ma mineks seda. Kui see ei ole isekai seriaal, siis ma söön oma... Oota. Jah, igas juhuks. Jah, jah. On küll isekai. Söön oma tassi ära, kui see ei ole isekai seriaal. Selle, selle suure keraamilise kakaotassi. Mm-hmm. Ja, aga jah, Raiko, millist, mis isekai seriaali sa vahepeal vaatasid ja kas see sulle meeldis? Lihtsalt nüüd algus uus hooaeg on ja uus anime hooaeg, mis on iseenesest väga tugev. Ja slime on tagasi, ma vaatan uuesti slime'i, Rimuru seiklused, kolmas hooaeg algas. Meil on tagasi teine suur isekai, öeldakse iseke esmaspäev, ehk siis on esmaspäeviti. Red Monster on esmaspäeviti, meil on siis see sama hästi lihtsa nimega Chillin in another world with level 2 super cheat power, see on ka esmaspäeviti. Ja siis The Banished Former Hero leaves at As He Pleases on ka jälle vist esmaspäeviti. Muidugi see viimane on päris nagu prügi, et selle võib samasti kohe ära unustada. Ja siis Mushoku Tensei on tagasi, Jobless Reincarnation, mis on siis inimeste suur lemmik ja nüüd lõbus. Frey on sai läbi lõpuks siis, mis inimesed on kurvad, et Frey on läbi sai. Ja 12 mai, ehk siis vähem kui kohe pärast algab Demon Slayer uus hooaeg, neljas hooaeg. Nii et meil on siin animedel mõttes asjad juba algab. Toimumas, no juba. No, sellest on mõnda aega möödas. Minu ajaks on kõik juba. Õigus, jah. Õigus, jah. Algust me oleme juba näinud kinos, kes käis vaatamas. Saab vaadata ka Jahvil veel. Jahvil saab uuesti vaadata. Täpselt ennem Jahvi saab ilusti ära vaadata. Ja siis see Hashira treeningu alguse, kuidas siis see lugu algab. Ja siis 12 mai me näeme siis seda nii-öelda nagu siis serialiseeritud kujul siis uuesti. Aga midagi, ma... Tahtsin vaadata ja osugud asju, mul oli siin tegelikult Blu-ray järjekorras ja muud asjad, aga jah, üks videomäng, Ascent It's the video game, Stellar Blade võtab aega ja siis ei ole jõudnud nagu vaadata muid asju kahjuks. Mul ilgelt sügeleb vaadata Shogunit. Shogun ootab Fallout ootab mul järjekorras, mul on tegelikult Rec 2, 3 ja 4. Tahaks ära vaadata ka. Ma Rec 2 mäletan päris hästi, Rec 3 ma juba mäletan väga vähe. Ma ausalt pole isegi kindel, kas ma Rec 4 isegi näinud, vist ei olegi isegi näinud. Kui ma vaatan pilte ja tekste kuidagi ei koida üldse see värk. Tahaks need nagu järgi vaadata. Mul on siin eelmisest aastast veel üks kaks vist uudusfilmi, mis on laht vaadata tegelikult ootavad järjekorras. Ja nüüd on isegi veel juba Shudderis on üks ja olemas. Ja ma ootan järgmise nädala vahetust, 19. tuleb Shudderis Late Night with the Devil, mida ma olen ka tegelikult ootanud. Jaa, sellest on palju räägitud. Ja teine, mis siis on, ma arvan, et varsti saaks rääkida ka Kukuust. Kuku võib rääkida, sest see alustab kohe ju kinolevi Ameerikas, ehk siis ma arvan, võibolla on laas aeg rääkida Kukuust. Kus seda nägid juba? See oli meil ka üks eelvaliku filmidest. Et ei võtnud seda? Liiga kallis. Mitte sellepärast, et see oli halb film. Jah, see on see Hunter Schaeferi uus... Ta on ju nii on distribuutsiooni filmist, või? Nii on, jah. Jaa, ilmselt on see... Jaa, see on USA levitaja ja ilmselt on see kallis, jah. Ei. See oli sama kui teine, mis me vaatasime, oli see Crazy House. Crazy House tegelikult vist võib ka nüüd rääkida ju. Mis house? Crazy House Alicia Silverstone'iga. Ja see Shaun of the Dead'i näitleja, see zombi sõbardal seal. Ma ei mäleta ta nime. Nick Frost. Nick Frost vist oli. Jah, oli see Nick Frost. Kas on see mingi prügifilm või? Ta ei ole nagu prügifilm, see on nagu see sitcomi stiilis tehtud horror, kuidas pätid murevad koju sisse ja asja. Ma saan aru, et see pidi vist väga halb olema või? Meelega halb? Tegelikult võime vist rääkida küll ju, ma arvan. Mingid asjad on ja kuna mul pole väga palju räägitud, nagu vaadatud, on natuke võibolla rääkida veel Hõhvi filmidest, sest nüüd on Hõhvi kaava teise paigas. Et Hõhv on juba ju kahe nädala pärast. Vähem kui kahe nädala pärast. Järgmisel, mitte järgmisel nädalal, aga üle järgmisel nädalal.
No jah, et 26. juba. Me sõidame reidel sinna siis. Jah, 26. on ava filmi poja. Ja. Mootorsaajad laulavad. Laulsid. Aasta oodatum film. Eesti filmi ajal tähtsaim film, mis puudutab uudusžanri. Eestis ei ole uudusžanri niguni. Aga Eesti uudusfilm on tegelikult olematu. Kui me mõtleme nagu Eesti uudusfilmi peale. No meil on mõned üksikud näitlejad, mis nagu mängivad sellega, et sa võid öelda umbes nagu, et Hukkunud alpinisti hotellis on... No tegelikult on ju, no see okei, okay, see on põhimõtteliselt on horror tegelikult. No, kas on? Sort of. Tegelikult ta on ikkagi ulme, jääb sinna valdkonda. Aga kui me räägime puhtas horroris, meil on Kirde põrgusse. Mis ja, veel? Ja kõik. Mart Sandri mõned filmid, lühifilmid, aga me räägime... Tehtpikadest. Ja no lühifilme veel olnud ju. Meil on ju neid, nagu mingi upilaste tudengi, neid horrorid on küll olnud. Jah, Hõhvil ka on läbi käinud mitmeid Eesti filmitegijad tehtud lühifilme väga palju, aga et Eesti... No Karv on ka teid sisuliselt ju horror movie. Aga tegelikult suures osas Eesti õudusfilmi on puhas õudusfilmi. Seenel kõik. Kas Seenel kõik on ei ole horrori, see on mingi thriller. Ei, ma olen selline naljana mõeldud. Ja ikkagi see on koosneb Eestis vähemalt täiesti ikkagi lühifilmidest. Ja rikutud ringi viirus oli ka tegelikult mõeldes õudusfilmine vist. ei, see oli ikka, see vist oli rohkem nagu mingi düstoopiline mingi fantasy või sci-fi. Noh, midagi õudselt seal ei olnud. Minu see film oli väga õudne, aga mitte selle põhjusel võib-olla mida filmitegijad lootsid. Oota, ma korraks vaatan Eesti uudusfilmid üle. Aga kus kohas see Death Game jookseb? See on ju mingi Lõuna-Korea, mingi seriaal. Netflix, ei. Kus ta, kus ma seda vaadata saaksin muidu? Kas ta oli Netflix või? Ei, ta oli Amazon või? Oota, ma vaatan. Ta vist on ju Amazon. Ah, ei, Prime Video, jah, Prime Video, siis on üks on Prime Video. Meie on Prime Video olemas. Ja on ilusti episoodid kõik olemas ka, 8 episoodi. Vaatame seda juures teise episoodi keskosa ja see oli nii kuradi pöörane. See on nagu kõige paremad, kõige ägedamad Korea Aasia action on kokku pandud ühte seriaali lihtsalt. Ja need nagu asjad, mida sa oled harjunud nägema täispikkades Korea action filmides. Ja siis okay. Siin oli lihtsalt 15 minutiks pandud. Jaa, see igal juhul kõlab vägevalt, sest jälle see aeg on no, nii keeruline, et jõhkel mul oleks vaja nagu mingit... Ja ma sain aru, et see esimene hooaeg sellest test game'ist on nagu terviklik. Kas tuleb veel üldse või? See kas ta jäi poolikuks või part 1, part 2? Koreas on jaanuarist alates teine hooaeg väljas, eks siis part 2 on väljas. Niimoodi, et ingliskeelsesse maailmaruumi pole veel jõudnud teine hooaeg. Aga ma võtan korra, siis Hõhvi lahti korra, räägin korra, siis pari fest. Tõsalega, ma olen ühe lausagi sellest öelda, need paar animeid ära. The Chilling in Another World with the Level 2 Super Cheat Power on lihtsalt the basic stuff. Ainuke vahe on see, et see on ise ka niimoodi, et ta pole meie maailmasse tule, vaid ta tuleb teises fantaasiamaailmast. Lihtsalt teise fantaasiamaailma. See on nagu see vahe. Muidu tuleb taas meie maailmasse siis kuskile, ma ei tea, X fantaasiamaailma. Tema juba by default on pärit ise mingisuguses fantaasiamaailmast. Lihtsalt natuke teissugune fantaasiamaailm. Ja siis see teine, mis ma siia kirja panin, on prügi. Et hoidka oma silmi ja sääska oma aju. Hoidka oma silmi ja püksikud. Lastaga muidugi ma ikka vaatan Teamslayerit. Me oleme nüüd jõudnud tema nendega Swordsmith Village'i arki algusesse. Sul endal on ju kõik nähtud. Jaa, ma lihtsalt käin nendega uut ringi. Aga kas see Hashira training pole veel alanud? Ma sütsin sulle, see algab 12. mai. Issand, see on nii kohe. Jep. Nii, ma korra vaatan, mis meil siin nüüd siis lukku läks. Kaev. Kaevust ma vist olen rääkinud juba. Eelme kord rääkisin. Jah, käis küll läbi. Leekides, jultunud. Äkki juba rääkisin eelme kord kõik ära või? Kas eelme kord vist oli ka juba tegelikult vist välja või? Sest ma selle põrgu peni nagu käisin ka üle. Mis ma olen, vist ma olen kõik vist ära käinud. Ma ei ole näinud seda poistapab maailma, seda ma pole näinud. Seda ma vaatan ise ka pühapäeval seal. Sama. Näe.
Ma arvan, et ma jään ka seekord. Ma pole kunagi varem pühapäeviti. Et ma koha peal, ma vaatan, on koha peal ka kaks filmi tegelikult ainult, mul on plaanis vaata. Mul üks on Mootorsaajad laulavad. Ma jätsin meelega selle filmi vaatamise esikajaks. Ma vaadata saalis siis esimest korda koos rahvaga. Sa ei olegi kordagi näinud? Ei, ma näen seda esikajal esimest korda. Väga hea. Mul ei ole põhjus seda vaadata, sest ta oli nii kui nii paigas, sest see film tuleb vaata. Noh, miks ma siis vaatan teda mingi läbi arvuti? Noh, ta oli nii kui nii juba paigas. See tuleb võimas elamus, lihtsalt ma ei kujuta ette, lihtsalt see rahvasel saalis, ma loodan, et ta kõik reageerivad õigesti, ma olen nii mitte korda sa näinud ja see kogemus selle hõfi suures saalis avaõhtul on lihtsalt unikaalne. Väga õigi publiku tunnud kohale, õigid inimesed on kohal. Kõige hullem oleks siis, kui meie lähme nagu teiga vaib sisse ja rahvas on mait. See rihis see Sander panas ja tutustas ja kõik ära ja siis on täielik ritsikate hunnik, ritsikate koor. Mitte keegi nagu reageeri ega mitte keegi reageeri, jah. Ma läheks lihtsalt välja ja hakkaks jooma. kui meie kuulajad, kui meie kuulajadest keegi ei tea, millest me täpselt räägime, siis jah, et Hõhvi avafilm, Mootorsaajad laulsid ja see on Hõhvi kodukel on kogu informatsioon olemas, mis puudutab selle filmi 10 aasta pikkust making of'i. Et see film on olnud 10 aastat töös. Ja nüüd ta lõpuks ometi jõuab siis kinoekraanidele esimest korda. Nii. Nii palju siis ongi, et mul tegelikult minu enda Hõhvi graafik on tegelikult kutsust nagu paigas. Ongi ma reedel, kell 7 ma vaatan siis Mootorsaajad laulsid. Ja sama päeva õhtul 22.30 on see Hingeõgi ja ma siis teen sissejuhatuse selle filmile. Mina olin selle suur selle filmi advokaat nii-öelda, kes seda filmis. Ma ei ole veel nii kaugele jõudnudki, et Hõhvi kava teha. Siis laupäeval 15.20 peale tulnud kas 2 sentsi ma teen Q&A'd nendega siis seal laval. Siis 18.25 peale filmi ma teen siis Mart Sanderi ja Q&A'd tema siis selle Sanderi uneteraapia kohta siis. Ja siis laupäeva õhtul 22.30, kui kurjus varitseb jälle, minu eelmine aasta suur lemmik, mida ma siin kiitsin, teen sellele sisse juhatuse, siis haibin filmi ülesse, nii-öelda. Vestlused olid sul Mart Sanderiga? Tulnukas vestlus. Merivo. Ja Rain Rannu ja keegi oli veel. Mart Sander ja keegi pidi veel olema. Pühapäeval 13.30 on nähtamatu võitluse Q&A. Eesti parim film siis. Parim... Oot, sina teed või? Jah. Aa. Sarnad, et need on seal või. Ma olen kõik film neid, nii et pole nagu probleemi. Aga kas sul ongi sõnud kogu festivali peale on siis sul ainult 2 filmi, mida sa pole näinud? Noh, ühe muutuvused lausid ja poist tapab maailma. Päris kurb juht tegelikult mingis mõttes. Ei, ta on nagu kurb ja samas ei ole ka, ma lähen sinna koos abikaasaga. Ma olen ilma lastata nii, et selles mõttes see on nagu... Oh. Fancy boy! See on little vacation. Kõige jah, mul on tegelikult oma jagu ikkagi edasi tahaks pendelda, mis kõik need Q&A'd ja sissejuhatused asjad. Ma osad filmid võibolla jään ka vaatama. Ma vaatan uuesti näiteks tõenäoliselt suurelt ekraanil, kui kuris varitseb näiteks. Ma arvatavasti olen, kui väsid ma olen. Ja ma eeldan, et sa vaatad ka osasest filmi sellepärast uuesti, et kuulda ja näha või tajuda publiku reaktsiooni kas või? No ja näiteks, Stop Motion on selline film, mis tõmbab nagu tähelepanu. Ja see praegu on nagu see, et minu arust on neid käärid on selle see, et Stop Motion on tõmbab. Ei ole ka. Mul ei tegelikult Stop Motion on käär. Ma saangi Sandri Kjund eilt minna ära ja siis hakkab Stop Motion. Nii, et ma teoreks saan tulla... Vaatame, jah, Stop Motion näiteks. Stop Motion inimeste koos vaadata oleks päris kift. Suure saali filmi ja siis, noh, selle filmi creepiness level on mingi off the charts, nagu nii olda. Et ta ei ole võibolla kõige õudsamad, on lihtsalt creepy, ta on lihtsalt nüüd veidere creepy film, ebamugav. Noh, film oskab nagu õiged nuppe vajutada ja see, ja need momentid, kus, noh, see väike tõljuk räägib, ma olen filmist rääkinud, kus see väikene tõljuk see kirjeldab seda mees, kes siis teda, noh, mitte teda, sorry, ma ei pead, mees siis, kes seda nukku siis selle Stop Motion filmis siis jälgib ja taga ajab. Ja siis ilmselt hakkavadki mõtlema, et oota, aga äkki keegi küsiks seal väikse tüliku käest, et mis tal toimub kodus või mis värkid siin on? Et miks on aine kordagi juuri? Et kus mingi, ma ei tea, 10-11 aastane või mis iganes vanune see tülik on, et kus ta tuleb sellist asjade peale?
et aga ei, ta on väga, väga kiht film ja ma arvan, tõenäoliselt, kui me võtame nagu niuke hõfi publiku, võtame seda uudusfilmi fänn. Sul on kaks filmi tõenäoliselt, mis sulle siit, noh, garanteerit sul meeldib, on Stop Motion ja When Evil Lurks. Need on kaks nagu täiesti puhtad õudusfilmid, lihtsalt väga erinevad õudusfilmid, need on väga erinevad, aga mõlemad on rõvedad kriipid, ebamugavad, vastik vaadata rõvedaid seene. Noh, see, kui kurjus varitseb, see on veel eriti crazy, kui sul on lapsevanem ka, näiteks sa saatsid mõned seenid, mis lähevad meelest ära väga pikaks aegs. Need on nagu küll. Kui sa tahad niukest mõnusat friigi horrorit, siis on KF, The Well. Et kui tahad nahad, keegi kraabib kedagi ja tahad nahad verida mingid veider koletisi ja mingi nonsensi ja mingi lihtsalt mingit veidrust ja horrorit ja retsimist ja mingit, ma ei tea, midagi veel, siis on veel. Tahad lihtsalt nautida kvaliteetsfilmi, siis on The Missing, noh, puudolev. Nii et ja tahate näha niukest mõnusad indie horrorid, mis on alati kahe vahe peal, siis on see Põrgupini. Et üks film, mida ma tahan minna vaatama kinos, Karve puhk vesi ja veri ja pikaks. Aga sellega on esimeski näinud. Aga sellega on lihtsalt see, et ta on nii hilja õhtul. Ta on laupäeva öösel kell 0:45. Et kell aeg on natuke niuke, kus mõtled, et kurest. No seal esimesel päeval ma tahaks seda Reedi 13 kolmanda filmi ka vaadata. Ja see hakkab mingi kell 2:30 öösel. Ja. On jah. Kõigele nii kui nii jõua. Ei, laupäeval 2:30. Ei oota. Ei, reedel. Ja laupäeval on ju mootorsed laudsid uuesti. Et ilmselt ma püüaks sinna ka minna uuesti. Jah, aga siis ta ei näe ju, kui kurjus varitseb. Päris. No jah, eks ma pean vaatama, et kuna me oleme vennaga osa kästis, siis eks ma pean vaatama, mis härra direktoor plaanib. Ei, no jah, lihtsalt ma olengi vandud, et selle laupäeva see Sänsil mandud, et Sänsil on külalised, aga kui kurjus varitseb ikkagist teatrisaalis vaadata seda horrorit, seda ei tasuks nagu mööda lasta seda filmi. Ja ei, ma usaldan siin täielikult selles mõttes, jah, ma olen igal juhul olen nõus sinuga. Aga no ma ei ole mingid ajaga otseselt teinud, aga eks noh, võibolla ainukene murekoht on jah see, et mis plaanid resissööri sellega on. Et ikkagi 10 aastat saab teis ja nüüd on film lõpuks valmis ja kes teab, mis ta seal veel välja mõelnud on. Aga no, uvit on see, et ta filmistas seda ennem kui meie kohtusime. Jah. 2010. Ei. 2012. Jah. Umbes või. Ma ei tea, mida ma tegin tollal. See on ikka Level ühega hakkas mingi teema pihta. Kas see juba tollal oli, seda ma enam ei mäleta. Ja eks me ju level ühe kaudu kohtusimegi. Jah, aga jah, mul oli siis juba esimene laps käes. Te pole kunagi näinud mind ilma lapsata või nagu seda minu nagu mitte isa versiooni. Jah, ma olen mõelnud seda tädi varianti. Jah, et tädi. Et jah, aga jah, ma võtsin, et see on filmitud nii ammu juba. Noh, nagu selles mõttes, et mingi veidra aja kapsel selles mõttes, mingi film ilmub ja siis mingi, mis te olete siin, 20. Kordi alguses, noh, beebide. Beebid, jah. Ei, no seal filmis tegelikult väga seda tunda ei ole, et ta oleks nagu ammusest ajast pärit. Seal on mõned üksikud nii-öelda nagu easter eggid, mis vihjavad ära, millal võis võtted olla. Aga ta ei mõju küll umbes niimoodi, et see filmiti 13 aastat tagasi, ma annud saanud aru. Vaatan, et pilt praegitsid. Seal hõfi kodukane. Jah, siin oli teie pilt ka. Jah. See oli huvitav periood meie elus, ütleme nii. Aga kaua sa aega võttis? Meist on siin kaks pilti vist on käinud. Kaks pilti? Ainult. Kuule, palju saates? Filmis on... Ma olen ühte pilti. Et kui suur roll teil siis on filmis? Kui see ei ole spoiler. Suur on siis teie roll? Ma ikkagi olema prominentsel kohal tegelikult, ütleme nii. Kuna me oleme ühed nii-öelda põhipahades siis.
Et siis tegelikult alguses meid nii palju ei ole, aga ühel hetkel ikkagi lendame sisse sajaga. Päris korralikult, ütleme nii. Maran põletab kummi. Ja olemas. Keskkonnakaitse. Praegu ma vaatan, et laupäeval on rõdusaalis seanss ja siis QA külalised on Racer, produtsent ja näitlejatest on 1-2-3 inimest. Mind ja venda ei ole. Okei, ma siis ei tule. Aga ilmselt ma ei tea, et koha peal räägime seal Racer'iga ja siis ta ütleb, et tulge ka ja siis pärast räägime või midagi. Saab olema huvitav ja võibolla inimesed ütlevad, et kohutavad, ma ei tea, sit film või solvuvad. Sest siin on ka teatud elementid sees, mis on oma see, et tulnukas kahele. Mis puudutab sellist roppusi, sest see on roppil, mis puudutab vägivalda ja mis puudutab nalju. Et saab olema huvitav, mida siin üks teatud filmikriitiku selle filmi ära vaatab, mis tüüpi arvustuse temast selle kirjutab ka, et see on rünnak Eesti väetushinnangutele või siganes. Noh, mina kavatsin kirjutada ka, nii et ma kavatsin kirjutada kahest filmist õhvi ajal. Tõenäoliselt ongi siis mootorsaad laudid ja siis poiss ründab maailma see. Ülejäänud tõenäoliselt mitte. Ennem Mõhvi teinud mingi üks ülevaatva artikli. Ma olen nii palju märkinud asju teinud ja nii sisseõhetuse kirjutanud. Mul on oma aega tekst tegelikult juba nagu olemas. Ma saan siit midagi kokku panna, mis endale midule nagu meeldisid. No. Osad filmid mulle ei sobinud. No, ikka läksid ülesse, sest lihtsalt mind hääletati nii-öelda välja. Aga no, see tähendab, et on halvad filmid lihtsalt. Liiga teissugused võibolla. Aga ei, mootorsaad lausid, seal peaks tegema ühisvaatamise lihtsalt kõikidega. No siis, kui ta on niimoodi vaadatav. Ei, aga siis sa saad meiega vestluse teha, meiega intervju teha saates vaata. Et saates on külas mootorsaad lausid näitlejad, Ennike Ragnar, meiega intervju. Kaksikud, kuulsed incest ei kaksikud, palun. Ära nüüd, ära nüüd ütle asju niimoodi välja. Ah, see on spoiler, kas on spoiler või? Sünopsis ei ole kirjas seda, jah? Aa, sorry, my bad. Õnneks inimesed ei tea, mis see täpselt tähendab, et see oleks tuleb film ära vaadata aru saada. Võivõrd fucked up kaksikutega on tegelikult tegemist ja millega me tegelikult kaine peaga olime nõus, mis tüüpi filmis osalema. Ja me võtta päevani välja ei mõelnud selle peale, mis me tuleme sõbra lapeliselt, teeme filmi ära ja siis oled sa võtta platsil ja siis järgjärgud hakkad nägema, ootame asja. Sa oleks pidanud sõnaamit rohkem lugema. Oled pidanud sõnaamit rohkem lugema. Jaa, et me lugesime küll tegelikult. Aga ei olnud mõtta ka see võrreda, ei keskendunud. Ei, nagu üks asja see, mis sa vaata loed ja teine asja see, mis sa füüsiliselt hakkad tegema. Aga mida te tegite siis füüsiliselt sellist, mis tekitab? Seda näeb juba festivalil. Seda näeb juba festivalil, jah. Filmis näeb ja eks kunagi tuleb mingi making of ka. Aga ongi see lolli aeg, et ei tohi väga palju ette rääkida, mis seal filmis tegelikult nagu toimub. Aga seda ma luban, et see on sõge ja see on väga naljakas. Ta on verine, ta on ropp ja ta on roppu moodi on selliseid leidlikke nagu nalju täis. Ja see, et ta muusikal on, absoluutselt ei määra ära, mida selles filmis peaks nagu ette arvama. Eriti kui teil on mingi eelarvamus, siis muusikal. Kuigi ma saan aru, et sõna muusikal on see, mis muudab inimesi tegelikult nagu ettevaatlikuks. Aga noh, olgu öeldud, et siis reisissöör Sandelman on seal festivalil räägib lähemalt ka, aga Sandel ise on ju meeletu muusikalite fänn. Et kui näiteks Hugh Jackmani või see, mis see Tom Hooper või? Jah. Yeah. Tom Hooperi see Les Miserables tuli kinno. Miserable, jah. Siis Sander käis seda mingi 15 000 korda kinos vaatamas. Täiesti armunud nii-öelda. Vissed meid, ma vaatasin seda ühe korra, mul oli nii... Mul on nii meeldis. Ma käisin ka vist seda kaks korda vaatamas. Ma kohutavalt armastasin seda. Okei, välja arvatud mõned momentid nagu Russell Crowe laulmine. Sellega oli... No see oli see meem ikka, see Russell Crowe meem, kus sealt ülevad pillub. Ma olen seda kiffi jaganud ikka nii palju kordida. Russell Crowe ikka ei vea selle piilumisega, sest samasuguse piilumise kaadri leiab ka sellest Darren Aronofsky Noa filmist. See, kus ta piilub oma tütart, et kuule, ma tulen sind ja sinu lapsi tapma, et mingi, okei, saab leida. Aga jah, samas kõik võrdlused, mis selles mootorsaad laudused filmis saab välja tõua, et millega võrrelda. See on tegelikult Õhvi kodukel väga ilusasti. Ma ei tea, kes selle kirjutas.
see oli hullud, ilmselt Helmut Enes ise äkki või Tiit Tuuma nagu hullud ilusasti, et see kõik valmis kirjutatud. Äkki see on nii. Minu mõelest on see laitmatud, ilusasti välja kirjutatud. Ai, see on kirjas siin. Sünopsis on kirjas see Nilbet Vincest kaksikud. Ah, on jah. Okei, see ei ole spoiler. Nii, kõik on hästi. Lesbi siin ja üle loomulik Bukake külmkapp. See on lege, et see lesbi siin on üks tähtsamaid asju. Killer, haug, laule, rott ja lendav beebi. Täpselt, inimesed ütlevad, okei, sa ütled lesbi siin, mis see tähendab? Sa pead minu ära vaatama. Aru saada, mis tähendab lesbi siin. Ja Bukake külmkapp. Okei, sa võibolla teab, mis asi on külmkapp. Ja võibolla teab, mis asi on... Ei. Kis inimene teab, mis on Bukake, aga külmkapp ei pead mõistata. Ei, see ongi, sa pead ütlema õigesti. Te võibolla teate, mis on külmkapp, aga te kindlasti teate, mis on Bukake. Kui ei tea, siis noh, Google. Aga need kaks asja on kokku pandud. Need te kujutad üldse ette, mida see tegelikult filmis tähendab. Kui te googeldate Bukake, siis pigem siis, ma ei tea, incognito moodis ja kuskil... Ei ole vahet. Aga näed, jah, siin on ilusti kirja, sa näed, et nohiklikud õudusfilmi viited, kirjud karakterid ja kauni meloodiaga lootusetlu kumitama jäävad originaalsed laulud, kompott on rikki. Kuidas on? Ja veidrus jagub igale maitsele. Kus on soundtrack? Kus on YouTube'i pre-release soundtrack? Veel ei ole, sest ta ei tule ametlikult välja ju enne võibolla sügist. Jaa, praegu me veel ei teagi, millal ta ametlik release date on filmil. Et ainukene võimalus seda näha kaks korda ongi siis Haapsalus aprili lõpus. Hetkel vähemalt. Aga kinno ta tuleb. Näed, mongi mootorsaed laulsid puhul ei saa märkimata jätta filmi erakordselt valmimislugu. Filmikooli ängile ja tõsise eurokunsti kino atmosfäärile kerge fuck you teinud Maran kutsus 2013. aastal kokku sõpradest ja vendadest koosneva paha aimamatu võttemeeskonna. Hullumeelne senaarium sai ühe karmi suveküljes filmitud ja projekt pidi esialgu linastuma 2014. aasta õhvil. Ja siis läks aega ja veel aega. Ja veel aega. Kasetades kõiksugu postproduktsiooni variante ja visates olematu raha tuulde, sai filmitegijad Villand ja Niida Maades lõpuks terve kümnendi, et oma kireprojekt üksinduses valmis nokitseda. Tehes olude sunnil üksi ära kogu mitmekümne inimese postproduktsiooni töö, montaars, visuaaleffektid, color grading, helikujundus, muusika, arrangeerimine, orkestratsiooni ja edasi, ja selle sihikõnda töö tulemus on hoivaline. Aasta tõhvil Sandri filmi endasse haaranud Maran tõepoolest teab, kuidas mõõt lahutada ja teeb seda paganama hästi mängides enesekindlalt hea ja nii halv, et hea piirimail. Kui teile kõlab hästi konventsioon Texas Motorsa mõrvad Monty Python, South Park, Edgar Wright ja Le Miserables, siis mootorsaed laulsid, lööb teid täielikult jalust. Ja Kenny Beldi müüsikil ka. On tegu selle aasta kõige erilisema filmiga. See on tõsi. Väskelt, ja Hõhvil kindlasti vaadake Kenny Beldi müüsikil ka. Trey Parker, Matt Stone. Jaa, see on klassika, jah. Värskelt värvike näitlejate ansambli hulka kuuluvad kaas produtsendist näitleja Karl Joose Pilves, Haapsalu oma Laura Niis. Niils. Kahige Niils. Näite kirjanik ja teatri näitleja Janno Puussepp, Rita Rätsepp. Janno! Rita Rätsepp, Mart Toome, Mart Vukt, Toomas Kolli, Rasmus Merivoo. Mängib siin või? Jaa. Rasmus Merivoo ise mängib siin või? Jaa. Siis näed keda, mis moodi. Aha, okei. Ja miks? Kõik need Maranid ja palju teisi uus tulnukad. Teiste seas võib eriti terane kõrdjatud kohas ära tunda ka Koit Toome lauluhääle. Jaa. Koit Toome teeb siin legendaarse rolli. Ja issand, kui QA ajal küsitakse, kuidas te saite Koit Toome, siis see vastus saab olema legendaarne. See viis, kuidas sa said Koit Toome filmi, on legendaarne. Aga seda ma ette midagi ütlen. Nii, peale selle, et film on resissööri sõnul inspireeritud Haapsalu õudus ja fantaasiafilmide festivali käimisest, keastab põhipahalase killeri tegelaskuju ei keegi muu kui festivali kunagine tegevjuht Martin Ruus. Jep. Ulaka topelt näitleja debüüdi teevad ka aastaid Hõhvi Lühi filmide programmi koostanud kaksikud Raar Ragnar ja Hendrik Johan Novad. Mm-hmm. Need oleme meie. Ei ole. Ning vilksamisi näeme ka lihakirve kätte suremas isegi festivali endis pikaaegset juhti Maria Reinupit.
Filmi tegijad paluvad tänada võtte meeskonda, näitlejaid, pereliikmeid, sõpru ning kõiki teisi, kes 10 aastat filmi valmimisele kaasa elasid. Ja ma öelda, et see 92% dialoogis, mis mul on Sandriga olnud, ma olen küsinud selle filmi kohta. Ma arvan, et see ei lõpe veel nii pea. See, kui sa selle filmi ära näed, sul tekib küsimusi kohe juurde, nagu, et kuidas ja miks? Aga vähemalt nii palju ma proovin, ma tahan olla esimene review siis filmis. Oota, sa samal õhtul või järgmisel hommikul saaksid välja siis? Sama õhtu ma rooksin teha, jah. Mis sa kurat? See on küll päris õudne. Tuleb siin järgmine kuri arvust. Tuleb, halvi tuleb filmis, review, et kas seda sita onnikut me ootasimegi. Kaks tundi. Ja kõige halvemad elementid filmis olid kaksikud. Ja mina arvasin, et viirus on halb film. See kui loll. Aga kui see oli minu see viiruse review, mis ma kirjutasin toogord jõufil, kohe. See on üle kaalukult kõige loetum review, mis mul on olnud. Üldse ei mene. Täiesti, see pani niimoodi klikid jõhker lihtsalt. Delfi hoidis seda esilehelega, ma jätan toogord mingi, ma ei tea, 5 päeva. Nädal aega lihtsalt esilehel terve aega lihtsalt. Sest no jah, sest oli ju omaette fenomen täiesti. Keegi uskund, et selline film on olemas. No jah, ma... Kirjutasin pika, mingi räige, pika teksti, 1-10 oli hinne. aga nagu pikk, nagu review, no selles mõttes. See oli ikka nagu päris review, selles mõttes. Nagu. Ja muidugi, mis ei naaritsin riibu ajal mingi, ma ei tea, 25 korda, et noh, ma nagu nii räägin tõsiselt, räägin filmis, mis selgelt tegelikult, noh, on ju nonsense. Aga noh, oli nagu tore ja see oli jah, nagu fun. Et mulle meeldib, nagu ma räägin, mulle meeldib festivalil käi just sellepärast, ma saan tihti olla esimene review, mis on tegelikult, noh, millest nagu niuke põnev. Nagu Pöfil ka, ma tihti otsin filme, mille pole mitte ühtegi reviewd maailmast tulnud. Seda vaatangi, maailma esilinastus film Pöfil, tavai. Noh, ma lähen sinna, ma olen mingi üks inimene 6 saalis, sest ma ei tea, keegi teine läheb seda filmi vaatama. Aga pärast kirjutad nii nagu tore. Ja taas, kui sa oled esimest arvust tulgas, siis filmi tegijad tihti saadavad sulle kirju või, ma ei tea, tweetivad või tänavad või mida iganes. Mm-hmm. Et ise, kui sa kirjutad sita review neile. Noh, nad ikkagi tulnud panevad, et thank you for the honesty. Või ma ei tea, noh, umbes, et... Ja vähemalt keegi kirjutab selles mõttes. Thank you for watching. No, ja vaata, no, väljaspoolt vaadates tegelikult, see on tegelikult üldse huvitav teema. Väljaspoolt sisse vaadates inimesed tegelikult ei saa aru, kui raske on saada oma filmi kedagi vaatama ja sellest kirjutama. See tundub vahepeal nii peksik. Ma teen filmi, inimesed kirjutavad. Nope. Nobody is going to watch your movie. Et see on nagu... No, küsimus, miks ei vaata? Sest inimestel puudub see aru saamine, kui palju tegelikult asju tehakse ja kui vähe on tegelikult inimesi, kes need asju kajastavad. Noh, vahepeal jääb muidu, igal pool on filmi, ei ole. Meil on Eestis palju, meil on mingi filmi heitiga 10. Ma ei tea, 10-15, ütleme, võibolla, kes kirjutavad vahepeal filmidest. Kui palju asju meil ilmub kogu aeg? Noh, nagu, kui sa võtad iga nädal nagu kokku, kui kõik asjad, mis ilmuvad. Rääkida seriaalidest, filmidest ja ma ei tea, mis sellest iganes veel. Noh, siis noh, see on lihtsalt nagu unreal ja üldiselt siis teatud suured asjad, millele on suured promod asjad taga võtavad nii palju aega juba ära. Küsimus on, kui palju nende liimest läheb aega nüüd, et vaadata asja, mis läheb nagu väljas poole seda nagu põhilis graafikud. Ehk siis suured kinofilmid, suured olulised seriaalid, mingid Netflixi, mingid suured hitid. See aeg on väga pisikene ja üldiselt tuleb inimest enda niukest isiklikust ajast niikuinii. Siis küsimus ongi, et miks ta peaks kottima sinu nagu film. Ja see on räige keeruline. See on nagu mega keeruline. Ja sellepärast näiteks, kui, ma ei tea, lähed mõnda filmi promo masterklasse või kuskile, siis üks asi, mida sulle alategi öeldakse lihtsalt, send your movie out literally to every journalist you can find. Lihtsalt saada seda film, lihtsalt saada, palun vaata, pane link või ma ei tea, lihtsalt nagu keegi vaataks seda film ja siis looda, et äkki keegi kajastab, proovi suhelda inimestega, äkki sa saad kedagi kuskil natukene kirjutama, sest sul on vaja review'd, et siis saata see film festivalile, sest festival ka vaatab seda mindi kotise, aga kui sa paned näed, kui tuli ette, kui sa saaks saata filmi, näed, ma ei tea, New York Times kirjutas või ma ei tea, Taani suurim päeval, et kirjutas siin sellest filmist.
kirjutas näiteks, ma ei tea, andis 6.10, vahet pole, 6.10, aga ta kirjutas sellest filmist. No, ja nüüd juba sellest piisab, et keegi kuskil vesti oli, oot, keegi kirjutas sellest filmist või? Ja juba see ekstra 5 sekundi, 10 sekundi, mis sa saad tähelepanu, sa oled üks film 880 ja oh, kuule, keegi kirjutas sellest filmist. Ja need ongi tihti nüüd väikesed, pihikesed nüansid, mis määravad seda, et oh, näe, nüüd film sai juba valikus, nüüd film festivali valikus. Noh, nüüd sa saad juba nagu, noh, tähelepanu sealt, äkki nüüd keegi jälle näeb, sest festivalidel käivad ju ajakirjanikud, käivad inimesed, keegi tweetib, keegi mainib, keegi kirjutab, keegi hindab sinu filmi IMDb's. Noh, ja niimoodi see nagu tuleb, et see tagasiside saamine võtab väikest filmid aega tihti 5 aastat, 6 aastat, see on väga pikad perioodi, kus nad proovivad saada nagu tähelepanu. Ja enam film kaot ka nägema, enne minegi, et nad ei lähe mitte kuskile, voogadastus, nad ei lähe mitte kuskile jäända filmid, sest mitte keegi neid, noh, tegelikult ei näe. Ja siis lõpuks vaid autor paneb YouTube näiteks. Vaadake kasvu siis YouTube'is seda filmi. Noh, nagu lihtsalt, et saada nagu tähelepanu. Isegi siis ei vaadata seda filmi. Et kui palju on YouTube'is inimeste tehtud filme, millel on alla 500 vaatamise? Ma arvan, et... Ma ei kõita ette, mis see arv olla võiks. See on massiivne number. Ja seal on häid filmi kindlasti, seal on häid filme. Sest no ma räägin, see promo mine, ja, ütleme, promo ja filmi kvaliteet on väga harva oma vahel seotud. See jah, sul on hea promoda filmi, see on kvaliteetne, aga see ei tähenda. Noh, nagu maailm on täis, maailm, nagu parim, maailm parim film kuskil lauasahtlis, mida mitte keegi kunagi näe. Noh, ja samal ajal me vaatame siin mingit saasta, mida Hollywood toodab, aga see jõuab meieni. Ta tuleb teatud kanalid pidi, ta levib, me näeme, me kuuleme neid filme ja niimoodi see töötab paraku. Ja see on hästi keeruline ja noh, nagu raske. Ja see pole ka umbes teed ajakirjanikud taha. Iga taha, mul endal ka on. Mina pidevalt mõtlen selle peale, et noh, ma tahaks kajastada rohkem väikesed filmi asju. Aga fakt on selles, et väikesed filmide kajastamise puhul ka neid loetakse vähem. Ja tähendab, et kui mina ajakirjanikuga hakkan nii palju kirjutama väikesed filmidest, siis keegi loe. Noh, nagu, siis minu üldised numbrid kõik kukuvad ka alla. Noh, ehk siis ma pean ikkagist kajastama Tripodi Problem. Ma pean kajastama mingi uut Marveli filmi. Ainult selle jaoks kasvõi, et ma saaksin rohkem tähelepanu väikestel filmidele, et inimesed näevad, et see autor kirjutas, ma nüüd loen. Noh, aga kui ma kirjutan ainult väikest filmides, siis mina kaan koos enda filmidega. No jah, ega mul oli kinovee peal täpselt sama nagu dilemma, et käidi umbes peale, et umbes kirjuta sellest filmist. Ja ma teadsin, et mitte keegi tea sellest filmist. Ja mitte keegi loe seda arvustus. Versus, kui ma teen mingi teise arvustuse uuest, mingi klassikokku tuleb kolmest, saab kohe mingisugune 35 000 lugemist paari tunniga. Ja siis see tundmatu film saab kui palju? 500. 500, jah. Kui sedagi. Aga tulebki see tasakaal kuidagi leida. See ei tähenda, et sa pead kirjutama ainult tuntud filmidest. Ja nojah, mina ise saan vahepeal seda, et kohtad mingid filmitegijad või ma ei tea, inimesed kuskil umbes näed, et miks sa kirjutad sellest filmist või miks sa umbes räägid Hollywood. Ainult, mul muidugi jälle kõik mineks kohe äärmisesse. Miks sa räägid ainult Hollywoodist? Ma ei räägi ainult Hollywoodist. Lihtsalt, jälle, see on hea näide, sina näed neid tekste, sest need on Hollywoodi filmidest. Sest neid käivad nagu koos. Nii-öelda. Et jah, aga muidugi jah, mulle tegelikult meeldib enda kirjutada väga filmidest, mida millel pole reviewsid või mis on nagu vähe levinud. See on tegelikult väga nagu fun. Kui ma kirjutin siin välismaistele väljaannetele ka siin ennem COVIDit, siis tegelikult minule väga meeldis see, et said mingisugused väga obscure indie filme. Näiteks see Ameerika indie sait oli nüüd, ma ei mäletagi nime, neil oli pidevalt, saadavad sul lihtsalt mingi USA tudengi filme ja täiesti enda asju, mida ma eitsin, mitte kunagi muidu ei näeks, vaatad, nii lähed ja film leidsid ja nii mõnus oli kirjutada ja need olid igakord nii happy. Lihtsalt nagu happy, noh, inimesed on mingi reeglid, noh, nagu happy umbes, et keegi kirjutas seda filmist umbes. IMDb's näed, Critic Review 1 on seal, vaata, ja mingi, noh, nagu, noh, umbes, et keegi nagu kirjutas ja see oli alati, noh, nagu fun või noh, sest sorry, mul on ka vahepeal see tunne, et umbes, miks ma olen 28 000 review kuskil IMDb's mingil, ma ei tea, Captain Marvel 2 või ma ei tea, mis iganes filmil, noh, mis selle point on? Noh, see on nagu see, aga samal ajal seda on nagu vaja jälle, sest inimesed võivad kisuda nii palju, kui tahavad, aga ikka kõik fucking klikivad. Noh, nagu see Madam Web ka veebi oma oli hea näide. Noh, sa võid kirjutada seda filmi nii palju, kui tahad, kirjutad ja numbrid jooksevad, klikid, tulevad kõik loevad. Noh, et väga nüüdkene huvitav jälle.
et see on paratamatu nagu, et see käib asja kaasas ja siis ma Sanderiga muidugi rääkisin sellest, et kuidas tema plaan on umbes seda filmi turundada või teha, et ütlesin, et ta polegi plaan, et algselt muidugi esimene jutku nagu oli muidugi see, et ta tahtis teha festivali ringi umbes, et noh, et uudus filmide festivalid ja asjad ja siis tulla levisse, aga noh, nüüd see muidugi vist läks aknast välja, kui California vist võttis selle jõupäimest nagu juba üle enam vähem. Ei, no see ei ole veel kuskile kadunud. See, et film läheb nüüd pärast HÖFFil linastumist festivalide peale, see on kõik nüüd töös ja toimumas. Et tõenäoliselt, kui ta Eestisse tuleb levisse, on see alles sügisel. Ja siis kogu suve, kogu kevade on ta siin mööda festivale. See oleks nagu mõistlik, jah, et on ikka esimene mingisugune tagaside peaks nagu olema. Ja muidugi Eestil muidugi enneks on, meil on nagu see asja hea, et ütlema sa ei saa festivalide tähelepanu. Siis sa, mida sa saadki teha, sa saad teha Eestis kinolevi ära. Sa teed Eesti kinolevi, noh, ringi ära, ma ei tea, oled kaks kuud kinos või misega on hajas, sa suudad siin kinos püsida. Ja siis korjad kokku reviewd, Eestist reviewd, noh, ja Eesti kinolevi ajal sa muidugi, noh, räägilt pead siis ka inimesele käima pinda. Noh, kõikidele võimalikele aegirjanikele, kes iganes, kirjutage sellest filmist. Noh, lihtsalt nagu, ma ei tea, kirjuta kajas, ta tee midagi. Ja korjad kõik need kokku ja nüüd ongi, nüüd sul on unik tagasisidet, ja siis nüüd lähed uuesti festivalide ringile ja nüüd su tõenäosus suureneb päris mitu korda, et sa saad läbi, sest nüüd sul on juba tagasiside, sul on juba testitud, sul on juba näidata publiku reaktsioon näiteks. Aga muidugi see eeldab, et filmi tegija peab olema nagu agar, näiteks see on see, mida Mart Sander teeb hästi. Enamas inimesel pole sellist iseloomu, et elada nagu nii välja ennast ja kuidagi nagu, noh, olla nagu nii avalikult, nii ablas kuidagi või nagu, noh, mingil määral nagu ahne, ma tahan kogu tähelepanu endale. Aga niimoodi see töötab, Mart Sander saab igale poole kordi festivalide lastele kogu aeg sisse. Ta kogu aeg saab, jääb nii kerge välja, tegelikult see ei ole kerge, proovige oma filmi saada, saa. Ehk siis Sander ongi, et ongi annoying, ta elistab inimestele öösel 3, teeb mingi videokõne, siis kuule, et ma tahan sinu festivalile oma filmi saada. Noh, ta ongi selline nüüd hästi pealetükkiv, hästi agressiivne, tamal ajal ta on sõbralik, et ta ongi nagu öelda relentless ja see tegelikult nagu töötab. Aga noh, enamus inimestel sellist isal on pole eriti veel eestlastel. Eestlane saadab ühe e-maili kirjaga, kuule, kas tahad mu filmi saadata, ei taha. Okei. Nojah, mis siis ikka? Ma vähemalt proovisin. Et see päris nii ka ei ole. Eriti õnnetud kirjeldud seda. Ei no, jah, sorry, ma ise näen seda ju. Ma näen need kirju, mis mulle siin tulevad ja umbes, et noh, nagu... Noh, ja see ongi vahe kohati nüüd, et noh, miks sa nagu rohkem ei proovi või miks sa nagu agressiivne pole? Ja kas sul on mingi e-mailide limiit peal või? Ma ei tea, kas sul saad mulle ainult ühe korra kirjutada või? Noh, ja siin on, aga ma ei taha tüliks olla, siin nagu see tüliks pole, see lähe ka meil, noh, sa mõtled, me ei ole sõbrad, noh, sa pead saama aluda, sest, et sinu eesmärk on ikkagi see, et noh, see film näeks ja et see nagu kajastuks ja me teeme filmide, see kehtib ka kõik te muud asjad puhul, nii lavamängud kui videomängud ja muud asjad, same shit lihtsalt, et noh, nagu different genre või ma ei tea, mis iganes, et noh, ma olen mu mäng ilmus tiimis, suure pärane, aga kes kõige teab ka, et sa mäng seal ilmus, noh, et sama asja on siin. Ma ilgelt tahaks muidugi, et ma järgin Eesti filmide läheb hästi, mulle väga meeldib vaadata, kuidas mingis Savo Sanda lammutab kuskil või, noh, nii kipta ma vaadata seda. Aga see on tegelikult nii nonsense, ma ütlen, nii kvaliteetne film, nagu Savo Sanda on, kõik inimesed ja asjad seal taga, kes seal on, ja ta ei saanud Oscaritele nommi. Kõik see raha ja power ja mis sinna taha nagu läks, see ikkagist ei saanud. Noh, siis see vahepeal natukene jälle nagu demotiveerib mingil määral lihtsalt, et kui sa oled nii kvaliteetne ja unikaalne ja originaalne asja, nagu on Savo Sanna, isegi see ei saa. Mis lootus siis? Aga see ei võta ju filmi edust tegelikult midagi ära. Ei no, jah, ta ei võta, ma ei räägi, et ta võtab seda edust ära, vaid ma räägin, kui sa vaatad seda kõrvalt, tahaks oma filmiga minna välja. Noh, siis sa näed seda tööd ja kogus, mis siin taha läks, et seda promode ja kõike teha ja nad ei saanud seda nommi. Siis see on see osa, mis tegelikult kunagi paista välja. Filmidel, mis siin liiguvad ringi. Sa pead tegema mingi ultra filmi, et see liiguks ise. Noh, on lugusid ka, kus inimene tõepoolest teebki mingi filmi, ta ei promo seda üldse, aga ta teeb niukese filmi, kus lihtsalt nagu see film teeb kogu töö ära, sest inimesed, kes seda filmi näevad, neil on holy shit, my life has changed. Ma tahan seda filmi aidata. Et see teeb sinu eest asju nagu. Aga üldiselt see tegelikult, noh, niimoodi käi. Et see jõudu film It Follows oli vist üks nendest lugudest. Ma ei mäleta, kuidas see oli. See vist oli kuidagi niimoodi, et nad ei teinud ise promo aega midagi ja film hakkas liikuma, sest läks ja mingi asja oli veel. No nüüd muidugi It Follows 2 on teine lugu, nüüd on, sellel on juba pikalt juba mingid asjad peal kõik.
No jah, aga tollal see Michael Monroe ja see David Robert Mitchell polnud üldse mingid nimed nii-öelda. Ja It Follows tuli ja hakkas niimoodi laamendama. Absoluutselt kõik rääksis sellest. Ei, sest film tegi nagu oma töö ära. Vahepeal lõppab vaata mõndel nagu filmidel. Mm-hmm. Aga selle peale sa ei saa kunagi loota, sa sellega arvestada. Sa ei saa kuidagi seda nagu ette planeerida. Jah, aga noh, seegi mis selle kaasas, et õnn tuleb endel järgi, kes siis teevad. Noh, nii-öelda, noh, nagu sa pead tegema nii, selleks, et sa tuleks. It Follows oli natuke teistmoodi ka, et ma seda ei teadnud. Praegu oleks vaatasin, et selle filmi levitaja oli Weinstein Company all ettevõte. Et tegelikult seal oli kindlasti mingit sorti päris hea turundustöö ja korralik raha taga reklaami. Ei, oota, see oli minust juba neil järgmine samm, kui ta said selle levitaja. Kuidas nad said selle levitaja? Selle kui hot oli mingi short talk, see... Facebookis on see horror movie, see mingi whatever grupp. Vahepeal jagavad mingid background infosid ja keegi vaatab mingi Blu-ray'd. Ja keegi on mingi Blu-ray, mingi behind the scenes ja kuskil. Ja keegi jagab mingi klippi sellest, kus nad tegid rääkid sellest. Et neil oli film valmis. Minust oli mingi sellist, et umbes neil oli film valmis ja neil polnud raha mitte midagi. Kõik oli otsas selles mõttes, kõik, mis olid nendelt vuba võtnud võlgu, olid sõpradelt ja vanematelt ja ma ei tea. No ühesõnaga, kõik olid nagu otsas, nendel poolt tegelt ideed, kuidas seda nagu välja nagu lasta ja millest oli vist filmiga niimoodi, et nad said vist kohalikus linnas on ka mingi mini horror, mingi movie festival või midagi. Seal lasti siis see välja, tehti nagu premiere ja siis keegi nägi seal seda filmi, keegi külalistest ja ütles, et tal on ka oma mingi festival kuskil X-Ameerika linnas, ka ma võin seal ka näidata. Ja hakkas niimoodi kuidagi nagu minema, kui ise võheti enda kohendusse tahetakse levitada seda filmi. Noh, nagu, eks siis nemad ise ei pidanud otsa midagi tegema peal sellet, nad näitsid seda filmi. Ja kuna see film inimestel meeldis, siis inimesed, vaata, üldse käib niimoodi, ma tahan ka olla kuidagi osa või ma tahan ka näidata seda või las ma näitama oma festivali seda, las ma nagu, näitama siis seda. No ja siis kõik haipisid seda ja iga festival teeb sinule ju oma korda reklaamine, et meil on see film, see film, see film. Ja niimoodi ta nagu liigub, aga jälle see kõlab kergemini umbes, et pane siis festivalile. Aga tee film ja proovi see mõnele festivalile saada, vaata, kuidas see sul õnnestub. Eestis õnneks, ja sellepärast ongi, nii üks festivalid nagu Hõff on hea. Ja Hõff ka, kui sa teed Eestis õudusfilmi, põhimõtteliselt see on 100% garantii peaaegu. 90%, et Helmut võtab selle filmi vastu Hõhvile. Jah, on. Sest Jah, sest ta ole kohalik festival aitab kohaliku filmi. Ja nüüd kui mingi välismaalane, keegi on siin Hõhvil, ja siin alati on, nad liiguvad inimesed ju ikka ringi. Ja nüüd kui mõtlen, näebki keegi seda, sa teed mingi hea horror filmi, sul pole raha, siin me näeb seda, kirjutab kaks peile Helmutile, kui olen mulle selle filmi tegi kontakt, ma saan seda filmi näidata ka, ma ei tea, Lätis või Leedus või whatever, kui reeti Soomes festivalid. No ja niimoodi see hakkab nagu liikuma. Ehk siis need kohalikud festivalid on tegelikult olulised ja mitte nagu vähe, sest muidu oleks ikka väga keeruline. No näiteks ka Sanderil praegu, näiteks ilma Hõhvita seda filmi välja lasta. Kui teete, kui me võtame Hõhvi praegu siis valemest välja? Võtame selle mootor saad laulsid. See ei tuleks üldse kõne allagi. Ei, no, jah, kui sa võtad... Ülimalt raske oleks, see peab olema suurepärane. Jah, sul oleks minult isegi Eestis raske saada ju levisse. Põhimõtteliselt ilma Hõhvi abita ja promota ja kõigeta. Nagu. Et Hõhv teeb tohutud promo praegu, Hõhv annab neil nii palju staffi, nii palju materjali ja siit teekond juba siis nagu levisse on nii palju kergem. Et siin, vahepeal tuleb siin teema ette umbes, miks seda festival vaja on või umbes, miks riik peab toetama mingit festivali või bla bla bla. Shaanil festivalid on väga giftid. Ma tegelikult ise olen tegelikult unistanud tükka aega sellest, et ma tahaks minna erinevate õudusfilmi festivalidele üle maailma. Ma pole seda kunagi teinud. Ma enamasti olen kinni. Sellest väga äge. Ma olen enamasti kinni oma nagu videomängu festivalis, aga mingi hetk ma tahan ikkagi seda teha. Otsin mõned lahedad õudusfilmi festivalid välja. Läheks nagu nendele. Ma teist tahaks näha need horrorfilmi festivali. Kui teete seda mingit suurt mingit õudusfilmi festivali kuskil X riigis. Ma ei tea. Poolas näiteks. Mingi niukene random kohta ja siis atmosfäär, mis seal võiks olla näiteks või kui kift see võiks olla mingi niimoodi minna. Et seda ma tahaks nagu teha ja see on mul ka niukene paketis listis siis nagu olemas, et tahaks nagu ära käia küll
See on väga, väga, väga kift oleks käia ja vaadata ja nautida. Et ja mingi täiesti nonsense inimestega hängida. Vaadata mingi prügi horrorit näiteks. See oleks täiega kift. Ja oleks täiega kift ju. Öösel kell 3 vaadata mingit räägit kohaliku, mingi kohaliku tegija, mingi täiesti nonsense kohaliku viirus näiteks. No. Poolas, no jah, tegelikult night, küll. Et jah, see AVP kirjutama chatis näed, et hei, Helsingus tuleb kohe see Night Visions. Et see on see, kus ta vaatas ilma aasta Evil Dead Rise. Mhm. Seal on ka unik ägedaid Korea filme kava võetud. Ja olete mingi väga ägedaid perleid. Ja seal on mingisugune küsimärgi film ka, saladuslik film, et sa avastad selle, mis see on, siis kui kohale jõuad. Ja Raunal oligi niimoodi, et kui ta sinna vist jõudis sinna seansile, siis selgus, et see on Evil Dead Rise. Ja siis öeldi enne, et kui keegi võtab telefoni välja, siis viskame kohe välja, saate bänni. Kui keegi filmib, saate bänni. Mitte tänases päevast, aga kogu festivalit mingi 10 aastaks või mis iganes. Oh. Et väga karm kord oli seal. aga ei, see on, noh, öösel on väike jah asi, et ma tõenäoliselt mingi hetk ma tahan liikuda sinna poole, sest vaadata, kui palju mul tegelikult õudusfilm meeldib ja minu iga aasta hakkab pärast rohkem meeldima, noh, õudusfilm. Mm. Ja ma nüüd ise sõitsin ükspäeva autoga, vaatasin siin kohalike manu maju ja asju läbi, tegin nii-öelda location huntingud, siis tahaks nagu veel vaadata, nagu horrorit ja tundub nagu fun. Võib ikka oma horrorim ära tegema siis. Ei, no, jah, mõtlesin juba ka, et mul on tegelikult juba, jah, mitu ideed, aga esimene, mis ma tahangi teha, ongi senatu horror film, keegi räägi mitte midagi. Mulle väga meeldid sellised õudusfilmid, kus räägitakse vähe. Noh, meil ei ole tegelikult vaja nagu, noh, rääkida õudusfilmides enamasti, kui sa selle peale mõtled. Noh, ma ei tea, võta mingi suvaline viimase aja õudusfilm, kas keegi pidi rääkima seal filmis üldse või? No. Jah, kui nii võtta, siis tegelikult mitte. Et enamas õudusfilmid saavad tegelikult, noh, ilma, ostad filmide tööd ilma rääkimata, jah, sest sul on vaja kontekst. Näiteks see host, see, mis meile väga meeldis, see, kus nad tegid seda Zoomi meetingut või asja. See ei saa toimida ilma rääkimata, sest font formaat Zoomi meeting, noh, ta nõuab rääkimist, sest muidu me ei saa konteksti, me ei saa teada, mis nende inimeste juures toimub, kui nad ei räägi. Aga väljaspool seda, kui me ütleme selle formaadi välja, siis enamus dialoogist on täiesti garbage lihtsalt, sest no, ta ei tee mitte midagi, ta ei teeda dialoogi eesmärki, tseeni või karakterid või midagi edasi. Ta lihtsalt sõnad, talking, noh, nagu me täidame lihtsalt ekraani või teeme nagu midagi. Pulsis oli näiteks hea. Puls on tegelikult hakkanud kõmmule uult meeldima, peaks vaatama jälle uuesti. Sesi? Puls. Puls. Jaapanlaste see... Kairo. Ah, Kairo. Kairo, jah. Yeah. See hakkas ka mulle meeldima, kui ma seda uuesti vaatasin ja nüüd luban seda Blu-ray mingit versiooni seal silitanud. Peaks uuesti jälle peal panema. Seal oli tegelikult väga hästi tehtud, kus kui vaata, kuidas tegelikult dialoog on tehtud. See dialoog on tegelikult alati... noh, nagu filmi niukse selle narratiivil oluline ja ilma dialoogita me ei saaks seda impacti, sest dialoog alati setib meid appi, noh, nagu tal on üks setup dialoogidega ja see on tegelikult väga, väga, väga kihvt viis ja nad räägivad väga vähe, aga nad räägivad nagu õiged asju õigel ajal. Eks siis see oli seal niuke võibolla see Jaapan, jah, see õudusfilmide kuldajast väga, kus nad said kuidagi väga heale joonale selle oma niukste õudusfilmidega, suhtsid väga hästi teha seda kõige pulsi ole võibolla mingi maailm parim horror filmi, aga siiski teatud asjad on väga, väga hästi paigas. Nii, jah, ma ei tea, sellised huvitavad asjad. Aga hea lühul, jah, siis õhvil näeme, vaatame siis kõik koos seda Sandri filmi ja siis küsimus, kas me plaksutame või siis nutame või mis me siis teeme pärast seda filmi. No, mingi reaktsiooni ma igatest ootan. No, filmi inimestele, kes filmis osalesid või on filmi loojad, neil on kaks varianti. Kas siis nutta või näelda, eks siis näisid. Kas nutame täna? Jah. Aga nüüd on küsimus kohe, kui tahaks ta Sanderiga teha juhul. Kutsume Sanderit saatesse. Teemadagi intervju. Jah. See oleks tegelikult väga, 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 väga hea idee. Siis peaks küsima ka, et kas... Mis on järgmine film? mis on sinu järgmine film, mis tuleb 10 aasta pärast selle? Jah. Mis film ilmub 2034? Palun, anna meile infot. mis on tulemas? Ma arvan, et no teed, kutsume saates, siis saame rääkida sinu teemal. Et noh, igatahes. No see tundus tegelikult huvitav ja ma tegelikult ausalt, mul oli nii kui nii plaanist aga rääkida, et teha õhtuleheks mingi interview pärast filmi esikat.
aga lihtsalt ja, kõik sõltub muidugi sellest, et mis siis nagu see Eesti leviplaan on ka, sest mul pole mõtet teha intervjuud niimoodi, et noh, ta on kohe peal hõffi, aga film vinastub mingi kureti detsembris, noh, või ma ei tea, noh, siis see vahe on liiga pikk, ta peaks olema nagu, noh, see ajastu peaks olema kuidagi nagu parem, et tal oleks nagu mingisugune point ka, et midagi sellist, aga igal juhul me räägime sellest filmist veel ja ma arvan päris mitu korda ja kui see film lõpuks on kuskil Jupiteris või kuskil whatever kohas, siis ma arvan, me teeme ka niisuguse erilise ühisvaatamise sellel filmile, sest kaksikud siis saavad meile filmi ajal reaalajas anda tagasi sidet siis filmi kohta. Üks päris hea, jah, see on see DVD kommentaari, mis on saame reaalajas jagada. DVD kommentaari otsa, jah, et saab, jah. Sest ma arvan küll, et see oleks minu väga ühte asja, kus ise saate rääkida oma filmist, kus teie osalesite. Me muidugi saame rääkida ainult nendest tseenidest ja kus me enne kohal olime, sest seal on väga palju neid võtteperioodi kohti, kus meid üldse ei olnud. Ja mida me saa üldse kommenteerida. Võibolla peab Sandri kutsuma ka, siis saame kolme kisi kommenteerida. See oleks veel parem. Kõige kohta öelda. Ja, Sandri tuleb ka meie koos filmi vaatama. Ja, see oleks veel nagu parem. Ja, muidugi. Aga noh, põhifilmist oleme meie ikka olemas selles mõttes. Ja. Põhitausta tegelestena või tausta põhikõrval tegelestena nii-öelda. Mm. Ja, ei, see igal juhul, ma räägin, ootan seda filmi. Ma ütlen, nagu, ma olen juba valmis hingelt, sest klipp ka, mis enne seda tulnud, kas kaks jooksis oli väga kift. Rahvale meeldis nii, et vähemalt... Ah, see osside klipp või? Jah. Jah, see, et jõu, miks sa verine oled? kuule, mis sul seal bussis on või mis ta seal küsis? See sobis nii hästi sinna tulnud, kus kohe, ja, et see oli... täpselt see vandu ema. Oh, miks sa verine oled? Nii loll lihtsalt. Ja see gift, ma ei tea, kas ta üldse näitleja on, see, kes seda ühte jõmmi mängis. Aga ta on see, tema nägu ja see tüpaas kõik sobib sinna nii hästi. Ma ikka Whitebeater selga ja kuidagi mütsikene pähe. Ja Martin Ruus. Jah, Martin Ruus on muidugi äge ja tema nüüd tuleb. Martin on väga äge roll. Tohutu suure rolliga tuleb tagasi hõhvile nii-öelda. Kui comeback. Oota, kas ta selle ala oli hõhvi juht või? 2014 või 2013 või millal see filmiti? Ta juba siis oli, jah. Kas ta oli juba siis või ta sai mõne aasta pärast? Ma ei mäletanud täpselt. Ta oli väga pikalt. Ja väga tubli oli. Ja Maria Reinop oli väga pikalt. Sten Kristen Saluver oli kunagi. Ja siis võttis Helmut. Helmut võttis üle pärast... Marialt. Ei, pärast Mariat oli üks inimene veel. Anne Vetik oli vist. No. Ja pärast teda, see oli see madal periood, kui toodi mingisuguseid PÖFFi filme sinna sisse ja enamus. Ja mina niimoodi tegelikult sattusin Helmutiga kontakti, et mina kirjusin ühte PÖFFi. Neil oli see tagaside vorm. Jaa, õige, ma tulin meil küll. Tagaside vorm oli. Ja ta küsib peale PÖFFi, kuidas oli. Ma tegelikult sinna mingi 5A4, et kuulge, et miks ma vaatan mingi nõida filme, mis ei ole üldse mingi horror. Üks PÖFF oli, 3-4 pedofiili filmi oli. Mm-hmm. Ja need olid nagu mitte nagu horror pedofiili filmid, vaid need olid lihtsalt mingid veidrad, üks film isegi oli glorifying, nagu pedofiil, et mul oli ka, ma olin nagu reegelt pist, üks film oli eriti nagu haige, mingi nõid kasvatab oma last kuskil mingis majas, me näeme nagu igapäeva elu, see laps on tal mingi pool ori seal, mingi veider, ja siis üks õhtu, me näeme, kuidas hästi pikk seen, uncut seen, läheb oma tütrega voodisse, ja näpudega reibib teda. Pikalt. Ja siis mingi verised näpud lakub neid ja siis uuesti reibib teda. Ja mul oli, miks see film siin on? See ei ole horror film, see ei olnud õudne film. Peal selle, et siin on üks mingi eriti haige reib siin. Mul oli nagu, what? Aga miks me vaatame üks film? Ja need oli järjest. Mingi 3-4 peda filmi järjest. Mul oli isand, kas mingi... Ma tookord vist isegi Feisteris säästin ka kulge, et mis ajast õhv on pedofiilide filmite festival. Ja siis kirjutasin pika tagasi ja minu sest pärast seda võttis see Helmut üle, ta kirjutas ka mulle, kuule, et kui sul on nii palju arvamusi selle filmi valiku kohta, et äkki aitad siis parandada seda. No võt. See oli see üks madal periood, nii endeli. Ja me olime ka väga pettunud, sest asi polnud selles, et filmid oleksid nagu halvad olnud. Asi on selles, et need olid vale festivalil. Ja need olid PÖFF filmid. Jah. Et lõpuks PÖFF muutus nagu ma vaatan, HÖFF muutus nagu PÖFFi draama festivaliks ja mul oli see, miks ma siin olen siis. Ma tulin vaatama ägedaid slashereid, ägedaid leidlikke filme üle kogu maailma
Ma viin Pöffi ka novembrin ära ootata ja miks ma sinna tulen. Ja nüüd on kõik hästi. Helmut on lahke jumal ja ta on suurepärast tööd teinud kogu oma meeskonnaga. Ja kõik eelnevad on ka olnud selle kasvuprogressi osa ja aitäh ka neile, et nad aitasid muuta kõik selliseks nagu tore on. Ja ei, loogiline. Ikka peab proovima uusi asju, sa pead nagu katsetama, sa pead testima, sa pead korjama tagasi siit, et sa pead olema muutu. Kui sa hästi kaua ja samal formaadil ka, siis inimesed on see, et aga see on same old shit. Noh, nagu. Mm-hmm. Ja siis sa pead ikka olema, noh, nagu... liikumises. Me üks aasta, kui te mäletate, me proovisime ka VR-i ju. Me andsime ju inimestele võimalus vaadata ju VR-horreid ju. Said saada proovida. Ja inimesed olid väga ehmatunud. Ma hoiatasin teatud juhtidele, et noh, need on võibolla intensiivsem, kui sa oled harjunud. Ja ikkagi seda inimesed olid kohati väga häiritud. See proovisime. Meil oli isegi Mortal Kombati turniir oli kunagi Hõhvil, kus rebiti inimesi katki ja siis selgus inimeste meeldis rohkem vaadata kui osaleda, siis me tegime nii, et mina ja Art mängisime siis pika seti, inimesed vaatasid seda ja me tegime hästi palju brutaaliteid, fetaliteid, lihtsalt noh, võimalikult veriseid move noh, nagu ja rahvas oli lihtsalt, miks nüüd see mängi tehakse publikud, mingid olid kindlasti kohal mingi ei, mina muidugi vastasin ka, aga miks nüüd filmi tehakse, et noh, nagu sest inimesed tahavad. See mingi veel tõtub, et ja miks üks mängi tehakse? Okei, ma lähen nüüd vaatan reede 13 neljandat osa, kus tapetakse siit inimesi. Oota, kas see reede 13 neljas osa oli see, kus oli telekini neetlase pauritega tšik või? Ma ei ole näinud, ma ei tea. Ma olen näinud esimest ja teist nüüd näinud. Ja nüüd lähen kolmandat vaatama. Okei, aga jah. Kui Hõhvil vaadata ära kõik reede 13 osad, siis mul võtab see nüüd järgmiselt 11 aastat veel aega. Järgmiselt 10 aastat veel aega, kõik ära vaad. Ja see on jääb palun... tegelikult see ma ei tohi siit öelda. Iseenest siin käis veel üks idee läbi, kuidas hakkate lõpetama Hõhvi. Alustada reede 13-ga ja alustaks uue traditsiooni, kuidas lõpetada filmi. Nagu festivali, aga see pole midagi paigas. Mingi Elm Street või? Et tal tuli üks idee... mingi pikk seeria või sarnas, et ei, no, me pakkasime erinevad filmiseeriad, üks, mida mina korraks pakkasin, oli Final Destination. Et hakkaks neid tuleb juurde ainult. Et hakkaks lõpetama Final Destination filmidega. Ja, uus film on ju töös juba. Selleks ajas, kui kõik 4, 5, 6 filmi on vaadatud. Need on kuusest isegi minu arust brand juba. Vist on kuus. Minu viimane Final Destination oli see, kus oli... kus esimese osa resissöör tegi uuesti. See oli vist kolmas. Ei, see oli kus ta loopis tagasi esimese filmi. Yeah. See on mõte kolmas või? Ei, see on kolmas. Mina olen näinud kuni kolmandani, sellest peas see... oli Mary Elizabeth Winstead. Mis film oli, kus ta lõupis tagasi esimese? Film lõppes esimese filmi algusega. Ma ei kujuta ette. Viies. Ilmselt need on need järgmised, mul on need kõik nägemata. Kolm viimast filmi. Ma võtan korra lahti nägemata. Selle Final Destinationi korra, sest autos ma niimoodi ei teen vahet. Sest pärast kolmandat osa tuli The Final Destination... Ja viimane oli Bloodlines. Viimane on Bloodlines. Ei, Bloodlines on. See tuleb alles. Aga kaks filmi ongi pärast seda tulnud. Äkki see viies või? See oli vist 3D-s ja selles oli reaalselt see... See oli viies, NASCAR-i ralli. Jutlustaja kirjutas ka. Viiendas ei on NASCAR-i. See oli neljandas. 2, 3, 4, 5. Aata, ja viiendas oli see, kus ta loopis tagasi siis, jah? Jah. See on see, kui silla peal oli mingi õnnetus ja lõpus loopis tagasi. Ja loopis selle lennuki õnnetuse tagasi. Mm-hmm. Okei, ja siis peale viiendat oli ka Final Destination veel ju. Üks oli veel peale seda, millest saate. Ei, rohkem ei ole. Rohkem ei tuleks selle ilma. Viienda lõpus istusid. Viies ongi peimane. Jah, oli. Nii pikk vahe on olnud, ehk siis nüüd ongi kuues tuleb, sest tähendab, viis on olnud, tuleb kuues, Final Destination Bloodlines on siis kuues. Okei, jah, tegelikult, noh, see Rauno siin pakkus ja, et võiks olla veel Scream, Scream samamoodi, võiks olla näiteks, noh, lõpus lõpetamiseks ja nii edasi. Aga noh, nüüd see käis nüüd idee nagu läbi, et noh, et oleks algus lõpp nagu raamitud, noh, alustame Friday the 13 võiks olla lõpus ka meil. Ja siin tegelikult käidi veel üks pöölik parem idee veel, mida ma ütlen, sest pärast kui see läheb teemasse, siis
siis vähemalt see aasta juba mitte, aga kui sa lähed teemasse, siis vähemalt on ta juba üllatus nii-öelda. Aga ei, õhv on vägev, mina alati ootan seda ja see aasta samamoodi, nii et kes pole õhvilt käinud, on mõelnud selle peale, et kas minna või mitte minna, siis muidugi alati minna, noh, lihtsalt vahepeal jah, tead filmid testivad tavapubliku niisugust tolerantsi nagu see stop motion või siis When Evil Lurks. Toleransi või? No When Evil Lurks on küll, siin avad seenid on küll niimoodi, et ilusad. See film, I can't fucking wait. Ei, no see film ka muidugi väga kihvtilt muidugi teeb ka, ta annab sul juba ette tead, et see tuleb. Ta on ette, tal mõttes, see on tegelikult, see peab olema väga ülbe lavastaja või neiline, mitte ülbe enesekindel tegelikult. On nagu parem. Sa näitad meil ette ära, et see teem tuleb. Me teame, et see tuleb. Meil näidatakse ära, kuidas see süsteem toimib, kuidas see kurjus leidib. Ja siis ta näitab meile, kuidas, ma ei tea, tüdruk jalutab koera kõues. Saad aru. Ja siis tükk aega, umbes see läheb nagu mööda. Ja sa tegelikult meil juba öelda ära, et no, that's coming. Nii et, noh, nüüd ootad seda. Ja, kuni see siis tuleb, siis on, okei, okay, what the fuck. Et see on nagu gift, et inimestel peab olema julgust, et seda teha, muidugi see on alati jälle see, et proovid teha, siis läheb pekki, siis oled nüüdke, miks sa proovisid, on, ja, aga kui sa ei proovi teha, siis kõik ütleb sulle, et kuule sa oled jälle igav. Näed, siin jutusta kirjutab, et When Evil Lurks on minu selle aasta parim õudukas, see on nii ilus film. Ilus film ja lugu on mõnus. No ilus film, no, ta on ilusa pildi. Ilus ja mõnus. On... Selle filmi juures on peamisteks märksõnadeks ilus ja mõnus. Ta on visuaalselt, on ta küll, jah, ta on nagu visuaalselt väga võimas film. Selle mõttes, noh, nagu see, ta on 4K, noh, kompositsioon, värvid, selline jälle pimedes filmitud, perfecto. Aga ilus ma küll ei ütleks selle filmi kohta. Et visuaalselt ilus võib öelda. Aga, tulete nüüd selle filmi nii ära haipinud, et see on nagu moodusaja filmi kõrval on see siis nagu teine. Ei, aga sorry, minu jaoks, kui sa läheb praegu õhvile, kui sa vaatad nii, sul on võimalus vaadata mida. Mootorsaed laulsid, sul on Even Evil Lurks, sul on Soul Eater, sul on The Well, sul on see kõrredi puudu olev The Missing, see Oscarile saadetud film. Siis sul on see, mis see meil oli, see põrgupeni. Minu siin on filmi nagu küll, mida vaadata. Kõik on nii äärest äärde, väga erinevad filmid. Et kui sa lähed õudus ja fantaasia filmi festivali, sa peaks olema väga happy selle valikuga. No, minul nagu lähemalt loogika seda nagu ütleb. Et jah, muidugi jah, selgelt siin kõiki filmi saanud, nagu lahtis, jah, sest... Eesti festivali suurused ja Eesti festivali eelarved on nagu nad on siin, et mingit maailma suuri filmi siia saad on keeruline, aga noh. Et, see lätlaste Prison on ka seal ju, see... Jah, jah. Mis ta nimi oli, Aik või? Mis on, ma ei mäleta, nime... Aikarapetian. Karapetian, jah, hästi nüüd huvitav nii endal. Et see on ka jälle visuaalselt hästi võimas film, et ta üldiselt kui lavast oskab teha visuaalselt nii head filme, siis tal on vaja ainult head stsenaariumit ja seal tuleb midagi toredat. Aga see on aga aitab sellest õhvi rendist, me jõuame õhvit rääkida veel, aga õhv on juba lähedal, nii et enam ei pea ootama. Aga meil on muidu vist kodus vaadatud on meil ju, mis meil on kodus vaadatud? Teil on, te vaatasite kodus 95. aastaga Chilla versus Destroyah. Päris nimi on Destroyah lihtsalt. Godzilla! Godzilla! Aga kui sa oma isega animeedest kõik läksid ära või? See ei ole midagi, need on nii basic, need on mõlemad nii basic on the formula, see on just suva, see ei ole üldse oluline. Aga jaa, Godzilla vs. Destroyah aastast 95 Voodoos on ta olemas VPN-i kaudu, siis saab teda rentida. Ja see oli väga ootamatu vaatamine tegelikult, ma isegi ei teanud, mis vaatame hakkame. Ja ma ei teanud sellist filmi isegi enne, ma ei teanud seda pealkirja enne, see oli minu täiesti võõras. Mina teasin seda selles mõttes, seda nime ja kõike seda, aga kuna neid Godzilla filme on nii palju, siis no, kõik need on suksed versus filmid nii-öelda, et midagi täpsemalt ma ei tea. Aga huvitav on see, et missuguse nagu märgilise tähendusega see film 95. aastal oli,
Et eelmine film oli aasta tagasi 94. aastal Godzilla vs. Space Godzilla, kus siis kosmose Godzilla tuli maale ja tegi põhimõtteliselt Godzillale haiget oma Space Godzilla asjaga, mis tal suust välja tuleb. Ma ei tea. Aga nii palju ma sain konteksti juurde. Asjaga, mis tuleb suust välja tuleb, okei. Okay. No, kosmose Godzilla kiirega või mis pidas suus välja kiirgas, tegi siis Godzillale nagu haiget ja järgmine film alustab kohe pärast seda põhimõtteliselt, et Godzillal on selleks ajaks juba laps, sest noh, ilmselgelt. tal on väike Godzilla. Ongi nagu pisike mini Godzillale. Ta on väikes kasvu lihtsalt. Ja see eelmine väike Godzilla oli siis nagu ära kadunud, ilmselt oli siis eelmises filmis ka meeldan ja teda ostetakse algusest taga. Ja siis suur Godzilla ilmub välja. Aga siis meie Godzillal on midagi viga. Ta on üle keemas, ta on muutunud punaseks, ta on muutunud tuliseks, ta on nagu reaktor, mis on plahvatamas. Ta ei ole enam sinine, tema keha on nagu seest põlemas, tema kõik need sarved ja moodustised on kõik nagu kogu aeg plahvatuse äärel. Tema temperatuur tõuseb uskumatutesse kõrgustesse. Põhimõtteliselt ebastabiilne nagu reaktor, mis on kohe kas siis täielikult ära sulemas või õhku lendamas. Ja mõlemal korral on tal potentsiaal hävitada kogu maailm. Ja seal on muidugi see, et filmis öeldakse, et ta võib ära hävitada kogu planeet maa. Aga kuskilt oli läbi käinud, et tema plahvatus on nii võimas, et see hävitab ära kogu lähme universumi. Mis on umbes see, et kui sille plahvatus on nii võimas, et ta hävitab ära kogu lähima universumi. See on see, okei. Okay. Nagu jaa. Võimsam kui päikese supernova või? No jaa. Nagu, mis kaalast me üldse enam räägime? Ma isegi ei tea enam. aga selle Godzilla vs. Destroyer, mind üllatas see, et see on 95. aasta film ja ta oli hästi tõsine. Puhas nukufilm selles mõttes, nii nagu nad jaapanased ikka teevad. On meeldis see, et oli hästi tõsine ja alguses peale pandi paika, mis on kaalul. Meil on Godzilla, jah, ta võitles Space selle, kellega võitles? Space Godzillaga. Oli nii, jah, Space Godzillaga võitles. Ta sai seal tabamuse ja nüüd on ta ebastabiilne, ehk siis meil on probleem, me peame selle kiiresti lahendama, sest kui tema nüüd hävineb, siis hävineme ka meie. Ehk siis see väga meenutas seda sama tõsist nagu probleemi käsitust ja teemat ja lähenemist täpselt nii nagu Godzilla Minus Manis. Ehk siis asi tõsine, meil on vaja probleem lahendada. Mulle see nii meeldis, see haaras nii kaasa. Muidugi siis tuli Destroyer tuli ka. Destroyer oli natukene võibolla koomilisem tema olemasolu, ütleme niimoodi. Aga tema tulek oli nagu huvitav, et ei on lihtsalt see, et ilmus üks suur koll välja, kes hakkas võitlema Godzillaga, kes parasjagu tegeleb sellega, et ta on õhku lendamas. Ei, kõigepealt ilmusid välja väiksed Destroyeri nagu versioonid, kes olid sellised pisikesed kollid, kellega said inimesed ka võidelda põhimõtteliselt, kellega nad ei saanud võidelda ilmselgelt. Ja siis ühel hetkel nad läksid oma vahel kokku, põhimõtteliselt tegid mingisugust Digimoni seda ühildumist ja muutusid üheks suureks Destroyeris, kes hakkas võitlema siis Godzillaga. Ja oota, kuidas need väiksed Destroyerid tekisidki? Õigus, jah. Inimesed kaevandasid mingit tunnelit ja liiga sügavale siis maa kihtidesse ja äratasid unnesuikunud olendi ellu, kes sealt välja pääses. Ja hakkas kasvama. Ja see oli mingi miljardid aastat vana. Mingi elukas, kes oli kivistunud nii-öelda. Ja ta ärkas taas ellu ja hakkas tarbima meeletuskoguses. Ja see on olend, kes ei vaja hapniku, et elada. Et siin mitu korda räägiti ka sellest, et mis oli see hapniku relv. Et millega, kas ma ei ole kõige esimest kus sillat näinud, et ma saan aru, et nii oligi, et hapniku relva abil hävitati esimene Godzilla. Ma ei mäleta, mis selle, igas oksigen pomb oli see midagi sellist. Oksigen destroyer, eks siis hapnikult hävitav relv, nii pidi. Aga selle Destroyeri probleem oli see, et tal on hapnikust jumala pohvi. Eks siis tal pole üldse seda olemas olla. Nii et siis ainuke relv, mis sinikonnal oli, et seda
tuutu suurt kaisust hävitada, sellest poolt ka enam mingit kasu nii-öelda. Ja teine asi ka see, et see kas Silver Surfer Destroyer on otseselt seotud esimese osaga. Ja esimese osa see põhiteadlane, tema lapsed on siin olemas, tema lähikondsed on olemas. Et kohati on sugu tõnud, kui vaataks esimese osa järge. Ja neil on samasugune dilemma ka, kus nad tahavad seda relva kasutada, mille isa lõi ja mille tõttu isa suri. Kõik see on nagu oma vahel seotud, mis on hästi tore. Kus juures, mul on isegi see film, mis puuri ei ole olemas isegi. Noot. Nii, aga selle filmi kohta... Nii. Selle filmi suurim dramaatiline element on lisaks sellele, et vaine Godzilla tunneb enne salvasti ja hakkab õhku lendama ja koos ülend maailma ka on siis see teema, et tal on ju lapsukene ka. Kuidas see laps tekis, seda muidugi ei tea, aga noh, ma pole eelmis filmi pole näinud ja pole lugenud ka nii. Issan, ma just avasin, et mul on 63. aasta Blu-ray olemas, kus on kaks Blu-rayd. 62. teise aasta King Kong vs. Godzilla Original ja 63. aasta King Kong vs. Godzilla riikat. Nice, eks siis Ameerikaste versioon, jah? Jah, ja mul on Shin Godzilla ka näha. No näed, super ju. Ja lihtsalt vahepeal ma pean oma võtma selle Exceli, seda googeldama, ma teda Exceli searchima, mis mul on. Ja muidugi me pärast mainime ka, aga siin Jaffil, mis siin järgmine nädal algab, seal näeb ka ju seda sama 62. aasta... Ei, 63. aasta versiooni. Aga ameeriklaste versioon on see aasta hiljem valminud King Kong versus Godzilla. Panete tähele, see on King Kong versus Godzilla, mitte Godzilla versus King Kong. Et ameeriklaste on kõik Godzilla, aga see on Godzilla seeria ja siis esku on seal siis King Kong hoopis esimesena. Ja teine kõige dramaatilisem element on siis kolmas siis. Eks siis see, et Godzilla ei suuda peatada temast toimuvat reaktsiooni. Ja siis teine siis see, et tal on lapsukene, kes vajab, ma ei tea, hoolitsemist. Ja kolmas on siis see, et Destroyer, ma saan aru, et on üks nendest Godzilla vastastest, kes ongi reaalselt tugevam kui Godzilla. Godzilla ei saagi temast jagu. Et ainuke viis, kuidas ta siin, spoiler, on spoiler, 95 aasta film, suva. Ainuke viis, kuidas temast üldse jagu saada lõpuks oligi inimkonna abil. Et kui inimkonda poleks olnud oma spetsrelvadega, siis kus sille poleski saanud Destroyerist jagu. Tähendab, ma enne kasutasin neid jäärelvi, et teda nagu peatab. Võib ka nii öelda, et kus sille mingis mõttes ei saanudki siit jagu, sest ta juule... See vist ei ole spoiler, kuna see on nii vana film. Sest kus sille sureb ära sõnud filmis. Et need kuuldused, mis enne filmi väljatulekud levisid, vastas tõele. Toho lõi filmi, kus sille sureb. Aga ainult selleks, et... Godzilla Junior saaks siis nii-öelda sõnases mõttes tuhast tõusta. Siin on sõnases mõttes seen, kus Godzilla Junior tõuseb tuhast. Või noh, ta isegi tõuseb hauast. Godzilla, vana Godzilla annab mingi hinguse oma Godzilla Juniori sisse, sest Destroyer tappis alguses Godzilla Juniori ära. Jaa. Ja siis Godzilla andis surnud, tale... Isa või mis ta on ema või ma ei tea, kum ta on. Tuleb juurde ja siis mingi nuhlub seal, ma mingi nii kurnub. ja siis ta annab oma hinguse tema sisse. Ja siis tuleb see kõradi Destroyer ja käib suur võitlus läbi. Destroyer hävineb lõpuks ära, inimesed aitavad kaasa, muidu poleks läbi jagu sanuki. Ja siis sõnases mõttes Godzilla ise, ta teebki selle nuclear fusioni põhimõtteliselt tema sees toimub see läbi ja ta hävinebki, sulabki ära põhimõtteliselt, hävineb pilbasteks, pudruks põhimõtteliselt. Ja sõnases mõttes Godzilla Junior ärkab tema tuhast, tõuseb tuhast sõnases mõttes. Ja temast saab uus Godzilla. Ja see lõpus oli ime ilus kaader ka, kuidas tagant on projektori valgused lastud läbi Godzilla figuuri, läbi tema nende seljakilpide ja tosu masinaga ümber ringi. See oli lihtsalt nii, ja see imeline muusika, kes taustas ka, see oli nii, ma ei tea, nii emotsionaalne. This stuff is emotional selles mõttes. Hämmastab. Et väga kiht film oli, ma jäin väga rahule ja ma olen nagu hammas on suht verel ka. Suhke tunne, et ma peaks hakkama midagi tegema oma eluga. Et ilmselgelt ma olen oma elus vähe asju saavutanud ja üks nendes asjadest on kindlasti Godzilla frantsiisi läbivaatamine. Naljakas ka seda omale reklaamiti, et see on nüüd viimane film Godzilla seda vära. Mul on praegu näiteks, vaatsen, mul on olemas selline DVD nagu The Toho Godzilla Collection. Vol 2, siis mul on Vol 1 ei ole, aga siin peal on 7 filmi.
Godzilla against Mechagodzilla, Godzilla 2000, Godzilla vs. Mechagodzilla 2, Godzilla vs. Quidris, Godzilla, Mothra and King Ghidorah, siis on Godzilla Final Wars, siis on Godzilla Tokyo SOS. King Ghidorah. King Ghidorah. Miks selle filmi? Ma ei tea, kas ma ühtegi olen nendest näinud. Tavaline DVD on täitsa olemas. Aga, oota, kas sa on aru, et need on suvalised sul seal või järjekorras? Kas ma vaatan, et ajaliselt on nad väga suurte vahetega? Ei, see on lihtsalt, ongi, Toho Godzilla Collection Vol. 2. Ma ei tea, mis, kes pani need siin järjekorda või mis. Ma oli Vol. 1 pole, lihtsalt Vol. 2. Ma ei tea, kus tõenäoliselt kuskil kaltukast on üles korjanud või ma ei tea, kus kohas see on tuld. Tingskildis subtiitrid on, jah. Aga ei, soovitan seda filmi vaadata igal juhul. Isegi kui ei ole esimest näinud, isegi pole eelmest osa näinud, siis need filmid alati töötavad väga nagu eraldiseisval põhimõttel. Et sa võid sisse astuda ja vaadata, sul antakse informatsioon, sul antakse kontekst ikkagi kätte. Mis tegevus toimub, kes on need tegelased? Tegelased pole eelmisest filmist vist. Isegi kui olid, siis ma ei saanud aru, et nad oleksid olnud. Ja võitlused on ägedad, et need kostüümid on nii ägedad. Eriti alguses ka, kui see ülimalt seespoolt põlev leekides Godzilla kõnnib mööda linna. Muidugi sa saad aru, et seal on kasutatud seda Real Projectioni eespoole on pandud siis päris kaadrid linnast. Vahepeal on pandud siis need maketid ja taha on pandud siis projektoriga kujutatud Godzilla võib-olla liikumine või taustale, kuhu siis plahvatused toimuvad. Aga see komplekt on mõib nii reaalsena ja nii usutavana. Olgugi, et sa sisimas, mitte sisimas, tegelikult sa saad koha aru, et see on ju mingi vend on nukku kostüümis ja liigutab käsi. Aga see näeb äge välja. Siin on mingisugune nostalgia element täiesti olemas. Ja soovitan Jaffi tulla ka vaatama King Kong vs. Godzillat. Mina ei ole seda näinud ja mina lähen seda kindlasti vaatama ka. See kõlab huvitav, eriti kinnalt kloon. Ma lihtsalt googlesin, avastasin, et see Vol. 2 on osa setist. Tundub, ma olen saanud lihtsalt pooliku seti tuleb välja. Et ta peaks olema tegelikult niisuguses nagu paksemas pappkarbis, kus on nagu kaks seda nagu seti, noh nagu full set peaks olema. Aga mul on lihtsalt see volume 2 lihtsalt on karb lihtsalt. Okay. Nii et mul on tõenäoliselt kuskilt arvat vasta jah, mingi kasutatune kuskilt sain. Võt, aga liigume edasi ja räägime korra, mis me räägime järgmisena? Räägime Korea trillerist. See küsimus on ka, et kus seda vaadata saab Godzilla versus Destroyer? Godzilla on saadaval Voodoo rentalist. Noh, osta saab ka, aga rentalis oli ta mingi 3 something. 3.95 või midagi. 3.99 on, jah. Noh, Pluto on muidugi tasuta, kui reklaamid ei jäädi. Pluto või? Jah, see on tasuta vaadata, aga lihtsalt seal on reklaamid. Ja minu mõelest, kas Pluto löögi, siis ta on niisugune, kuhu, mis oli saadaval ka lihtsalt nagu striimi näha, sest üllatav, aga kus sa seda Plutot näed? Pluto, lihtsalt vaatasin praegu, Pluto lehelt vaatasin. Okei, okay. Just Watch näiteks ei annagi. Jah, ta on lihtsalt Pluto lehel. Ja näiteks see sama see Target, ma tean, see, mul on ammu listis, mis tal siin on, see on Tubis, ma tean. Ma valin ta Tubist omale listi. Yeah. Tubis on tal tasuta tehtel saadaval, USA VPN on vaja. Mina muidugi teen seda, et ma vaatan läbi Plexi, sest Plexiga ma ei näe reklaame. Ehk siis ma vaatan Tubist või Plutost tasuta filme, aga ma ei näe reklaame. Sest põhimõtteliselt Plex ei võta reklaame vaata. See on nagu selline häkk teile siis. Ja Plutosse vist ei saa ka ilma VPN-ide ligigi, ma eeldan. See on muidugi loll, ma oleksin ju saanud siis seda tasuta vaadata. Miks Just Watch ei anna mulle Plutot isegi variandine? Ja ma tean, näiteks okay. Just Watch näita Crackleid ka. Aga kunagi näitas ju, ma olen näinud, et ta pakub. Jaa, aga ta väga näitanud, kui mina võtlesin ühega seda Elijah Woodi, seda mõrva uurimise filmi. Kus ta on seal ülikoolis ja mingi mõrvat hakkab toimuma ja siis... See on mingi Oxford Murders. Oxford Murders täpselt. Siis see oli Cracklis tasutudega tulemas ja siis Just Watch näidanud seda ja see on Cracklis. Siis ma olin peaga ostmas ka Voodust mäeta mingi paari euroga ja siis mõtlesin, kord ma vaatan korraks läbi nii Tubi, Pluto ja need ja siis Cracklis kohe oli olemas. Et ta võin näha alati näita, et üldiselt need tasut tuleb ise läbi kontrollida. Plex ka samamoodi, Plex näitab ka tasuta filme.
Ta seda ei näita ka Just Watch peaga üldse. Noh, nagu Plexis valev film. Plexis on terve vana 80-te suur sci-fi collection tasuta praegu. Eestis ka, kui sa lähed Plexi lehele, saad Eestis on vaadata terve hunniku 80-te Ameerika sci-fi. Tohutu palju erinevaid huvitavaid filme. Et, aga Just Watch ei näita neid. Nii et, noh, see on jälle see streamingu suur viga vaata. Seal võib olla küll nii palju neid, aga sul pole ühtse. Niisugust andmebaasi või viis, kuidas ma leian film üles. Vahepeal on endal samamoodi. Lõpuks on ka see, et mul lihtsalt, no ootan oma kuredi Excel lahti, võtan Blu-ray, ma sõidan korraks nii-öelda lattu ja toon seal Blu-ray vaatan seal. Kõige ta võib tegelikult on tõenäoliselt kuski streamingus olemas, saaksin kohe vaatama hakata, aga noh, võtad siis plaadine, poh. See on ikka üsna heeriv, jah, siis sa lõpuks sa tahad, sul on film välja valitud ja siis sa lõpuks jääd brausima erinevaid streaming saite, et üles leida, kas ta on tasuta saanud. No, ja siis on see koht, kus ma saan aru, miks inimesed piravad ka, sest noh, nagu see töö kogus lihtsalt lõpuks nii, et mille jaoks. Ja lõpuks ta on tasuta ka veel see film. Eks ma niiku nii ei maksa selle eest. Aga ma teen nii palju tööd, et seda leid. Aga jää, et nagu reige peavaluliselt. No jah, nüüd veider, jah, nagu mu mõtetu. Nii, aga see target on tegelikult saadaval ka sellise pealkirjaga nagu, mis oligi, Don't Buy the Seller. Mm-hmm. Et ma ei tea, igatahes target on ta, ma saan aru, et selles korea keeles ongi ta sõnud sõnates targetiks, siis sihtmärk. Et me päris pikalt mõtlesime, mis asja see pealkiri tähendab, et see on siis eelmise aasta Lõuna-Korea thriller nimega Don't Buy the Seller. Ja me mõtlesime, et kurat see pealkiri tähendab, sest ma ei saa sellest ingliskeelsest pealkirjast aru. See siin on Don't Buy the Seller. No mina arvasin... Täna ma tabasin ennast mõttelt, et äkki see on see, et see on ingliskeelne väljend... Et, ära usalda. Don't buy his nagu talk või see on slang, et ma ei usu või ma ei usalda vaata. Literally kui ma filmi vaatas, ma rääksin täpselt sama juttu sulle. See lihtsalt ühtegi sõna ei kuule. Ennegi kuule, mida täiesti uskumatu. See on tavaline meelend ju. Ingliskeeles tavaline meelend, kui kuule, et I'm not buying it. No täpselt. Aga siis see sõnastus on nii veider, et ma ei saa aru sellest. Don't buy the seller nii-öelda. Eks ära osta müüjat või? See asja nagu. Igatahes target on palju parem. Või siis tegelikult ingliskeelne pealkiri oleks võinud olla ka don't trust the seller. Sest sõnastus mõttes sellest film räägibki. Eks siis ütleme niimoodi, mina lootsin, et kuule äkki see on õudusfilm. Hakkame vaatama, tundub, et ei ole õudusfilm. Ja siis esimese, ma ei tea, 15 minutiga, kaua film kestis? Film kestis 101 minutit, minu mõelest oli vist esimese 15 minutiga, seda saab, Bluetooth saab seda kontrollida. Tuli kohe pauk ära. Tegemist on sarimuudusega filmiga. Eks siis teine kõige, või noh, esimene kõige parem asi, mida sa ootamatust Lõuna-Korea filmis saada võid, on see, et sa saad sarimuudusega filmi. Sest üldjoontes on... Kui lõunakorealised teevad siin sarimuudusega filmi, siis need kipuvad olema kõik pagana põnevad. Ja sellise mingi unikaalse nurga on nad alati leidnud ka. Ja seekord nad tegelevad siis selle, mis see on, järelmüük või second hand või mis see eesti keeles on? See on see järelturg, jah. Osta järelturg. Okidoki, kõik see. See tegelevad selle järelturu maailmaga nii-öelda. Eks siis inimesed tahavad osta endale uut pesumasinat või kuivjatit, sul on vaja maksta mingit tohutud summasid uue ees, siis miks mitte osta seda, mis on saadaval poole odavamat nii-öelda. Ja muidugi siin see teema ka, et kas siis saadatakse kullerid või siis müüja tuleb ja toob sulle selle ukse taha või siis ostja läheb, toob ise. Eks siis ja nad oma vahel füüsiliselt põhimõtteliselt kunagi kokku ei saagi. No Eestis on täitsa samamoodi, et saada mulle see mis iganes asi, mingi väiksem asi pakkiautomaati või siis kulleri. Omniva kuller toob sulle ukse taha selle pesumasina, et seal selle teenuse siis kinni maksnud, et siis kokkupuudet inimesega ei olegi. Aga see film siis küsib seda, et kas sa ikka täpselt usaldad neid tundmatuid inimesi, kes sul selles müügikeskkonnas sulle need müüb. Film küsibki seda, et kas sa ikka saad aru, et sa annad oma kodu aadressi ja oma telefoninumbri, võhi võõrastele inimestele. Kus sa üldse tead, et see on naiste rahvas, kes sulle seda... Ei, kus üldse see on väga hea põhjad. Mina näiteks ei tee seda asju. Kui inimesed tahavad tulla järgi näiteks. Ma saan kokku, ma ei tea, Rõõmukaubamajas, Selveris, kuski mujal. Ja näiteks
see naine tookord, kes müüs oma mingi mehe kollektsiooni 100+ Blu-ray piltu kunagi, jagasin. See oli suvaline inimene, ma elitsin talle, ma tahan osta, ta andis mulle oma telefoninumbri, ta andis mulle kodus aadress, ta andis mulle alt ukse koodi. Ja, no, ma, ja ta no, lasin tuppa, et ma võtaksin ise nüüd ära. Sa läksid sa saavutus sõri mulsukas olla. Sa saad aru, et sa elad Eestis, sest kujuta ette Ameerikas midagi sellist lihtsalt. Saab pärast, kui siin tapetakse ära ja saabki teada, poli selle kõigil on, aga ma ei tea, mida sa siis nagu... Sa andsid mõrvarele kõik vahendid sind üles leida. Ei, no, lihtsalt konkreetselt, ma kirjastan talle, ma tahan osta ära, ta andis mulle telefoninumbri, ma elistan, ütlen, et ma ei tea, ma tuleks järgi, ma tulen linna, ta andis mulle oma aadressid, ukse koodid, kureti, korteri, numbrid ja lasin veel tuppa ka. No muidugi see võib olla vastupidi, et miks ma ise lähen sinna võõra maja tuppa, pärast lähed sinna on mingi, surprise, oled nüüd kureti slave kuskil keldris kinni. Ei no üldiselt tähega, üks asja peab olema ettevaalt, näiteks mina ühe korra jätsingi katki oli niimoodi, et üks tahast osta PlayStation 4 kunagi. Juba vestus oli kogu niukene väga kahtlane, ta ei tahtnud maksta ette, ta ei tahtnud positamist, tahtis kokku saada, see on niisugus fine. Sain nagu kokku ka ja siis nagu sõitsin siis sinna, see oli seal ülemist keskuse juures parklas, seal parkla ääres ja siis lähen ka sinna, ta poolt üksinda oli mingi viiekesi olid seal. Siis ma tükkaga mõtlesin selle peale ja siis ma nagu elisin talle ka, et küsisin, kus oled. Jaa, et ma olen siin nurgas, mis siin, kas sa oled üksinda või mitte. Jaa, ma olen üksinda, mis on fuck you. See läks minu. Ütles, et on üksinda. Ja ma nägin ta ju, ma olin seal teisin autoga, seal tamas palkas vaatsin. Kontrollisin, kas ta valetab mulle või mitte vaad. Aga mis sa tegid siis, läks minema? Läks minema, lihtsalt jah. Eks siis tüübid üritsed võibolla midagi sinuga korraldada? Nad on viie, kesi võtab ära pleikeridest mu käest näiteks. Ja mis ma teen, sa hakkan viia inimesele vastu korraga või? Kus on politsei või politsei tee midagi selliste asjadega. No võt. Ja sellest see film ise ka nagu räägib, et inimes on harinud sellega, et sa annad oma adressi, annad telefoni, annad kõik vajaliku info ja nad toovad ära. Nii, aga mis juhtub siis, kui meie peategelane, kelle nime ma praegu ei mäleta, telib endale oludes unnil kasutatud... Ma saa alguse osa ei taha nagu ära mainida, mis teeb sellest nagu... Ei, seda kindlasti maini, aga just nimelt sellest teemast film räägibki ja sellest mõttes, et nii palju ütlesime ära, et tegemist on sarimulsuke filmiga, et siis ütleme niimoodi, et seda see sarimulsukas ära kasutabki. Ehk siis sõnastas mõttes sa võid elistad, sa enda arvates ostad naiste rahvalt, ütleme niimoodi, et mingi blenderi. Annad talle aadressi, annad talle kõik ära. Ja siis tuleb välja, et publik võib seda teada. No publik teab, aga peategelane ei tea, et tegemist ei ole naiste rahvaga. Ja tegemist ei ole kindlasti ka heatahtliku inimesega, kes tahab sulle blenderit müüa. Pole võibolla isegi tema asjad, mida ta sulle müüb. Jah, täpselt. See on random, suvale inimene. Kus juures see meil sõber rääkis seda, et Koreas on see väga kontrollitud järelmüügiturg. Ehk siis seal sinna saavad siseneda erinevatesse saitidesse, peamistesse saitidesse, saavad siseneda ainult kohalikud elanikud. Ainult, sul ei olegi võimalik väljaspoolt näiteks registreerida. No, kõik on, ma ei tea, ikka, sõrme eel. Soomes on ka, näiteks huut on ka, see ei saa olla, kui sul pole Soome isikukoodi, pangakontot ja mida iganes. Mul on ikka kontot ja ma ikka ostan huutas kogu aeg. Et see on väga nagu sümboolne tegelikult. No, jah, aga vähemalt see annab nagu tunnistus sellest, et ütleme niimoodi, et see tähendab, see kui sõber seda rääkis, see andis nagu aitas ka mingis mõttes kontekstidele kaasa, et miks Koreas või Soulis elab ikka kohutavad palju inimesi ja miks nad tegelikult nagu mööda minnes seda keskkonda nagu usaldavad. Et ma saan aru, et skämmereid ikka on seal selles mõttes palju, aga enamjalt ikkagi usaldatakse seda, mida pakutakse ja mida müüakse ja nii edasi. Nii, Ragnar, tassid midagi mainida juurde. Ja igates kogu lugu saabki alguse sellest, et naine tellib endale olude sunnil, siis pesumasina järelturud kasutatud kujul, saab selle kätte, see on katki, see ei tööta. Ta on väga pahane, ta on rahast ilma jäänud, see muutub temal kinnisid eks, ta otsustab, et tema jätta seda niisama, ta küll viib selle asja politseisse, politsei ütleb, et meil on väga palju tööd, väga palju suksed juhtumeid, me ei jõua sellega tegeleda, tema on endiselt pahane ja kuri. Ja see ühel hetkul, ühel õhtul võtab ta veini kõrvale ja siis hakkab läbi otsima neid saite, kus ta ostis.
ja avastab, et jaa, kogu info on kadunud müüja kohta, mitte midagi üles ei leia. Ja siis ta veits nagu annab alla, ühel hetkel tuleb tuhin uuesti peale ja siis ta avastab, et ta suudab tuvastada teatud erinevatelt saitidelt samasugused kirjastiilid. Tõnudses mõttes copy-pastitud laused ja pole isegi copy-pastitud lause, vaid see on pilt pandud tekstist, on pandud sinna kommentaari, et mida nagu müüakse. Et kui kaval on see inimene, kes müüb asju, ta copy-pastib kogu aeg pilti, kus on tekst peal, et sa ei saa tema teksti nagu internetis googeldada. Ja siis ta avastab, et see, ma leidsin skämmeri üles, ma hakkan tema kuulutust alle kirjutama inimestele, et ärge oska, see on skämmer, ärge oska, see on skämmer. Ja ta arvab, et ta on nüüd oma arust nagu õiguse jalule seadnud, kuni siis see sama inimene, kelle ta siis pesumasina ostis ja kes on siis see tõenäoline skämmer, võtab temaga ühendust ja ütleb, et jäta mind rahule, kus sa seda ei tee, läheb sul väga halvasti ja naine otsustab, et ülbab edasi, et ma jätasin rahule. Ja oi, kui halvasti selle naise elu läheb. Siin on, tuleb kasutusse igasugune häkkimine, kullerisüsteemide ära kasutamine, tema põhimõtteliselt füüsilised rünnakud tulevad mängu. Selline, kuidas on tõelda, mis on hea näide. Kõige lihtsam ja kahjutu on siis selline, et kuna ta teab tema numbrit ja aadressi, siis hakkab talle tellima kogu aeg erinevad asju tema nimele, et tema peaks maksma. Järjest tulevad kullerid ukse taha. Ma tõin nuudet sulle, ma tõin sulle süüa, ma tõin sulle kooki. Maksa ära, maksa ära, maksa ära. Sest mingi, ma ei ole tellinud neid. Ja kogu aeg tuleb juurde, juurde, juurde. Ja siis... Räme, hakkab pihta suga räme trollimine. Kuniks see trollimine muutub juba tegelikult... tegelikult nagu väga ähvardavaks, isegi surma ähvardusteks muutub see. Sa hakkavad võõrad mehed juba ukse taha tulema teatud soovidega, sest keegi oli neile andnud informatsiooni, et nii on ja nii võib teha, siis tema elu läheb, sattub juba ohtu. Ja siis see asja areneb lõpupoole juba täielikuks mõnes mõttes klassikaliseks Lõunakõrja ja Sarimõrvel filmiks, kus on autodega tagaajamine, mõrvar saab peksa, joostakse ringi, ähvardamine, tulistamine, kõik see teema. Aga see oli väga meeldiv üllatus, et see film võttis aega enne kui ta jõudis Sarimõrvari filmiks nii-öelda. Sest see kassiire mängi selline piinemise osa oli väga pingsalt tehtud, sest ta algas nagu süütult ja siis ta läks hiljem hullemaks edasi. Siin tuli mängu muidugi pealtkuulamine, jälgimine, inimeste usaldus ja kõik see teema, et kui sa näed... vestiga, helkurvestiga inimest või ametniku riietes inimest või töömehe riietuses inimest, kes midagi teeb, sa automaatselt usaldad teda. Sa isegi mõtle, et ta on paha, võiks olla paha. Kõigil on maskid ju ees nigu nii, sest noh, Aasia ja kõik see teema. Te alles hiljem hakkad mõtlema, et oota, kas see võis olla mõrvar? Kas lugematud kullerid, kes käisid mul uksed, aga kas üks neist oli mõrvar? Ma ei tea seda. See, et keegi tuleb Omniva nokkamisiga sulle ukse taha ja ütleb, et mul on teile pakk ja siin ütleb, et see on vale aadress, siis kes ütleb, et tegemist on Omniva kulleriga. Äkki ta lihtsalt kontrollis, kas sa oled kodus või mitte ja need asja. Tõenäoliselt Raikol on sellise kokkuvuute ka varem olnud, et mingi kahtlased tüübid ukse taga. Ei, mulle käib, et öösel kell 3 oli... Läksin siis kangiga välja, suusi lõugas. Vaata nüüd, hiljuti või? Ei, see oli siin mingi 2-3 aastat tagasi, ma ei tea. Mina olen väga veidere kune graafikuga ja siis lähen välja ja mend on siis tagurdanud oma vära mingi väikse bussiga siia. Järgi aru oli ka, tagurdas minu auto taha siia tee peal. Vahib üle aia, suusi lõugab, koer mul lõugab. Mul on ka kang käes muidugi, veitsa ehmatas ära, kui keegi eesel kell 3 tuleb kangiga välja. Mul on ilus raudkang ja läksin otsa tema juurde, aga ma siin arvan, et midagi on, ma tahab väikest ära, sest ta ei läinud ära. Vaata üldiselt see, et kui on tavaline inimene, tavaline reaktsioon, kui keegi tuleb kangiga uksest välja, mis sa teed, sa lähed minema. Saad aru, sa jää passima sinna, ehk siis ta ei olnud häiritud, ei kurjas koerestega minust raudkangiga. See siis seal edasi. Ta tahtsin näha, mis nagu saab vaad. Ja see oli tavalt esimene märk, et ta ei tulti sinna niisama. Ta oli arvestanud sellega juba. Ta oli mõelnud, et see on variant, keegi võib tulla välja. Ja jumala rahalikult ka mulle, ai, ma olen Omniva. Et postil on. Jaa, et ma töötan köösel ka. Mõtlesin, miks sa tagurdasid mulle siia, käruga siia? Mis põhjus sul on tagurda siia? Sa pead ümber keerema, tagurdama, sa pead tegema ekstra liigutusi. Ja mida sa mulle siis tõid? Ai, mul...
ma lihtsalt kontrollisin aadressi, mul on uus postiljon. Noh, et umbes, et ta sõidab oma marsruuti läbi. Ja istus siis autosse, sõitis mingi 5 meetrit edasi siin seal tamma ajal, kus see parkla on. Seisis seal autos lihtsalt. Ja ta ei leinud ära ka, päris kaua, pool tundi veel seisis. Mõtles variante läbi ilmselt. Ma ei tea, jah. Ja noh, jah, ma siin tegelikult tol ajal, ma üldse olin valmis ka, sest meil siin jõe tänaval Keiles mingid öösel viidi minema, need muruniidukeid ja mingid saage kuuridest, inimesed magasid kodus, ei teadki, et keegi käis õues kuuris asju ära viimas. Et siis sai siin olnud küll ja ma räägin, see, et ta oli rahulik, noh, see oli see, mis ma mõtlesin, okei, et noh, ta ei tult siia niisama. Sest noh, üldiselt ega, noh, sa oled kellegi maja uue peal, vaatad korraks uue peal, keegi tuleb mingi asjaga välja, siis sa lähed minema. See tähendab seda, et sinu vaatamisaeg sa just läbi, sa pead nüüd noh, edasi minema. Aga see vend, nothing. Aga mul ei olnud ka vastupidi. Üks hea story oli kunagi, ma tulin öösel kinost. Ma mäletan, silm oli ka sõnaga. Vanal ajal veel enne COVID-it filmid lõppesid ka vahepeal päris hilja, algasid mingi 22:45. Ja mingid juksed, ja siis film lõppes mingi öösellega 1:30 ja siis seitsin öösele kiiresti koju ja siis avatas Tallinn saadik kuskilt Rockal Maare kandist juba, mul oli ees seitis üks auto kogu aeg. Noh, aga mina mõtlesin peale ja ta seitis tegelikult tuh kiiresti, seitis mingi 70-ga linnas ja soit 20-ga maantel, aga mul oli suva, mul tassin kiiresti koju, seitsin tele järgi siis sama kirjusega, võitsin nagu seda, noh, nagu vahet. Aga ma olin mõtetes oma nagu värki, kui mulle mõtetes autos vaata, siis ma olen nagu autopiloodi peal. Ta vahepeal lasi siis olla mingi 90 peale, 80 peale. Ma võtsin, et ma ei viitsi mööda sõita öösel, suva, tiksume siis. Noh, aga tema vaatanurkast, tema kiirustab, auto tuleb järgi, tema võtab hoogu maha, auto mööda lähe, auto aargistab. Nii, sõidame siis Keilasse, tema keerab siis ringi pealt Keila keskne poole. Mina lähen järgi, siis ma tahan ju koju minna. Tema siis on järgmise ringi pealt keerab siis Paldiski maantee poole. Mul on ka vaja minna Paldiski maantee poole, sest ma ju keeran sealt ju noh, kodu poole. Ja ta järjest läheb, mina muudkui lähen nagu järgi talle vaata. Läbi nagu selle linna. Ma tahan lihtsalt koju minna. Siis sõidab ruumi kaubamast mööda, keerab nii-öelda, tema enda arvates keerab suvalisele sellele kõrvalisele teele. Keerab vasakule. Mina siis, ja siis mina siis keeran ka vasakule, sest ma tahan koju minna. Vahel inimene. Ja ta sõitis täiesti minu värava taha. Ja keeras siin taame alla vaata. Ma siis sõitsin nagu mööda, kõputsin selle, see oli mingisugune naiste rahvas, tuli ehma, mõtlesin, miks te siia sõitsite? Mina siin elan. See, oh issa, ma mõtlesin, kee käib mul järgi, tuli mul järgi, mis nüüd saab? Issa jumal. Ta oli ikka täiesti ehma. Inimene üritas sinu eest põgeneda, sa sõitsid kogu aeg järgi. Ma tahtsin koju minna. Aga miks te siia sõitsid? Ma ju elan nagu siin. Et siin ei ole mitte midagi, mis ta siia tuleb töösel. Aga see ka raustasite maha ja rääksite kogu kontesti ära. aga kui teeta seda ise, sa oled mingi kõrvalise teel, mingi auto tuleb ja mingi kiljakus tuleb välja, koputab sul öösel, ma ei tea, 1:30 sulle ukse peale. No jah, no. Sa oled üksin taga. Tule autost välja, koer karjub kuskil, öösel on pime. Jaa, põhjend oled, ja ta on täiesti rätnum kohas ju, kui sa mõtled, nagu, noh, kus ma siin elan, mis sa teed nüüd? Siin ei ole kedagi hüüda midagi või umbes, et noh, sa keerasid ennast. Kinutad üle raudtee. Aga tuli ikka täiesti ehmunud. Ta vahest oli ikka täiesti ehmunud ja see oli ikka... Sellepärast see target oli ka uudne. Sest kui sa ühel hetkel peatud hakkad mõtlema, kes on need müüjad ja kes kuidas tegelikult kurjategija või sarimõrvara haige psühhopaat tegelikult saab selle süsteemi taustal töötada niimoodi, et keegi midagi aru ei saa, kuidas ta näiteks raha teenib. Aga sõnaga kus... soovitan filmi üles, et seda ära vaadata, on see... väga pingiline äge film. Üks see Jaapani horror oli ju ka. Oli ka mingi ostu teema või? Kus oli sarnane teema vaata ju? Mingi korter majas, kas see oli üks ringidest olnud või? Ei olnud, see oli mingi sarimõrvari teema oli. Kus kohas vaata see mees, politsei, käi mööda maja, koputab vaata, ilmselt meil toimus sinna Elja mõrv, oli peatnägi ja me otsime seda peatnägi taga ja siis see naine tegelikult nägi nagu mingil määral seda mõrva, aga ta oli mega pisi vaata tööd värki ja siis ta ei itsinud tegelikult sellega, et politsei koputas, et tegi ukse lahti. Ma ei mäleta, mis see oli. Ma ei tule praegu ette. Siis teeb ukse lahti, politsei küsib ta käest, kas nägi, ta tegelikult mõtleb,
Ma ütleb selle peale, et ta peab tegelema, ta peab andma tunnistada. Ma ei viitsi. Pole minu asja ütleb, et ma ei näinud midagi. Pole kuulnud, pani ukse kinni. Ja siis 10 minutit hiljem vaatab telekast, et ta on, et me otsime mõrvas katsutatavad. Näidatakse sama politseiniku pilti. Noh, ehk siis tegelikult see mõrval käis ringi, mõõta maja tahtis teada saada, kas keegi nägi. Aga mis film sulle võis? Ma ei mäleta. See oli mingi Jaapani oma, see oli raudselt Jaapani film, mäletan, see oli Tetsa nagu Jaapani oma. Ja siis pärast oli nagu see, et see vend tuli tagasi. Ja siis oli niuke kassi hiire mäng niimoodi, korter maja läbi paari korruse oli niuke kassi hiire mäng neil seal. Ma ei mäleta, mis selle filmi nimi oli. Seda küll. Aga seda tseeni ma mäletan, sest minust oli väga niuke huvitav tehtud, et niuke laiskus ja bürokraatia niuke kartus ütles, et ma ei näinud midagi, tegelikult ta nägi midagi. Ja siis ta nagu, oleks öelnud, et ta nägi midagi, mis tõenäoliselt oleks olnud kellad. Ja siis ta nägi, et sama vendadega otsiti taga. Kohe meenutas mulle nagu seda. No ja see I Saw the Devil algus on ka mõndagi hea. Jah. Kõrge, see peaks uuesti vaatama I Saw the Devil, see on nii geniaalne film, et noh, tegelikult ma lubasin õele näidata neid Lõuna-Korea trillerid, siis temaga peaks ka tegema filmi õhtu ja vaatama mingi järjest ära, mis oli see Memoir of the Murderer või mis ta oli? Memoir of the Murderer. Jah, siis oli, et need ei, üks oli Memoir of the Murderer ja teine on Memories of Murder. Memories of Murder, jah. Need on erinevad filmid. Ei, üks on Memories of Murder, teine on Memories of Murderer. Jah, Memories of Murderer ja Memories of Murder. Niimoodi vist on. Ja siis on asja. Üks film on Sari Mõrveris, kellel on dementsus ja ta läheb meelest ära, et on Sari Mõrver. Ei noh. Oota, Memories of Murder. Oota, aga oli päriselt. Ei. See oli selline plott või? Memories of Murder on see origami hunja, kes murdab neid... Noh, teeb neid, noh. Siin huam ongi mõtled, või? Ta jätab neidu maha ju, neid origami kureti kujusid või? Ei olnud origami kujud, mis tal olid, need väikesed need? Jah, need origami kujukesed. Aga mis see teine film on? Üks on Memories of Murder. Siin huam ongi film, üks parimad film, mis kunagi tehtud on. Nii, ja mis see teise pealkiri oli? See oli selle... ei. Ville Nissi resissööri film oli see peal. Üks on näe, Memories of Murder 2003, teine on Üks on Memoir of a Murderer aastas 2017. Ma ajasin sassi Confession of Murderiga praegu. Jah. Aga üks film on Memoir of a Murderer. Jah, ikkagi teha niimoodi. Ja see on hästi tobad, jah. Memories of Murder on see, ikkagi seda, ei, ma olin ikkagi selles, see Memories of Murder on see mingi veidra kujuga või mingi hõina, mis ta seal on see mõrvari oma. Ja siis teine on Memoir of the Murderer, kus on siis ta ei mäleta seda oma seda asju, mis ta siis teeb. Issand, see on mingi hea film või? Need on mõlemad geniaalse filmid, kuigi Memories of Murder on muidugi nagu täielik klassik. See on meisse teos. Siis see Memoir of a Murderer, ta ei ole nii hea, sest siin on, nad rikuvad ära esimest kolmandikus ühe väga olulise saaploti, mis tegelikult peaks jääma filmi viimasesse osast, ma mäletan kunagi, ma kirjutasin sellest blogisse. Siis ta on ikkas hea film, lihtsalt nagu, ma siia mõelis, aru, miks see vajalik oli, see väike nagu spoiler, ta oleks võinud seal jätta nagu lõppu olla nüüdka mingi, ma ei tea. Aga see muidugi vähenda filmi nüüdkast üldis kvaliteet. Ma lubasin ka, et me teeme filmi õhtu, kus me vaatame järjest ära Saw the Devil, Memoir of the Murderer ja Memories of Murder. Pidime vaatama siis ühel päeval nüüd mingi hetk ära, et ta siis saaks ka nii-öelda nagu nautida siis neid lõunagu trillerid, sest peale seda, kui maatsime temaga seda Emergency Declarationit, siis ta oli väga sillas, et seda tahab veel näha. Oh jah, muidugi. Korealased ikka üllatavad selles mõttes. Kuule, ma panin selle praegu endale kirja, ma pole kuulnudki sellest. Ma olen kuulnud, ma kunagi saab see peale sellele. Et Memoir of a Murder resissöör on Von Shin-Yeon, kes lavastas ka sellise toreda filmi nagu The Battle Road to Victory. See on aastas 2019. Siin ka tuntud näitlejad koos ja see on siis Jaapani okkupatsiooni ajal Koreas, kuidas siis mägedes Korea vabadusvõitlejad. Ma
madistasid ringi ja jooksid ühest punktist teise, et kuidagi keegi Jaapani okupatsiooni vastu hakata nii-öelda. Päris äge leid. Minu, jah, nüüd ma tean, järgmine film tuleb see ära vaja. See on ju päris hea, see sünopsis on IMDb's. A former serial killer with Alzheimer's fights to protect his daughter from her psychotic boyfriend. Õige, siin oli, istet, siin oli üks nii andekas stseen. Kurat, seda võiks vaata, noh, tegelikult see oleks spoiler, aga YouTube'ist võiks vaadata, see on nii andekas, et see boyfriend ei tea, et selle tema girlfriend isa on serial killer. ja ise ka ei tea. ise ka ei tea, et tema arvab, jah. Aga samas see on nii kifti tee tegelikult, kui sa mõtled, noh, nagu ütleme, see premis on tegelikult väga kifti. Sa oled mingi räige killer, aga sul on no, mingi inimlik haigus kalal nii-öelda, et sa nagu kannatad nagu ka haiguste pärast. Et ma ei tea. Aga selge, tegelikult me nii palju chatime, et ma peaks, kas ma räägin selle pöörte kooli kohe ära või? Sest ma peaks tegelikult minema võtma väikesed. Jaa, sest kolmest on meil juba räägitud. Jah, rohkem. Fallout. Ei, Fallout. Jaa, Fallout. Tee kiire kokku võtta, sa oled lihtsalt ühte episoodi ainult vaadanud, jah? Ei, ma vaatasin kolme ära üle. Okei, siis on teine asi. 8 episoodi on kokku, põhineb ilmselgelt Fallouti seerial. Mina olen mänginud Fallout, ma ei tea, 3 ja 4. Need kuulsamad nagu, okei, 3 ma pole läbi teinud, 4 ma tegin. Ja kuulsamad nagu New Vegas on mul mängimata. Aga enamus inimesed teavad siin Fallout 76, Fallout 4, 3 ja siis New Vegast. Põhimõtteliselt ja võibolla Fallout Shelter, et väga kuulus, väga populaarne Bethesda seeria. Ja nüüd esimest korda tuli sellest siis live action seriaal. Produtsendid on siis Jonathan Nolan ja Lisa Joy, kes tegid siis ka muidugi Westworldi, mis mulle esimene oagend vaadatud. Ja igatahes kõik märgid viitasid, et istant see tuleb väga hea seriaal, sest Jonathan Nolan ja Lisa Joy on väga ägedad. Ja vaatasin esimest kolma sa suht jutti ära, et kui ma oleksin jaksanud ja kui poleks hommikul kuskilt minekut olnud, siis ma oleksin vaadanud veel 4. ja 5. ka otsa. Sest see on kuradi hea. Ta on esiteks kõik see muusika kasutus, mis on nii nagu mängus. Vana muusika, mis kõik viitab pommiplahvatustele, populaarkultuurile ja kõik see. Ideaalselt kasutuses. Näitlejad on ideaalselt valitud. Ella Purnell on siis nii-öelda Walt Weller, umbes nii nagu Fallout 4, et valik, kas oled mees või naine, antud juhul siin valit, et ta on naine. Ja siis on üks sõdur, Brotherhood of Steelist põhimõtteliselt, ma tema kohta rohkem ei ütleks. Ja siis on muidugi Walton Goggins, keda enamus teevad siin, ma ei tea, ikkagi Justifiedi seriaalist. Tema mängib siin Ghouli, kellel on väga traagiline backstory enne sõda ja kõike seda. Ja ütleme niimoodi, et see on väga ilusalt veride seriaal. Siin ikka tükid lendavad. Ta on nagu mäng. Selles mõttes ta on nagu mäng. Siin on actionid, siin on mutant karud, mutant olendid, igal pool on laibad, jäänused. Aga mis puudutab, jah, kui Walton Goggins karakter tuleb ja see Ghouli karakter tuleb ja tema hakkab siis nüüd tulistama ja väike shootout on toimunud, siis see pole lihtsalt see, et inimesed kukuvad ja surevad. Ei, sa näitad slow motionis, kuidas kuul lendab inimeses läbi, tekitab talle augu või läheb läbi kaela ja lendab teise inimese sisse. Või sa näitad seda, kuidas kuul lendab läbi inimese ja kuidas auk sinna sisse tekib ja läheb selja taha ja plahvatab, sest see on mingi plahvatuslik kuul. Ja siin süksed karakterid, kes tundub, et on nagu olulised, et nendega nii pea midagi juhtu. Kohe mingi teises episoodis kaotavad jäsemeid, ütleme nii, kohe neid tulistatakse. Näiliselt süütud inimese kohe tulistatakse. Karakter, kes tundub, et ta on hästi karm ja julm, aga võiks kohe hakata mureneda, sest tal on teatud backstory, et ta võiks hakata heaks inimeseks, ei hakka heaks inimeseks. Et tal on selline keelpõses suhtumine siin täiesti olemas. Et ta nagu esitab ennast nii nagu Fallout ise, hästi julma ja tõsisena. Umbes nagu Brotherhood of Steel, kus tulevad need, kuidas neid kostüüme nimetati Falloutis? Mida sa ossid ja said endale need robotkostüümi, mida sa kannad, vaata. See oli mingi oma nimetus. See Raud Rüüse mõtled seda. Jah, see Volt Armor või kuidas sa nimetad seda.
Et kui need tüübid ilmuvad välja, nad lähevad nii ägedad välja, mingi äge muusika on taustal, künnivad ringi, nagu päädäes vennad. Ja siis me tutvume ühe nendega, ühe nendest siis natuke pikemalt ja saame teada, kes ta tegelikult on, mis ta tegelikult ütleb ja mõtleb. Ja see lähe üldse kokku sellega, milline ta nägi väljaspoolt välja, kui ta ole moonutatud häälega räägib, et ma olen Sir Knight Titus, Battle of Steelis, kaitsen tühermaad, loon siin korda, tegelikult ta on hoopis teistmoodi inimene. Ja nagu ikka Fallouti, kus hakkab kõik Falloutid peale, vähemalt neid, mida mina olen mänginud, on Voltis. Alustame näiteks siis sellest, et Voltis ja me näeme Volt Valierite elu, et kuna lugu leiab aset, ütleme, mis oli siis 219 aastat pärast seda, kui tuumapommid langesid Ameerikas ja võib-olla kogu maailmas, mitte ainult jah, mitte üks või kaks tuumapommi, vaid alguses me näeme ikka mingit 6 tuumapommi ühes linnas, 219 aastat hiljem ja meie peategelane, keda siis Ella Purnell mängib, tema on siis Walt Weller, kes on elanud siis põhimõtteliselt kogu selle aja. Tema eellased ja kõik see on elanud siis maa-alustes punkrites, tohutu punkrite süsteem, kus on kõik ilus ja korras ja toit ja värske toit ja puhtus ja kordmajas ja kõigil on funksioonid ja ülesanded. Et nemad ei tea välismaailmas tegelikult mitte midagi. Kuigi nemad on võtnud endale, kuna selline Vault teki, siis selline maal elavate inimeste süsteem on loodud. Ja neil on siis püha eesmärk kasvada suureks, nii-öelda paljuneda. Ja siis tulla siis sellest punkrist välja ja Ameerika taastada. Ja mida nad muidugi ei tea, on see, et nad õrna ainugi, mis on 219 aasta jooksul maapinnal toimunud. Millised ühiskonna kihid on tekinud, millised võimuvõitlused on tekinud, millised inimesed on tekinud, millised olendid, mutandid, kus on ohtlik, kus ei ole ohtlik, need ei mitte midagi sellest. Ja siis selle peategelase, ühe peategelase kaudu, tema silmade kaudu, mis siis tutvume selle maailma keskimis korda, kus ta avastab, et see on täiesti metsas, see on täiesti vägivaldne, kedagi ei koti mitte miski, kedagi huvita. Walt Weller, et te tulete Ameerikat päästma, absoluutselt kedagi ei huvita mitte midagi, siis maailm on täiesti muutunud. Ja siis üks teine tegelane on siis Maximus, kes on Brotherhood of Steelis. Brotherhood of Steel on siis põhimõtteliselt sõjaväeline üksus, kes jäi siis pärast tuumapommide langemist alles ja kes ühel hetkel hakkas ennast välja arendama, treenivad inimesi, et siis minna tühermaale korda hoidma. Tühermaal korda hoida siis lihtsalt. Ja siis kolmas peategelane on siis Cool, eks siis Walton Goggins, kes mul oli kohe minu lemmik karakter, sest tema taust on äge või noh kurb. Ja ta ise on ka äge. Tema on põhimõtteliselt nagu mingi kantslinger. Ta on nagu Stephen Kingi laskuri kantslinger. Lihtsalt tal ei ole südametunnistust ja poolt nägu ja ta on väga, väga julm ja paha karakter, ütleme nii. Ja nende kolme esialgu nende kolme võib-olla tuleb karakterid juurde, kõik on ära jaotatud. Et kui on ühe tegelase lugu, öeldakse, et see on Lucy lugu. Ja see on ühe episoodi sees. Esimene episood oli vist, mis ta oli pooltest tundi. Ja kui Lucy lugu tuleb eraldi teada, et nüüd me näeme Lucyt või tuleb Maximus või tuleb Cool. Ja see oli esimeses episoodis, mida jutlustaja siin YouTube chatis kiidab ka. Et see oli enda esimeses episoodis, kus jaotati, sest oli vaja tutvustada karakterid. Hiljem seda jaotust enam, mis teises kolmandas episoodis enam ei olnud, et eraldi toodi välja siis karakterite nimed. Aga lugu läheb kohe käima. Esimene episood on väga äge. Kõik algab ilusti. Ta algab jälle nii meelde jäävalt, et sa jääd, sa hukt, automaatselt hukt. Et vaatame, kus pommid langevad, mis kontekstis pommid langevad, mida inimesed siis teevad. Ja siis kui must pilt 219 aastat hiljem ja me näeme jälle rahuliku ilusat elu, nii nagu me näeme alguses, kuni toimub jälle kohutav tragöödia, inimesed surevad ja nii, noh, kes on poolelt nelja mänginud enam-vähem teab. Seal oli samamoodi, et tungiti siis sinna voolti sisse, punkrisi sisse ja peategelane peab oma isa üles otsima. Ja siit nad on võtnud jah siis Fallout 4 siis selle süsee, et kus sinu tegelane läheb punkrist välja esimest korda. Okei, ma spõsin küsida, et milline Fallout siis film nagu see reaal on? No tundub, et nad on võtnud neljandast. Ega mis see kolmanda süsee, et miks ta läks välja sealt, kas ta otsis oma mingit tütart, poega, ema, ma ei mäleta. Igedas. See on selle mõttes sannane kõikidele mängudele enam vähem peale New Vegasi vist. Kolmanda puhul ma ei ole kontrollinud ja ma ei mäleta, aga ikkagi ta läheb sealt ära, sest ta otsib kedagi. Ja konkreetselt see sannane peab Fallout 4, kus sa lähed otsida oma isa,
aga tegelikult sa lähed lihtsalt side trackima enduseks 250 tunniks ja võib-olla otsid oma isa üles. Ja seriaal, kus üles teeb nalja selle üle, siin on konkreetne lause, konkreetne sitaat, mida isa otsis ka kolmandas või? Ah, no võt, neljandas otsis ka isa ju. Oli ju. Või oli ema või? Ma ei mäleta. Ühte vanemat otsid tegelikult. Ei, see on lihtsalt nalikus. Ja see kordub, lihtsalt asjad korduvad lihtsalt. Ja siin see Guuli karakter ühel hetkel ütleb väga, väga hea lause välja ka, et mis on see tühermaa põhi kuldreegel. Oli siis see, et sa, alati sind häirivad erinevad nagu lisaülesanded või sidetrackid. Et sa alati sidetrackid. Ja ma väga naarisin selle peale, sest jah, sa oled tühermaal, sa tulevad sidequestid kõrval ülesanded peale. Sa lähed nendega tegelema, sest sa ei saa tegeleda põhiülesandega. Ja siin on otses mõttes, Google ei saanud tegeleda oma põhiülesandega, seda pidi minema sidequest missioonile ja siis hiljem tagasi tulema. Ja ta on väga teadlik sellest, mis on tema materjal. Ja ma eeldagi, et näitlejad on selle Fallouti nagu läbi mänginud. Ma eeldan, et scenaristid ja siis Lisa Joy ja siis ülejäänud meeskond on fännid. Sest miks sa peaks fänn olema, sest see on nii vana seeria. Sa oled ühel või teisel viisil Falloutiga kursis. Lugenud, vaadanud, asju, mänginud, mis iganes viisil, mis meide kaudu sa oled sisenud sinna maailma. Fallout on ikka ületanud igasuguse piiri, mis puudutab seda, et kui populaarne üks mäng võiks olla. Jah, igas mina kiidan, mulle meeldib. Eriti just see mängulik vägivaldsus, ja ta on väga tõsiselt võetav see reaal ka. Sest see peategelase selline, nagu siin jutust ütleb ka YouTubis, tema selline julge naiivsus või ta on naiivne, aga ta on julge karakter, et ta nagu näeb, et maailm teeme ümber ja vasta sellele, mida ta üldse ootas. Aga ta endiselt jääb truuks sellele, mida tema on siis punkris aastate jooksul, oma vähest aastate jooksul õppinud, et millist elu ta peaks siis teistele nagu levitama nagu mingisugune Jehova tunnistaja. Ja ühe poolt see töötab tema kasuks ja teiselt poolt absoluutselt mitte. Mis veel? Igedas, jah, soovitan vaadata. Ta on nii pinsitav seriaal, kui üldse olla saab, et kui ma oleksin jaksanud, ma oleks mingi 5 episoodi juti ära vaadanud, lihtsalt jätnud 3 viimast võib-olla veel finaaliks, mida järjest vaadata. Muusika kasutus on äge. Iga episoodi lõppu tiitrit on omaette visuaaliga, väga ägeneb välja. Iga võrku alguses tuleb Fallouti kiri. See on selle Fallouti fondiga tehakse erinevad asju vastavalt episoodi sisule. Ben Linus on siin seriaalis, ma ei mäleta see näitleja nime, ehk siis selle Lostis mängis Ben Linust, kes oli see The Other. Tema mängib ühte karakterit siin tuttavad nägusid, käib igeti pidi läbi. Aga juba käivad jutud, et teine hooaeg on tulemas, sest on nii hästi vastu võetud ja ma ei näe ühtegi põhjust, miks nad ei võiks jätkata sellega aastaid. Välja arvatud siis, kui kvaliteet hakkab lambist langema. Sest ideid ei saa otsa saada, nad võivad New Vegasest teha, võivad neljandas võtta veel igasuguseid lisaasju, no, lisamissioone. No New Vegas on ju võibolla kõige parem, aga muidugi, kui hakkada nüüd narratiive võrdlema, siis tegelikult me ei teagi, mis see kõige parem nendest on. No, jah. No ma ei niimoodi võrrelda, New Vegas on legendaarne, aga ta on täiesti mängimata. Et neljas oli nagu, ta oli okei. Ma ei olnud nagu sillastemast. Ega selle narratiivi võlu nendes mängudes minu vähemalt neljanda põhjal ei olnudki nagu see põhinarratiiv, vaid pigem see lugude kogumik, mida sa koged mängu jooksul erinevate karakterite kaudu, kes lihtsalt toestavad seda põhilise narratiivi sellist nagu skeletti. Aga see põhinarratiiv oli ikka, et mingi paha on kuskil, keda sa pead maha võtma, aga need lisalood andsid sellele põhiloole ikka väga palju juurde. Ja see seriaal iseneb suurepärane välja, lihtsalt need efektid, CG-kollid, CG-karud, see kuradi karu oli lihtsalt nagu, ta oli ikka nagu palked up, ta võttis mingisuguseid lisaaineid lihtsalt, no võttiski, tal oli koopas seal toksilised ained ja ta kindis nagu, seisis nagu inimene kohalt ja sa nägid tema tohutu suuri muskleid, kui ta seda ühte suurt seda power armor, jah? Power armorist tüüpi tagumakas. Siin on nagu naljakad momente ka, kus see power armori vend tundub hästi kormi ja tal on see filter peale pandud, kui ta räägib, seda kõlab hästi võimsalt ja siis kui ta näeb seda tohutud suurt tulnuk, mitte tulnuk, aga mutant karu,
kes talle kallale tuleb, siis ta vaatab tema poole mingi, fuck, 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 hakkab ära jooksma oma power armu kostüümis. Ja see on umbes see, mida mina teeksin mängus, siis mul on see, ma jookses ka ära, ma kardan. Ja siin on selline mängulik võlu on sees, kui üks tegelane esimest korda power armorit kasutab. Ta lihtsalt lustib sellega ringi, umbes nii nagu mina Fallout 4 esimest korda lustisin sellega ringi, sest see oli niimoodi fun ja äge. Ühesõnaga, ma ei jõua teda ära kiita, siin mingid häirivad elemente ei olnud, mingi internetis juba levib mingi jutte, et seriaali põhjal ei ole New Vegas enam canon, aga see on jälle mingi misinformationi puhul tekkinud, sest ma lugesin mingid kommentaare, et kuidas ta ei saa olla canon, kui seriaalis ei mainita New Vegast, New Vegase karaktereid, et pole ühtega, pole teist, et miks te väidate, et miks fännid väidavad, et see ei ole enam tänu seriaalile nagu canon, kui seda seriaalis ei mainita üldse. Et inimesed, inimestele meeldib, mis saad mingit jama üles keerutada ja siis hakkate selle ümber mingisugust tantsu lööma ja siis pärast öeldakse, et aga keegi pole seda kunagi öelnud, miks sa seda väidate. Liigetajas. Jah, vaadake, Amazon Prime videos on olemas, tasub see kuutasu maksta, et kas või kahe õhtu kärb pinsi, no tõesti hea on. Jah, vaadake Fallout. Aga vaatan, et sarja loojaks on üks, kes see Graham Wagner on? Wagner? Ega räägiks teile ära, ma pean tegelikult minema. Üks senaristidest, kui nad ei ole mingi väga tuntud. Need sarja looja on suhteliselt tundmatud nimed. Võtsi saate natukene pärast edasi rääkida. Aga lähme kinohilmide kedasi, aitäh sulle Fallouti eest. Räägin siis selle sünnipäeva tüdruku ära ja... Sünnipäeva tüdruk, Birthday Girl, Trine Trinholmi uus film päegu jõudis eelmisel nädalal 12. aprillil Eesti kinodesse ja Raiko on selle filmi jäänud ära näinud. Eestis filmitud film tegelikult suur... No sisuliselt Eestis, et ta filmit ja Tallinki laevadel vist oli või mis? Jah, sadamas Tallinki erinevatel laevadel. Jah, et nii-öelda jätka muljad. Ühesõnaga lugu on nüüdki lihtne. Meil on ema, kes proovib oma tütrega nii-öelda, ma ei tea, connectida või leida mingit ühendust. Tütar on kasvanud nagu suureks ja nii-öelda, emaga nagu lahku kasvanud ja ema on natuke nagu naiivne. Ja ostis siis nüüdse kruisi Bahamadele ja siis endale tütrele ja siis tütresõbrannale. Mm-hmm. No nii-öelda ja see on siis tütre 18. sünnipäev nii-öelda nagu kingitus, et tütre saab siis nagu täisealiseks põhimõtteliselt nagu. Ja lähevad siis nagu Bahamale ja siis tere film ongi siis nagu selle laeva peal, kruisi peal ja siis nad nii-öelda nagu valmistavad peoks ja nahad, kuidas ema proovib olla nagu noor ja hipp ja siis tütar proovib ema siis nii-öelda nagu sallida, et mitte väga cringida. See muidugi, okay. Siin on natuke nüüd kurvad seinid veitsa muidugi, lastevanematel eriti kus kohas ema on oma arvutas nüüd lahe ja hippi ja proovib olla ja siis kuuleb, kuidas tütar oma siis selle sõbrannaga läbi ukse räägivad, et lihtsalt kui cringe ju ema siin on, miks ta meiega kaasa tuli ja ta saab meiega tantsida kindlasti ja lihtsalt see on nii awkward, emal on tegelikult väga kurb, et ta proovib umbes nagu connectida, aga siis nüüd cringe ja nüüd vastik vaata nagu nii. On ikka kurb, aga see on meil kõigil ees. See on meil juba varsti ees, et mul juba poiss on kahepeal lihtsalt isa, ära ole siin. Mulle meeldib, kuidas ma muutun isist isaks, kui tal on sõbrad juures. et muidu ma olen isi ja kõik on tore ja siis sõbrad on küral isa, palun. Õsti on üsse niimoodi. Kule, vana mees, lahku. ei, minule meeldib see, kui ta on tige, siis ma pole isa, aga ma olen Raiko. Siis tead, et shit just got real. Ei, on küll ja vahepeal umbes, et ma ei tea, paned telefoni kinni, sest umbes, ma ei tea, kodutööd tegemata midagi, siis on Raiko, mul on nüüd kodutööd tehtud, kas te soovite kõik üle kontrollida? Soovis tee või? Ei ole, ma ei usu. Ei, see on nii gift. Ja see silmede pööritamine ka, mina ja siis mu abikaasa Agnes, siis me naerame tihti, et palud midagi teha preili, siis preilib seda. Viskab silmade, ma ei taha. Issed, ma pean midagi tegema, mul on terve elu kõik kinni makstud, mul on kõik olemuund, aga ma pean nüüd tegema midagi. Ja siis siin on nüüdki samamoodi, et tütar on nüüdki naiivne,
noh, nagu ikka noored on ja ema proovib, noh, me näeme, et ema proovib ja film on ema POV, ehk siis point of view film. Kõik on seotud siis noh, nagu nüüdse, noh, ema nagu rolli kaota, sekund. Ma ütlesin, et ma 10 minutit, siis ma lähen. Ja sellest algab nagu ikka, et lähevad siis paarti ja tantsivad ja lõbutsevad ja siis noh, me näeme seda türku niisugust cringe, et türku taha tegelikult emaga koos juua, et see on awkward, et ema olnud liiga, ära olnud liiga lähedal ja siis mingi tantsivad ja siis ema roovid tütre seda põnevadega tantsida ja siis tütrel on ka, kuule, ära tule mu juurde, mine tantsi natuke eemal. Ma ei tea, eemale tõukamine ja siis ühesõnaga joovad ja pidu ja mis siis nagu seal on ühesõnaga suur pidu ja lähebki siis vetsa noh nagu lahku ema siis olgu, et ma siis austan su piire ja laseb siis tütrele sõbrannal siis minna omaette pidutsema ja siis muidugi erinevad mehed on seal ümber tantsivad, õõruvad igal pool ligi ema alguses muidugi kaitseb ja blokib siis need mehi seal ja siis ema ise on siis läheb ühe mingisuguse mehega sinna lõbutsema ja nii edasi ja siis hommikul muidugi siis selgub, et tütar on kadunud keegi pole näinud, kuni lõpuks siis mingi sealt noh, see laeva meeskonna veel siis keegi tuleb kuule, et me leidsime su tütar magamas kuskil sealt kuredi noh, ülevalt teki pealt, kus ei tohi olla et tule korjad ära, noh, tüdrukul on muidugi siis korralegi mingi alkoholi müügitus põhimõtteliselt ja siis ta tuleb välja, et siis tüdruk on öösel ära vägistatud Ja nüüd muidugi siis emal käivitab see ema lõvi mood. Kes see tegi? Keegi näeb midagi, tütar ei mäleta midagi. Alkoholi, noh, nagu umbes. Ja ainuke, mida tüdruk mäletab, oli see, et ta hammustas seda käest. Seda vägistajat. Ja nüüd muidugi terve ülejäänud film. See on põhimõtteliselt esimest 15 minutit, mis ma pärast räägin umbes. 10-15 minutit. Nii kiiresti. Ja nüüd ülejäänud film. Ei, no, film ongi. Ja nüüd ema uurib seda. Film ongi siis sellest, kuidas... see laevarst on väga tüdinen, et ta peab tegema mingi seda reipkitti. Nagu nii midagi juhtunud, aga olgu, eks ma siis teen umbes. Noh, kuidas see laeva meeskond on, noh, kas see Bahamani või oodata või? Me oleme rahvusvahelis vetes, kus on mingi, noh, keegi viitsi tegeleda, keegil on täiesti pohvi. Ja kõik kommenteerivad, et noh, kindel, et ta ise ei teinud midagi või. Ja nüke, noh, eitsa muutub suht väsitavaks, 10 minutit sisse kõik korrutud sama asja, nagu olgu, läheks nagu loog edasi. Ja siis ema, jah, seal on see ema lõvi mood, muudkui käib, nõuab häirib uurimist. Häirib teisi rahulike kruisitajad. Ta nõuab uurimist, lärmab, kapten väldib teda, kõik väldib, et tema on veendunud, et üks norrakas on süüdi vägistamises, muidugi läheb karaoke sinna lavale, võtab mikrofoni ja ütleb kõigile, et see norrakas on vägistaja, siis see norrakas pekstaks läbi teiste meeste poolt seal laeva peal, samal ajal see on aine tegelikult, see teagi, et see on tegelikult vägistaja, aga ta otsustas, et ta on vägistaja, nüüd see norrakas on mega pissed off, et mingisugune random, mingi mõtt, noh, nagu ta siis ütles, tuleb, süüdistab seda vägistamises, ma isegi ei mäleta, kes see tüdruk on, ma pole seda tüdrukut kohand peal seda, kui ma eile nägin seda korraks, mis sul viga on? Noh, nüüd siis ühesõnaga jah, siis hakkab see story nagu pihta, siin on erinevaid asju, erinevad asjaolusid, kui tüdrukul hakkavad erinevad detailid meelde tulema. Siis ema muudkui, noh, vahetab seda uurimist, siis laeva meeskond ütleb tal, et kui ta tahab midagi teha, ta peab tegema seda enne, kui nad Bahamale jõuavad, sellepärast, et Bahamale ei ole otsas mingit, nagu, me oleme rahvusvahelises vetes, kedagi siin politseid siin ei ole, et meil peab olema mingi asi, mida ennem, noh, Bahamale jõudmist. Ja siis filmi muidugi lahendus on muidugi sel mõttes väga huvitav. Et ma ei saa väga spoilida, noh, nagu seda filmi nagu lahendust. Noh, nii palju ma ütlen, et ema ja tütar siis lõpuks bondivad. Saavad väga lähedaseks. Aga noh, see bondimine käib ka muidugi väga huvitav asja üle. Et põhimõtteliselt ema ja tütar lõpuks teevad siis midagi koos, mis tekitab väga palju küsimusi. Okei, okay. Ma vist aiman, aga okei. Okay. Eeldan, et asi läheb käest ära. Ta natuke läheb käest ära see film. Jah, et, aga pigem nagu see filmil on väga huvitav nüüd moraalne ja võibolla nüüd teema. Võibolla, ma ei tea, kuidas seda sõnastada, mis pooli ära, aga filmi moraalne teema ongi nagu põhimõtteliselt nagu selline, et sa tõstad lärmi, sa nõuvad õiglust
sul ei anta õiglust, siis sa arvad, et sa teed õiglust, ja samal ajal sinu oma versioon õiglusest on tegelikult ebaõiglus korda viis. Mm-hmm. Et millisel hetkel see muutub, millisel hetkel see sinu õiglus, sinu enda arvates on siis noh, nagu enam mitte õiglus. Et noh, ma ei saa nagu spoilida, ma ei saa nagu üldse, see on neid nagu tobe, ma ei saa üldse spoilida, pigem nagu see, et umbes, et noh, ma ei tea, kuidas seda võtavad, siin osa filmis on vahepeal nii, et ma ei tea, noh, nagu John Wickis oli, ta koer tapeti ära, John Wick tapab ära mingi 85 inimest. Kas see on õiglus või? Mm-hmm. Ei ole ju, see ei pole mitte ühelgi viisil, noh, justified. See on tegelikult, ta oled lihtsalt massi ei mõrvara oled. Jah, sa koer tapeti ära, ma tulen sulle kaasa, aga sa tapad mingi pärast, ma ei tea, 100 inimest ära. Noh, ei, see ei ole kuidagi põhjendatud. Ja nüüd on samamoodi, et siin filmis on, et tema leiab, et tütar on vägistatud, et tal on õigus selle, mis tal tegelikult on, aga mitte niimoodi, nagu see filmis on. Mm-hmm. Et, jah, ta hea soundtrack on filmil, sest noh, ta on nüüd ööklubi, nüüd feeling enamasti, see on mingi hea beat, asjad käivad. Film on kohati pime, muidugi, noh, see on saatud selles, ma vaatsin seda kodus, mitte kinos, ma vaatsin seda nii-öelda ajakirjandike versiooni siis. Nii et kinos on tõenäoliselt parem naha, aga muidu ta on täitsa nagu fine film, aga ta on nüüd, ta on keskmine igati pidi. See tekitab minu alati probleemi, kui film on igas asjas nagu keskmine. Kuna ma ei saa rääkida moraalsest teemast, mis see film tõstab ilma, et ma rikuksin selle filmi ära, millest ma räägin siin või millest ma kirjutan selle filmi nagu juures. Ma tahaksin kirjutada sellest moraalsest dilemmas, seda tahaks tegelikult hea lahata. Aga kohe kui ma mainin, millest see dilemma on, ma põhimõtteliselt ütlen ära selle filmi lahenduse. Okei. Siis pigem tasub seda hoida. No, aga nagu siis ongi, millest ma siin räägin siin? Ja no ongi küsimus, et kas ta näiteks thrillerina töötab? Või põhjas filmina? Ta on ikka nagu müsteerium rohkem. Et mis siis juhtus selle türku? Ja kas üldse juhtus selle türku midagi? Aga ema usub oma tüüdat ju alati. Mhm. Ja nüüd küsimus tegelikult ongi nagu, kuna ema on liiga agar, tegelikult selle filmi point oleks, kui oleks olnud vastupidi, oleks olnud isa siin, ema asemel, siis tõenäoliselt see lugu oleks on lahenduse väga kiiresti ja kohe. Meeste ja naiste on jukesest teatud erinevustest ja kuidas nemad probleemidele lähenevad. Emale on kohe nagu ema lõvi, nii-öelda. Noh, ma lähen kohe nii-öelda, noh, pea ees kohe kõigele kallale ja kõik ründama. Siis mees tõenäoliselt kõigepealt nii, mida me teame, mida me mäletame, mida me saame tõestada ja mida meil on vaja. No ja siis muidugi isa läheks ja lohistaks lihtsalt kõik inimesed sinna kohale. Ta hakkaks küsima ja ootama, lihtsalt nii, sina, võta kraes kinni, tõmbad selle järgmine, sina ka, tõmbame kuredi kõik ühte kohta ja hakkame nüüd küsitlema. Aga noh, tema ema käib mingil määral, ta külvab paanikat tohutult laevas. Kõik reisi vihkavad seda naist. Noh, ta läheneb väga niimoodi nagu, noh, mingil määral halvasti. Aga ta läheneb, ta uurib, onne, ja noh, ta nagu lahendab seda. Aga samal ajal tegelikult saab saama nagu aru, et see on umbes sama, kui sa hakkad ise lahendama poliisi eest, noh, nagu asju. Siis kas sa aitad neid või sa takistad neid? Ja siin filmis tegelikult on päris tihti nagu see sama teema, et ta tegelikult teeb rohkem kahju, kui ta aitab. Ja film lõpuks tegelikult see naine rüüstab ikka väga, väga palju kaost seal laevas ja väga palju, tegite väga paljudele inimestele väga palju probleeme ja noh, nii-öelda... Kuigi need inimesed, kellel nagu probleemid tekivad, ei ole ise tegelikult... Ta pole üldse seotud, üldse nagu, noh, asjaga okay. ja mingil määral, nagu kui me võtame selle reisi, nii-öelda nagu ütleme siis korvpalli mõttes plus and minus, siis ütleme fine, see naine on -3 korvpalli mõistes, aga kõik teised on -15 näiteks, et siis see ei ole ka kuidagi nagu, noh, õiglane. Et kui mina nüüd kaotasin, kannatasin, et siis kõik peab kannatama või noh, nagu see filmil on nüüd, noh, ta on nii näiripind, et ma tahaks seda lahata korraks seda moraalset osa, aga seda ei saa. Et ta on nüüd 6,5 punkti film, 6,5, 6, 7 seal kandis film, ehk siis keskmine film. Ilma moraalse nagu selle dilemmatud on tegelikult täiesti tavaline thriller, mida on paras jagu vaatad ühe korra ära, aga sa unustad selle film järgmine päev ära. Mm-hmm. Noh, me oleme kõik tegelikult nagu näinud, ta ei ole vägivaldne film, siin ei ole vägivalda, siin ei ole mingit
noh, siin ei ole seksi, siin ei ole alastust, siin on lihtsalt, kõik on noh, vihjatud, viidatud, kõik on väga nagu lihtne, aga basic, sa näed, et see on väga low budget, noh, väga, nagu, noh, filmitudki väga nüksest, nagu väga lihtsalt, ta ei ole visuaalselt väga mingi ultra lummav, soundtrack on võibolla ainukene nüükene tehniline pool, mis tähelepanu tõmbab, ja noh, me saame aru, et film on üles ehitatud Triine siis Tirholmi nüüksele, ma ei tea, kohalikule Star Powerile, et kuna see on tema point of view nagu film, ja siin nii, niimoodi ta tegelikult nagu toimib, lihtsalt mul on nagu tunne, et see Michael Norris, see filmi lavastaja, noh, ta tahab nagu näidatagi niukest nagu teist poolt. Ja kus ta natuke meenutab mulle seda filmi, vaata, mis oli PÖFFil, mida ma kiitsin, oli see How to have sex. Mm-hmm. See oli sarnane teema, vaata, kus tüdruk põim, noh, nagu noh, väljaspoolt vaatajad ütlevad, et tüdruk on vägistatud. Aga meie nüüd näeme, et seda nagu vaata, How to have sex tegi, no nüüd on filmi nii palju mõõtus, et ma ei mõelda korrega, mida see How to have sex tegi oli see, et ta näitas meil nagu seda story, noh nagu ära, me nägime järgmise hommikud, iga filmi aataja saab aru, et tüdruk vägistati. Kõik märgid meile ütlevad, et see tüdruk vägistati. Aga me ei tea, mis juhtus, sest meile näidata, et mis juhtus. Mm-hmm. Ja siis nüüd see ülejäänud film jooksvalt näitab meile, et aga tegelikult seda ei vägistatud. No seda aru. Ehk siis, mis tegelikult juhtus? Noh, ja nüüd hakkabki tulema nii-öelda see nõusoleku, see piir. Tahtas, hautav seks tegi seda väga hästi. Kõikidele jääb mulje, et tüdrukud vägistati. Aga nüüd, kui me nägime reaalset asja, siis tegelikult ei vägistatud. Nagu, mm-hmm. Aga lihtsalt tüdruk tundis ennast halvasti. Ja kuna ta tundis ennast väga halvasti, selle pärast, mis ta siis nagu puuris peaga tegi, ta hiljem nii-öelda hakkas siis mõtlema, et äkki teda võis te vägistada. Ja ta võib tegelikult väga lihtsalt ühe sõnaga poisi elu ära liikuda, kuigi pois kolm korda küsis, kas on okei, kas me, noh, seda aru, meil näidati pärast seda protsessi ja see oli tegelikult, noh, nii-öelda all by the book, noh, aga see film meelega tegidigi, et see on väga, noh, nagu hägune ja siis tuli see after event, mis siis oli selle filmi nagu see, nagu õpetus meile, mida ma ei ütle teile, mis see on, kui ta pole näinud seda filmi How to have sex. Ja seal on nagu see, nii-öelda see järgmine siis aste seal juures, mis on nagu väga hea joon ja siis kuidas tema seal pannad seda nagu alla mängisid, siis siin filmil on nagu samasugune moraalne point, ta räägib sellest nagu vägistamisest ja sellest arusaamisest ja siis noh, hea kui jälle, aga mõlema filmid nii How to have sex kui ka siis The Birthday Girl, eemaldame alkoholisid ära ja seda filmi saaks olla, eks siis ma endiselt olen seisu kohal, et alkohol tuleks ühiskonnast ära pännida, et ma ei tea, mida see, ma ei tea, see ühiskondale juurde annab. Miks seda vajalik on? Sorry, kui iga aasta sa võtad lahti mingi krimiraporti igas kordis fucking riigis, 93%, 94% kuri tegevus toimub alkohol joobes, siis äkki nagu alustaks sellest inimesed. Ma ei tea, mingi, äkki alustaks lihtsalt sellest, igast riigist riiki lihtsalt mingi, võtad suvalise mingi Nicaragua lahti, mingi, okei, nii, meie kuri statistika näitab, et 80% mingi alkoholi, jah. Äkki siis alustaks sellest, et eemaldataks selle alkoholi või teeks midagi sellega. Et jah, alkoholism, kodutus, asjad algavad jälle alkoholismist, sõltuvused, asjad, mingi, inimesed sõidavad ennast surnuks, meie surmakutsarid on mingi tihti purjus, põhimõtteliselt enamasti kogu aeg purjus, koduvägivald, alkohol, mingi vägistamine, alkohol, mingi, ma olen nagu, inimesed, noh, teeks midagi, siin film samamoodi, nii see film kui ka see autokas teeks, eemaldame alkoholi võrrandust ära ja põhimõtteliselt meil kaovad need filmid ja nüksed, noh, teemad nagu ära, no mitte täielikult, aga põhimõtteliselt, kaine peaga ikka näljad inimesi kurid, noh, nagu kuritööd tegema ei pane. Nii, et... No tõsi, jah. Eks siin ongi see kurb asjaolu midagi see, et alkohol on, ta on väga suur tööstus. Ta on läbi põimunud meie kultuurist, ühiskonnast, majandusest. Teores seda on saanud ära keelata ainult mingid araabiriigid, sest noh, ilmselgelt nad väidetavad ei tarbi alkoholi. Aga kui suurim protsent, mis puudutab kuritegevus, seostub alkoholiga, siis mingi riik peaks sellega nagu võitama. Ei, no jah, see mulle tuleb see nagu veider alati, et jälle räägitakse mingit kuritegevusest, mingist asjast jälle. Alkohol joobes, mul on nagu, jah, aga teeks midagi. Noh, nagu, miks me nagu tegeleme tagajärgedega, me saame ju tegeleda konkreetselt selle, noh, põhjusega. Noh, ma ei tea. Nad nagu väga nagu veider, noh, nagu situatsioon, aga kui inimesed surid kopsu vähki, siis asbest nagu küll keelati nagu ära.
siis miks nüüd me saame asjade alkoholi, võibolla alkoholik siisid ja muud asjad on seal. No lihtsalt veider, et ühesõnaga see film, tagasi korraks filmi juurde, et ta on nüüd, ta ei ole nagu mingi väga hea film, ta ei ole halv film, ka ma räägin, ta on selles nüüdses, ta on nagu selles, mida mina nimetan nagu see basic sweet spot. Ehk siis sa jääd sinna nagu auku, et sa ei tea midagi nagu hästi, sa ei tea midagi nagu halvasti ka, sa lihtsalt oled seal kuskil seal keskel. See on iseenesest tore koht, kus nagu olla, kui sa oled nagu filmi tegija, nii-öelda, et keegi saa sulle öelda, et sa tegid nagu valesti, aga keegi saa siin nagu kiita ka. Ja mis siis nagu juhtub ongi, nagu nagu nendega, et niukse filmides on raske kirjutada, sest nad ei aja sind, nad ei tekita sust emotsiooni ega kirge. Halvad filmid ja head filmid mõlemad tekitavad kirge, kui sa oled kirjutanud. Kuidas sul oli nii siit film, pleed, kus ma nüüd kirjutan? Pum, pikad head tekstid. Oh, kuidas sul oli hea film, ma nüüd kirjutan. Aga see oli okei. Okay. Valgus okei, okay, näitajad okei, okay, scenaarium okei, okay, filmi okei, okay, ehk siis review okei. Okay. Nüüdkeste filmidega on alati keeruline. Need mängud kõik asjad, mis on nüüdkeste 6-7 punkt auk jäävad, on alati keerulised filmid, kui ei ole mingisugust nüüdkest underline teemat, mida sa saad nagu lahata oma tekstides või ülevaadates või muudes. Siin on täpselt sama probleem. Kui ma saan sellest kirjutada ainult siis, kui ma spoilerdan. Ma saan sellest filmis kirjutada hea teksti, kui ma kohe esimeses lõigus spoilerdan terve filmi ära. Siis ma saan hakata nagu lahkama ja kirjutama film. Ja siis võib teha näiteks ka, et kuidas see film oleks, kui isa oleks tema kaasav. Nendeks oleks väga kihvt oleks see film, teha see sama film kahes osas. 45 minuutit hüpoteetiline situatsioon, ema ja isa, ema ja tütar on reisil. Nüüd täpselt sama case, aga nüüd on tütar ja isa on reisil. Mm-hmm. Väga kihvt oleks nagu sellist filmi nagu teha. Näitame sama film, sest kahte erinevat viisi, kuidas läheneks, ütleme, isa võibolla, kuidas läheneb ema ja siis... kõik muu on nagu sama. Või tee vastupidi, ema ja poega, ema ja tütar. Ühel juhul ema on pojaga reisil, kes poeg on väidetavalt vägistaja. Ja teisel juhul ema on tütrega, kes siis on väidetavalt vägistatud. Näidab meile nüüd sama asja. Nagu, kui sa juba sellised lugusid räägid, nüüd laiendas, et anna meile nagu optionid, anna meile millist rääkida, mida lahata, mida nagu uurida. Ma ei tea, te koletasid siilis kolmes perspektiivis seda filmi. Ema, tütar ja nüüd lõpuks vägistaja. Väidetav vägistajas teiteks. Sul on tegelikult variant, kuidas sama filmi teed, sama stiili ja kõigega lahendada, lihtsalt kas siis monteerid ümber või sa natukene nagu, ma ei tea, mudad seda point of view'd, annad nagu mingisuguse niukse nagu, ma ei tea, parema viisi, kuidas seda, ma ei tea seedida, kaas elada, mõelda. Hetkel ma ei tea, kellel ma pean kaas elama, ma ei tea, kas ma peaksin emale kaas elama, samal ajal emale kaas elama tundub väga annoying, sest ta on tõesti, ta räägib, läheb overboard, pun intended on ja põhimõtteliselt. Et üks veedad asjad on, et ma ei tea, väga raske on selle vee filmiga seise kohta võtta. Nii palju näeb, kui sa film vaatad seda, et sa ei vihka seda, ma ei pea teada, et sa ei armasta seda. Ehk siis ta on nagu nüüdke fun movie night 9 õhtuks. Aga see on nagu siis ka, kui sul on inimesi, kellega on võibolla pärast arutada siis natukene seda filmis. Kui sul on inimesi, keda see teema üldse huvitas, siis see film on väga mehjalt unustatud selle juba 2 tunni pärast selle. Nii, et jah, selline lugu. Et, ta on Eestis küll tehtud. Eestis siit väga ei paista. Me Eesti näitlejad me ei näe. Eestlas me ühtegi ära ei tunnud. Tiitrites ma nägin seal mingid kohalike nimesid, mingid järvid ja piretid ja mingid asjad. Aga, ja hunnik Eesti poolsed tootjad oli küll kaadri taga. Aga jah, muidu filmist kudagi see välja ei paista. Ta on igagi välismaini kruis ja pahamad ja värgid ja välisvõtted on kuskil mujal tehtud ikkagi. Mul ei ole kahju, et ma seda filmi vaatasin. Lihtsalt mul on natuke kahju, et mul on raske kirjutada sellest. Ma tahaks kirjutada küll sellest filmist. Ma proovin kirjutada sellest filmist. Aga tavaliselt on näidanud, et kui ütleme, film dikteerib tihti teksti kvaliteedi. See on asja võibolla, mis ka inimesed võibolla ei saa nagu nii eest aru vähemalt minu puhul. Et mida rohkem mulle film meeldib, mida rohkem emotsioone, mis tekitab, seda parem on ka tavalist tekst, mis tuleb selle filmi kohta. Ja mida vähem emotsioone ja asju, mis film tekitab, seda nagu masinlikun ja kuivjem see film on, sest nagu siin ei ole seda materjali, mis siis kütaks nii-öelda. Aga olgu, ma nüüd astun eemale, saate rääkida, ma lähen toon oma väikesed ära ja kõik on haiged nii, et homme ei laste ajada ja lähen, et ma saan siis homme on fun. Nice. Oota, kas sa liitud meiega siis ka Civil War'i ajaks? Ei, ma toon siia, ma üritan kuulata siin taustat. Aiko juba eelmine kord rääkis koduse eest tegelikult ka. Ma juba Civil War'i juba rääkisin, et midagi muud vist siin ei ole. Ma... Oota, mis te veel räägitate, ma võin vaatama. Robot Dreams.
Robot Dreams ja Civil War. Ma pole Robot Dreamsi veel näinud. Ah, Dragon Princessi ma vaatasin muidugi vahepeal ära. Dragon Princess, jah. Ja, selle ma vaatasin küll muidugi vahepeal ära. Et väga, väga, väga lõbus selles mõttes nagu, küll, nagu film. Seal on väga palju isegi üks anime moment oli seal paaris kohas. Mõtlesin, et väga... On väga animeelik, väga, kui sa vaatas väga, seda. Väga, ja, prantsuse versioon Kibili filmides. Põhimõtteliselt, et tal on väga niisugused anime momente, kus kohas on wow, kuulge, et keegi on Jaapani animatsiooni vaadanud. Ja ta on hästi... Üks esimesel mulje, ta on kõige võib-olla lapsesõbralikum meie niukestest filmidest võib-olla seal isegi seal laste festivalil. Robot Dreams on ka tegelikult ja see vend ju käis lapsega vaatamas täna seda roboti unistused ja väga hästi sobis. Inimese saalis ja istusid ja vaatasid vaikuses ja keegi ei nihelenud ega mitte midagi. Kõik aga, viimase veerand tunni jooksul hakkas mingi liikumine pihta. Mina pealt see Dragon Princess ka, et robotunistuse ma tahan ise ka ära vaadata, see on mul plaanis, ma tahan robotunistuse vaadata, ta on lapsed kaasa üks päevaga, nüüd on muidu kaiget, nüüd ma proovin kuidagi kiiresti terveks saada. Siis ma tahan ära vaadata selle, see Tony Shelley ja Magical Light. Jah, see on klassikalisem lastefilm, aga ta on ebaklassikaline selles mõttes, et ta on nukkufilm. Ta on nukkufilm, jah. Ja. Et ma tahan selle nagu ka ära vaadata, see tundub ka nagu kifti, ja, aga nüüd ongi see, et ma tegelikult lubasin lastele minna. Nüüd on tegivad sellega probleemid, et vaatame nende tervistest. Ma tegelikult lubasin nende kooli vaheaeg. Me nüüd lähme, Artises on vaevasel ajal ka lastes ja antse, tulete isiga kaasa. Te lähete vaata, et multikad, ma tulen kaasa, taru. Noh. Ja ma olen lubanud seda varem ka, et ma olen tihti öelnud, et võtan Artises kaasa, aga Artiselt tavaliselt päevasel ajal laste multikad ei ole. Ja siis nad on nagu nii-öelda ulakil. Siis nüüd oli see ideaal viimalus, tulete ja lähme vaatame või siis te vaatate ja saate, aga nüüd on nagu see, et kõigil on mingid nina kurgud, mingid täti täis, lähme kinno. No siin see alternatiiv on see, et sul on olemas need alternatiivsed võimalused, kus need filmi. Ei, no jah, selles mõttes küll, aga ma tahaks ikka kinno. Aga eestikeelsed pealugemist. Jah, ma tahan ikka kinos. Nagu, ma tahan ikka vaadata kinos. Kui mul on võimalus vaadata kinos, ma tahaks vaadata ikkagi kinos. Et see on ikka parem. Aga olgu, ma praegu astun eemale ja igal juhul nägemist, mina täna enam ei liitu, ma õhtul panen küll kinni saated asjad, aga järgmine nädal uuesti räägime see asjadest. Ghostbusterit ma kahjuks ei näinud, ma pole näinud ka eelmist, mul on eelmine ilusti olemas tegelikult, ma tahaks ära vaadata ennem eelmise Ghostbusterist ja siis vaataks ära selle uue Frozeni. Et oota, mis ta siis oli? Oota, mis see... Jutustaja küsisin, ma siis mõtlesin, et küsin... Tunnukas kahe kohta, kuna Andrei Liimets kirjustas arvustuse ja pani nulli. Kriitik kida filmi tugeva 8, teine annab filmi nulli. Aa, nüüd on sellepärast, et mina reaalselt hindan filme, teised panevad lihtsalt emotsiooni pealt. Ma olen tegelikult kõikide kriitikud tõlemad, et kui sa paned emotsiooni pealt hindeid, ära üldse hinda. Et filmil numberil hindamine on näin nendele, kes oskavad filmi hinnata. Et kui kriitik solvub filmist... Ja siis ära hinda üldse. Siis võta omal hindad ära. Sa võid selle mõte... Ma olen seda öelnud, mitte ainult siin, vaid videomängude juures ka. Su hinna on mõtetu. Kui see on emotsiooni peal... See ei ole hinnang. Ja kui sul on... Ei ole hinnang, see on statement. Et kui sa hindad nagu emotsiooni pealt... Noh, umbes nagu mina tegin ühe hinda andsin juunile. Ma konkreetselt kirjutasin juurde, et see on protesti hinnang. Ma hiljem muudan selle 9 peale. Aga ma andsin enda ühe end sellepärast, et mul ei meeldis see marketing. Aga sa pead täpsustama, mida see nagu on. Kui sul ole, nagu see, et siin vaatsin see Tristan pani enda 9 Godzilla, näiteks Kasper pani 1 Godzilla. Godzilla on üks punkt. Mis seal on siis? Sa ei saanud aru. Millisele Godzilla? See kõige viimane, mis nüüd oli. Et kas ma nüüd tahan küsida, et üks punkt okei, okay. Mis siis on, kas sa seda dialoogist ei saa aru või? Saad aru, sa kuuled neid, heli töötab, okei, okay. Muusik oli halb, mis on, valgus oli halb, operaator tegi sitta tööd või noh nagu kostüümid olid halvad või, kas CGI oli halb, okei, okay, kui ta oli halb, kas ta oli täiesti halb, oli ta pool halb, mis ta siis nagu oli? Ehk siis, ja või kui sa ütled, et film on ainult narratiiv, fine, paneme heli kinni siis, vaata siis tumale seda filmi. Noh, kui heli pole oluline, saad aru. Ehk siis iga nagu filmi elementid lõigatakse automaatselt välja, kui sul ei meeld. Ja ma olen pidevalt siin tülis olnud nende inimestega, sest inimest hindavad nii mõte, et siis ära hinda film, ära pane punkte, lihtsalt kirjuta oma tekst.
ja pane soovitan või ei soovita. Näiteks YouTube reviewerid mõtlevad välja oma mingi asja, nagu sellel on see Moist Meter ja Critical Thinkeril on oled kaine peaga okei. Okay. Või noh, saad aru, sa saad nagu erinevaid nüksid nagu viis välja mõtled. Sa pead panema numbrid. Pane lihtsalt soovitan ja soovita. Lihtsalt nagu väga palju kriitikud välismaal ei pane kindi. Ta lihtsalt paneb, soovitan, ei soovita. Ongi kõik. Ta ongi tema. Ta kirjutab pika teksti ja siis I recommend the movie. Või ta mõleb, et I recommend the movie when, ma ei tea, kui sul meeldib kiinoks keegi puuris peaga. Või nüüd aru, ta ei pane hinne filmile. Mis on teemast, noh, nagu fine. Aga kui sa tahad filmi hinnata numbriga, sul peab olema aru saadav süsteem, sest mida see tähendab see number? Kui sa paned sellele filmile null, siis kuidas see saab olla? Kuidas see film saab olla null punkte? Kas näitlejad tegid seda tööd? Kas Ott Sepp tegi halvasti? Kas Märt Avandi oli nigel või? Kas oli halvasti filmitud? Sa nullid lihtsalt inimeste tööd ära, sest sa solvud. Eks see on samamoodi. Ma võtad riivi lahti, ta pani null punkti. Selge, sitast ei kirjutatud tekst. Järelikult siit filmi kriitik. Noh, see on ju samamoodi. Sa lihtsalt katid kõik, noh, nagu need, pum-pum-pum, nagu protsessist välja. Noh, eks siis, ei saa niimoodi teha. Et tegelikult sa pead vaatama, okei, ta pani null punkti, loed teksti, okei, tegelikult kirjutas, väga hästi kirjutas, väga ilusest oskab kirjutada, hea analüüs on ja edas, siis, noh, samamoodi sa ei tohiks, noh, ühe elementi pärast nullida kogu protsessi, noh, nagu ära. Sa solvud, fine. Ja sellele arvustusele vastas väga ilusti ka Märt Avandi isiklikult Andrei Liimetsa filmivaatuse alal Facebooki selle postituse all, kus ta kirjutas, et kurat, mul on kuse häda või midagi. Tsitaat filmis siis põhimõtteliselt. See oli see, et kurat, see peks minab kusele. Ja see peks minab kusele. Ja, ei, no selmitsi seda, see on pidevalt see teema olnud üleval ja ma olen tegelikult, noh, inimeste meeldivad need numbrid, aga samuti, noh, kui sa teed mingid numbritabelid väsju, sa pead saama aru, et põhimõtteliselt nagu film üks punktiga põhimõtteliselt kunagi ei eksisteeri. Põhimõtteliselt kunagi. Kolm on üldiselt kõige madalam, kui sa lähed. Kaks on juba haruldane ja üks on mingi viiruse taolistel filmidele, kus tõepoolest sul on heli pekkis, valgus pekkis, kaamera filmimine pekkis, montaars, kõik on lihtsalt pekkis. See on ühe punkti film. No see ei ole ja antud juhul absoluutselt ju mingi argument. Inimene lähtus emotsionaalselt, ta solvus ja pani emotsionaalselt ka hinnangu. Ja tema pole ainuke, kes niimoodi arvab, aga nüüd on ilmunud mingid lollid, sensatsioonilised tekstid kuskil kroonikas, et Eesti kriitikud pole filmis sillas. Okei, hakka lugema üle neid. No, enamus on rääkinud, et film on hea. Mõned üksikud ütlevad, et see on halb ja annud ühe. Ja see on nagu, me võtame siis need 2-3 arvustust ja selle põhjal teeme hinnangu, et see on halvasti vastu võetud. Nagu ikka me teeme meidi. Jaa, ega mina võin juba öelda ka, et minu näiteks tulnuka riivi 80 sai sitta kanti vaatamisi ja millegi pärast, kui mulle on karvan tulnuk, me hakkame võrdlema vaatamist arvu, siis juhtub nagu siin on varem juhtunud, et sa võid kirjutada küll ja panda nulle, aga kui tegelikult keegi seda näe, siis does it really matter on see küsimus. Et, aga selle mõttes tulnukas saavutas oma eesmärgi mõnes mõttes. Ai muidugi, ta on üle igasugustel noosid nii juba, nii kino nagu publiku mõttes kui ka üldse noh nagu tagasiside mõttes, et ta on iga see, juba hästi. Nii... Aga ma küsin selle kohta ka, ma juba üks minu küsimus Hõhvi Q&A-l oli, et mida sa ütled kriitikutele, eks antsid su filmile 0 punkti või 1 punkti? Sa ütled, et halvim Eesti film. Jah, ei, ma küsingi seda, see on minu täitsa küsimus, mida ma küsingi. Kes ütled, et see on rünnak meie väärtustele. Ja kuna väga suure kriitikud tõenäoliselt istuvad ka saalis, kes on ju käivad ka Hõhvil, siis see on väga hea vastus neile minu arust. Ma loodan, et ta on saalis ja tekib diskussiooni. Kusules, see, mulle meedib ka see, et osad inimesed, no mitte kriitikud. Kuri, aga olgu, ma pean meema, mul see Facebook asjad siin on päris tegelikult mu peale. Aga tšau, Brad, tšau. Jah, toi. Ma tahtsin öelda ka selle, et osad mitte ainult kriitikud, vaid ka noh, inimesed niisama. Et ma üldse ei salli neid inimesi, kes kipuvad ütlema, et kuidas mina tundma peaksin. Ja see mõttes, kui sa kirjutad filmist, mis sulle ei meedinud, siis sa peaksid kasutama sellist sõnavara, mis puudutab sind ennast, kuidas sina tundsid. Aga nii mõnigi inimene kipub kirjutama nagu üldiselt. Ta kirjutab, et inimene tuleb kinosaalist ja tunneb ennast põhjalikult läbirabutatuna ja mitte üldse positiivses mõttes. Ja ta tunneb vastikust ja tülgastus selle tunnukas kahe suhtes.
et mulle see üldse ei meeldi, kui sellist sõnavara kasutatakse. Eks siis see, umbes niimoodi, et sa tuled mulle ütlema. Et mina olen siis üks nendest inimestest, et mina peaksin ennast halvasti tundma. Aga mul sellega seosest, ma ei tea, kellega eile vist arutasime siin, et sellega seosest tuli meelde esimesest osas, esimesest tunnukas sitaat. Kus siis Märt Avandi, see Valdise tegelane ju kommenteeris siis selle Indrek Ojari tegelase väiksepere laenu teemat. Et võtsid väiksepere laenu ja siis kus su väike pere siis enam hakkab, et selles autos. Ja siis see Indrek Ojari tegelane, mis tegelase nimi oli, mäletan, igatavas Pets või mis ta oli, läks täiesti endast välja, hakkas karjuma, trap, vabandust, ei tohi vist ropendan nii palju. Igatahes, kurat, tuled mulle ütlema, karjus sellest, kuidas sõida sisse sulle praegu, tuled mulle ütlema, kus minu väike pere elab. Kurat, minu autos elab, raisk. Et iga nüüd kui ma loen need arustusi ja arvamusi turukas kahe kohta ja kui inimesed kasutavad seda objektiivset, mitte subjektiivset, objektiivset sõnavara, et sa peaksid ennast just kui halvasti tundma, et inimene tunneb ennast, vastikuna nii-öelda. Noh, mina ei tunnud, mulle film väga meeldis. Ja siis sellega seoses tuleb mul see esimese osa sitaat nagu meelde. Ja siis umbes niimoodi, et sina ei tule mulle ütlema, kus minu väike pere elab. Kurat, minu autos elab minu väike pere. Ja siis mõte on sama. Et ära tule mulle ütlema, kuidas mina ennast tunnu peaksin. Ma lähen kinno ja vaatan film ära. Mm. See pole tähtsus, kas film meeldib või mitte. Aga kui sa lased ennast mõjutada sellest, et kuidas keegi teine kirjutab ja ütleb sulle, et kuule, see on ikka väga halb, nii seda ei peaks vaatama. Ma siin nägin kommentaare ka, keegi kirjutas. Selge, ma siis ei lähe vaatama. Nii et sa siis ei taha teadagi, kas on halb või hea. Selge, no see on väga tore mõtteviis, kuidas elus edasi minna. Et usaldad kõike, mida sulle öeldakse. Et, ja see on mis tahes see mini puhul, et sul keegi ütleb siin, et... Ma ei tea, see Kaab Web, eelmise aasta film. Kuule jah, suke väike pime film oli mingi emlik jooksisse ringi ja pond eriti huvitav. Ja siis mingi aasta pooledese pärast vaatad seda kodus mingi. Kuule, nii hea film on ju. Huvitav, miks ma seda inimese sõna kuulsin ja kinno ei leinud. Ütles mulle, et halb kesparane film on võtetud film. Veider. Et noh, jah, lihtsalt näide, et... ettevaatlikult tuleb kasutada sellise sõnavara nagu mõtle oma peaga, sest see sõnavara, see lause on ju tänapäeval nagu ära sulgitud arates korona tulekus nii-öelda. Mõtle oma peaga, eks siis ära lase kiipidel enda naha alla panna ja need asi. Mis sa mainin, et selle arvustuse Facebooki postituse all siis Märt Avandi kommentaar Tirase peksmine ja praemelt kuselraisk, seal on 160 reaktsiooni. Ja siin on päris pikk arutelu kui käimus, kus igasugused inimesed räägivad igasugused asju. Ja iga ühel on mõnes mõttes õigus, sest inimestel on õigus arvata, mida nad tahavad. Aga neil on õigus peale suruda oma enda arvamus mulle, kui mina arvan teistmoodi. Et ma võin kõik ära kuulata. Aga ei, eks see on huvitav, et millal viimane oli Eesti film, mis tuli niimoodi välja, kus inimesed kirjutavad nagu ikka arvustusi ja ühel hetkel ilmub välja keegi, kes ütleb, et see on rünnak meie väärtustele. See ei ole naljakas, sest need naljad, mille üle nalja tehakse, annavad mõista, et Rasmus Merivoo ja filmitegijad ise on vastikud, rõvedad inimesed, mida ta ei ole, sest see on endiselt nagu nali. Ja siis näitab seda, et me ei tohigi teha filmi, olgugi, et see põhineb möödaniku vajunud nagu filmist, ei tohi selle põhjal teha nagu filmi, mis teeb nalja mingite asjad üle. Need ongi keelatud. Ja kui me teeme, siis üritatakse öelda, et see on mõtetu film. Ma ei väärtusta ühtegi elementi selle juurest, nagu Raiku mainis. Aga lihtsalt ütlen rahvale välja, et see on mõtetu paske järgi mingi vaatama. Mis on lihtsalt okei, aga see ei ole su hinnaks siis. See ei ole su arvamus ja on kõik. Aga see on tore meelelahutus. Lugeda neid kommentaare ja ma panin saadus mainitud talle ka, et see on... See on umbes sama, kui see Winnie Puhhi veri ja mesi teine osa tuleb välja. Esimene osa sai siin nendel rääsi auhindadel sai ka aasta halvim õudusfilmi tiitli või aasta halvim film või kumb see nüüd täpselt oli ja need asi. Aga see ei tähenda, see, et filmile on nii ja töös mingi 1,9 või palju tal praegu seal on, see ei tähenda seda, et sa ei peaks seda filmi vaatama.
et kui sul on endal on vähegi huvi selle vastu, et mingid asjad on vabanenud nii-öelda autori õigustajalt ja nüüd on kõigil vabad käed teha sellest, mida tahab, kaasarud siis Indie Puhhist. Kui sul on endal filmi vastu huvi, miks sa ei peaks seda siis vaatama? See, et tal on nii-öelda vees mingid meeletud madalad hinnangud ja seda nimetatakse kohutavad sitaks filmiks, vaata ära. Ja siis nõustu, jah, oli jah kohutav siit film. Ja nii edasi, 2,9. No nii hull ei olegi. Nii, kuule aga lähme edasi või? Räägime kähku Civil Warist. Kodu seda Alex Garlandi film alustas 12. aprillil. Me käisime Endikuga kahekesi vaatamas ühel, mis iganes päeval, reedesel päeval. Oli see reedene päev. Neljapäevane päev. 21.40 oli seans. Rahvast saalis väga palju olnud. Et, nagu ikka õhtustel aegedel selgus, et saalis on mingi seltskond, kes leiab, et nüüd peab naerma. Kõige dramaatilisemate hetkete ajal, kus naarmine ei ole kohane, sest neid ilmselgelt ei huvitanud, ei film. Filmi sisu, kinos olemine, peasid saaks teisi häirida ja pärast oli näha ka, et nad olid joonud ja üppesed ja kargasid seal. Aga eestlastele omaselt me olime siuksed vaiksed ja väga reageerinud, sest õnneks film karjus neist üle ja me ei saanud ühelekki enam ei häirinud. Aga kuigi ma korraks võtlesin küll, et läheks see karjus natuke väga nähti. Pole isegi nagu enese kaitseks pole midagi nagu olemas ka, et no, kes teab, mis võib inimene reageerida võib, et no, peaks nagu mõtlema. Et, ma peaksin tule selle, et kas Eestis saab osta ka või? Vaata need mingi massirahutuste ajal kasutavad politseinikud neid peksu pulki, mis lähevad lahti. Et alguses on sõike pike pulk ja siis ta läheb pikaks. Võtse äkki peaks mingisuguse asja endale koti põhja panema. Kunagi ei tea, mille vaja on. Et noh, aga filmidesse võid küll rusikaga kedagi lüüa, aga päris elus on niimoodi, et nüüd on traumapunktis ühes pisikesest löögist ja teise pole ta midagi. Nii, aga kuidas kodu seda... Selles mõttes, konteksti mõttes, mis eemne kord Meliks Raiku mainis seda, et see on tegimist on A24 suurima filmiga, suurima eelarvega filmiga. See on ka põhjus, miks ta läks Universali... Oli vist Universali? Jah, Universali või ühe suure stuudio levitus see, et saada suurema raha sinna reklaami alla. Mis see on? Ei, aga ta on ju A24 all täielikult või ei ole või? USA see on. Ma ei mäleta täpselt enam. Üks suur levitaja nagu oli. Sest neil oli raha vaja turunduse jaoks. Ja see turundus nagu töötas, sest ta on juba 24 parima avanguga film olnud. Ja ilmselgelt on huvitav lähel välja tulnud film, et sul on film nagu kodusõda ja see on Ameerika uuest kodusõjast. Pärast kõike seda, mis Trumpi ajal on toimunud, kui ära jaotunud on Ameerika, kuidas nad igapäev sõdivad oma vahel, kui hullumeelseks võib olukord muutuda. Aga see film on selle mõttes huvitav, et siin on olukord juba hull. Ja enam midagi paremaks ei lähe. Film mõnes mõttes seda on natuke kritiseeritud ka selle poolest, et ta ei võta poolt. Ta ei anna väga palju konteksti. Ta ei selgita ega anna nagu eelugu sellele, kuidas kodusõda algas. Me oleme juba kodusõja sees. Juba on vaenupooled olemas. Kõik pooled on formuleerunud. Nad juba kaklevad, juba on piirid paika pandud, juba on uued juhid kuskil. Ja nüüd üritatakse USA president siis maha võtta. Maha võtmisel pean silmas siis seda, et ta tahetakse lihtsalt tappa. Sest kõik märgid viitavad, et tema on diktaator. Ta on kasutanud sõjaväge siviilid isikute tapmiseks. Kõik suksed asjad käivad läbi. Meil on juba terroristlikud rünnakud. Inimesed, ma ei tea, tahavad vetsa, ta kogunevad kuskil platsi peale. Ja tuleb üks noor neiu ja siis tal on ilmselgelt pomm kaasas. Miks ta lasebnud õhku? Me ei tea täpselt. Kes need inimesed olid, kes seal vett tahtsid? Mis neid eristab teistest? Ja see ongi nagu selle filmi nagu hirmutavam aspekt, et kui suur on tegelikult Ameerika? Noh, me siin räägime küll igasugust statistikast, et ma ei tea, USA-s on palju koolitulistamisi, aga on USA kontekstis. Kui palju on see rahvas? Kui suur on see piirkond ise? Ja kui sa paned sinna nüüd kodusõja, muidugi info ei liigu niimoodi. Inimesed lähtuvad mingitest omadest nägemustest, omadest poliitilisest vaadetes, oma juhtides kuskil ühiskonnas, piirkondades, kommuunides. Ja ongi segadus.
ja keegi ei tea täpselt, mis toimub. Sul ei ole nagu, ja siin, ta, kuna ta on road movie, siis me kohtumegi erinevate inimestega. Meil on ajakirjanikud, kes otsustavad, et me lähme nüüd presidendi juurde, et saada temaga viimane intervju. Ma väga palju ette nagu ütle. Ja see on road movie sellest, kuidas sinna lähevad. Ja kuna see on road movie, siis mis on road movie DNA-sse sisse kirjutatud? Tegelased alustavad teekonna alguses ühtemoodi, nad arenevad, enda juhtuvad asjad, kohutavad õnnelikud asjad. Ja lõpetavad muutuvad... teekmoodi. Jah, kas siis heas või halvas, surmas või kõik see. Ja road movie eesmärk ja või teine asja on sisse kirjutatud ka see, et see kohtub tee peal väga paljud erinevad inimestega. Ja sinna kohtuvad ka. Nad on kas väga ohtlikud inimesed, toredad inimesed, jubedad inimesed. Ja kõik see on nagu loodud, et näitlikustada seda, et mis võib juhtuda, kui tekib totaalne kaos, anarhia. Sul on mingid vennad, kes kannavad justkui sõjavälise riietusi, aga kelle poolt nad on? Mille alusel nad siin kinni võtavad? Miks nad siin tappa tahavad? Mõne puhul ongi umbes, me tapame siin sellepärast, et me tahame. Meil ei meeldi, mis värvi on su nahk. Meil ei meeldi, et sa oled pärit sellest valast osariigist. Meil ei meeldi su aksent. Sa ei ole päris ameeriklane, sest sa ei kõla nagu ameeriklane. Mis see tähendab? See ei tähenda mitte midagi. Ameerika on suure lai. Seal on nii palju erinevad rahvuseid, nii palju erinevad inimesi. Kõik, kes väidavad, et mingisugune ameeriklane on valge sinisimne mees, ehe näide sellest, on need samad inimesed, kes ka Komina Simsil hoiavad siin, ma ei tea, Obi-Wan Kenobi pilti ütlevad, et see on Jeesus. Et Jeesus oli valge mees kuskilt Lõuna-Carolinas, mida iganes. See selleks. Aga see film on hirmutav. Ta on hirmutav selles mõttes, et ta ei anna vastuseid, sest ilmselt neid pole. Ta on hirmutav selles mõttes, et ta ei üritagi sulle selgeks teha, et mis on Alex Garlandi antud üldse reisjööri enda poliitiline vaade. Sest see pole oluline. Ta ei ürita teha propaganda filmi sellest, et mida sa peaksid uskuma, kuidas sa peaksid käituma antud olukorras. Ja selletõttu ongi valinud peaosa ajakirjanikud. Sest see on kõige lihtsam viis, kuidas saavutada neutraalsus. Ja seda tegelased ka korrutavad. See Kristen Dunsti käestatud kuulus ajakirjanik, ta on siis nagu fotoajakirjanik, ütleb ka, et meie vaatleme, me ei sekku, me imeme selle kõik endasse ja anname selle info edasi. Kuna Garland ei taha, tal isiklikult ilmselgelt on mingi poliitiline vaade, aga ta ei taha seda filmi panna ja see on väga okei. Ja seda ta valiski fotoajakirjanikud, kes vaatlevad ja läbi nende meie ka vaatleme. Ja siis kuuleme nende kommentaare, mida nad arvavad, et toimub. Ja see ajakirjanik osa, mida Raiku eelmine kord nagu maha tegi, mulle nagu sobis. Ma täiesti meeldis see, sest see liini esiteks lavastuslikult, ma saan Garlandist väga hästi aru, ta on väga ägedaid lavastuslikke momente, et ta on sellele loonud. Kas või alguses üks suur plahvatus, plahvatusel järgneb vaikus ja sellele järgneb fotoseeril. On mustvalge pildid või siis tavalised pildid sellest samast plahvatuse nagu tagaeerest, laipades inimestest üksest aitamas või mitte aitamas tehakse pilte. Pildid järgnevad, on vaikus ja me näeme neid pilte. No, umbes samal ajal siis keegi üleval reas naeris oma ette. Ja kõik see ajakirjanduslik osa või see fotoajakirjanduslik osa annab väga palju selle mõttes juurde. Ja tänu sellele on siin see Last of Us element see, sest no, olge ma aus, et Last of Us on teemas meie jaoks või Division näiteks on teemas, et sellepärast, et me räägime siin kokkupuute punktidest, mis puudutab neid genre. Mingi riikide kukutamise filmid ja road movie'd on väga vanad ammu enne videomänge. Ja see on fine, see on okei. Aga me räägime erinevatest kokkupuute punktidest. Meie põlgkonna inimesed, järgmise põlgkonna inimesed on mänginud Last of Us. Nemad vaatavad seda ja ütlevad, oo, issand, siin on vanem inimene ja noorem inimene, lähevad road tripile, nad kindlasti bondivad. Näevad Kapitooliumi või Valgemaja ründamise tseeni. Ma olen mänginud Divisioni, see kõlab väga tuttavalt. Ja see on okei. Sest miks mitte? Me mängime, tarbime mingid erinevaid meediumeid ja siis vaatame filmi ja me tunneme selle midagi ära. See on paratamatu. Aga see film on päris, kuidas nüüd öelda, ta natuke mõjub mõnes mõttes nagu sihituna. Aga see ei ole nagu negatiivne. No see on ilmselt ainult see tõttu, et seda väga palju spoilerid ei taha, aga film ei võta ju pooli. Filmi isegi ei puutu kokku inimestega, kes on otseselt pooli võtnud, vaid ta puutub kokku inimestega. Meie peategelaskond puutub kokku ju inimestega erinevalt pooltelt.
aga need inimesed juba elavad oma enda maailmas nii-öelda. Eks siis nad on pooled juba ära valinud. Nad ei ole seal selleks, et sul hakkad rääkima, miks nad on mingid pooled valinud, miks nad sõdivad kus ja mis ja need asjad. Et see on hästi, mis see eestikene sõna on, hästi sisse elatud maailm on see. Eks siis see on nagu läbilõige või jah, läbilõige ajakirjaniku vaatevinklist või ajakirjaniku, fotoajakirjaniku vaatevinklist läbilõige hetkel toimuvast. Et mingis mõttes see mõjuki dokumentaalne, ma ei taha nagu öelda, sest see on pole päris õige, aga ta mõjub sellise, et see neutraalsus, oma neutraalsusest ta mõjubki nagu dokumentaalsena mingis mõttes ka. Umbes nii nagu taas kord lähtuvasti esimene mäng näiteks, kus on samuti pikk-pikk reis üle kogu pikk-pikk reis mööda Ameerika Ühendriike ja seal puudutakse kokku erinevate osapooltega, kes on võidelnud või hetkel võitlevad erinevates pooltes ja vainutsevad oma vahel. Aga nad ei tule sulle rääkima, et jõu, minu eesmärk on see ja see, et see pole enam oluline, mille seda käib. Eks siis eesmärk on tegelikult näidata seda, et ühel hetkel nagu ikka, seda on ju mõtetu. Seda muutub lihtsalt tapatalguteks, linnad on maha jäetud, ostukeskused, kus sa enne vanasti veel, ma ei tea, paar aastat tagasi seal ossid endale uued ketsid. Nüüd on see maha jäetud väga postapokalüptilise vaibiga nägemus lähitulevikus nii-öelda. Mm-hmm. Ta ei ole kindlasti sci-fi, vaid on lihtsalt düstoopiline nägemus potentsiaalsest tulevikust. Ja nagu jutust ta ütleb ka YouTube chatis, et ta sannane Brodyga. See on tõsi. Yeah. Väga sannane selles mõttes. Ja mis on nagu veel huvitav selle filmi puhul, et sa tegelikult võid selle USA keskkonnast ära võtta ja viia mõnda teise riiki ja korratada seal sama olukorra. Või kodusõda, kui selline ei ole unikaalne USA-le. Ajalooliselt võib öelda, jah, et on ainult USA-s ja sobib end sinna. Aga tegelikult saab igal pool mujal saab ka teha. Võibolla Eestis on see nagu keerulisem. Aga sa võid Saksamaal teha sellise filmi, lood sinna keskkonna, annab väikse konteksti mingisugused vihjed ja ütled, et Saksa valitsusega pandud rahul ja erinevad liiduvabariigid otsustasid siis lahku lüüa ja oma vältsata minna. Et see on võibolla hirmutavam osa selle juures on see suurem osa sellest teadmatusest, ja see, et see ta võib igale poole nagu sobitada. Aga mis võibolla selle filmi nagu puhul ongi olulised on need episoodid, kellega nagu kohtutakse, millised on need seenid. Sest nendele seenidele reisus keskendub pikalt. Ma ei räägi nendest seenidest pikalt või nendest episoodest pikemalt, aga siin on näiteks, ma ei tea, bensujaama seen. Yeah. Seal on bensujaama minek, võtame bensujaama. Seal on väike vestlus, seal on väike lisasündmus. Need kõik nagu episoodid, väiksed mini-arkid on ära jaotatud. Või siis, me sõidame tee peal, kohtume sõpra, on tore. Ilmselgelt, kui filmis, mis leiab aset just kui postapo USA-s või siis kodusõja aegses USA-s, kus on, ja kui sul on roadtripi ajal väga rõõmsad olud, sest roadtripi reeglite järgi, siis sellele järgneb alati mingisugune madal seis. Ja kui me räägime korraks sellest Jesse Plemonsi karakterist, kelle nime, mis me ei saagi teada, temaga kohtumine. See oli episood, kus ma nagu veits unustasin hingata, sest see oli nii kuradi pingeline. Ja see on pingeline sellepärast, et kes need inimesed on. Või lihtsalt sellepärast see puhas teadmatus. Sa ei tea, kes nad on. Sa ei tea, mida nad tahavad, mida nad teevad, miks nad teevad. Sa ei saa nendega ratsionaliseerida, sa ei saa nendega rääkida. Ükskõik, mida sa räägid, sa ei tea, mis on vastus. Ja siis ma nägime selle vastuse ära ja saime aru, et inimelul ei ole mingit väärtust. Vahet ei ole, kes sa oled ja kus sa oled tulnud. Inimene otsustab lihtsalt koha peal, mis on sinu elu väärtus. Sest see põhineb, ma ei tea, sellel, mis osa riigist sa oled pärit. Näiteks, on üks näide lihtsalt. Ometigi see põhinarratiiv on tegelikult hästi lihtne nii-öelda. Nagu road movie'del ikka kipub olema. Meil on vaja kuskile jõuda. Ja antud juhul nagu igas teiseski asjast nagu lähtava siis nii roadis, mis tahes road movies, võtta kas või Fury Road ka, Mad Max Fury Road. Lõpuks jõutakse see sinna, kus sa pidid jõudma. Mis sul täpselt see teed ja kas sul õnnestub täita oma eesmärk, miks sa siin nüüd see jõudsid, see on ise siis, see pole nii väga tähtiski.
aga nii kui nii jõutakse ja see loob mingi teatavad sellised piirangud ka. Aga antud juhul meile väga, väga kenasti selgitati ära ka tegelikult, et nad ju läksid Valgesse Majja ja kus nad alustasid? Nad alustasid New Yorkist. Aga põhiprobleem oli ka see, et kohe alguses öelda, et maanteid on kõik puruks pommitatud või täiesti võib pole võimalik liiga eluohtlik läbi sõita. Eks siis see on mingis mõttes, mis ma jälle jõuan, see on läheb asja juurde, et mingis mõttes väga videomängulik, ütleme niimoodi. Eks siis sul ei ole võimalik kiiresti kuskil jõuda. Sa pead minema mööda kõrvaldeid. Mööda kõrvaldeid sa alati puutud kokku erinevate tegelastega, kes siis edendavad sinu teekonda või siis takistavad sinu teekonda. Või siis juhtub selle midagi, mis on sinu mõjualast. See toimub sündmuse, mida sinna niikuni mõjutada ei saa. Sa oled lihtsalt väike esipelga selle asjade sündmuste keskel, et on niimoodi. Et see peegeldus anti kätte ja, iga episoodiga. Ja ma ise loetasin ka, kus juures need episoodid filmi mõjad. Need olid väga suks, iga minut oli arve, mis see film kestis 109 minutit tegi veel. No kas või see episood, ma rohkem konteksti selle mõttes ei anna seal, aga ütleme, kus on snaiperid. Küsivad, keda te tulistate? Ei, ma ei tea. Miks te tulistate? Sest nemad tulistavad meid. On kõik. Me ei tea, mille poole võitlenud on, kes on need teised, kas nad on head, halvad, me ei tea. Aga ainuke põhjus, miks nad kaklevad, on siis keegi tulistab neid, nemad tulistavad vastu. On kõik. Ja lõpuks kogu see sõda nende ümber oligi need. Inimesed tulistavad üksteist, sest üks tulistab teist. Jah, et see pond isegi mitte nii väga kodusõda või noh, seda ka muidugi oli, aga rohkem oli see nagu märk sellest, et kuivõrd kiiresti on võimalik, kindlasti asi pole kindlasti USA's, et asi on mis tahes riigis, et kui kiiresti on võimalik kaosesse minna. Et lõpuks naaber tulistab naabrit, naaber poob naabrit. Lõpuks juhtub nii, nagu alati on juhtunud, et tead see naabrimees, kellega ma seal koolis käisin, ta oli tegelikult ilge väldes, et ta kindlasti ei ole meie poolel. Et ma olen päris kindel. Kui ma teda näen, siis ma hakkan kohe tema autotust. Sellised lihtsalt loogilised järeldused. Siin filmis isegi on üks teatud seen. Meil ei anta ühtegi tausta infot, mis on tegelikult hästi pingeline mingis mõttes. See lisab seda pinged kogu aeg filmile juurde, sest seal toimuvad hästi vägivaldsed jõhkrad teod. Ja peamine info, mis me saame siis selle USA presidendi pöördumiste pealt, mis on täis sellist propagandat põhimõtteliselt. Väga palju see spoiledud, aga mis on täis propagandat ja ei peegelda seda reaalsust, mis tegelikult toimub. Aga nagu, aga lugu on ju inimlik lugu lihtsalt ühest seltskonnast. Ühest Kristen Dunst kehastab siis seda Lee Smithi. Põhiliselt vana ja väsinud sõjafotograaf, kes on sunnitud oma tiiva alla võtma noore Kaylee Spiini poolt kehastatud noore ja hakkaja, alles alustava sõjafotograafi oma tiiva alla võtma. Ja tulemus on siis see, kuidas vana ja noor nii-öelda oma vahel põimuvad, kuidas üks on täielikult pettunud ja teine on veel sinisilmne nii-öelda. Ja see ongi see selgroog, pluss ülenud tegelased Wagner Maura. Ma saan aru, et tema on peamiselt populaarne sellest Netflixi narkose seriaalist. Mina pole narkos kunnagi vaadanud. Aga siin filmis on Wagner Maura nagu viimalt pööraselt tegelane. Hästi, hästi haarav, hästi suuke nõudusliku ekraani screen presence. Eesti keel on ilus keel küll tegelikult. Hästi nõidusliku olekuga, et see tõesti väga haarab ka see. Ja loomulikult neljas kõige tähtsam tegelane, eks siis Stephen McKinley Henderson, keda ma väga palju filmides pole näinud, aga eelmine kõige tuntum roll enne Civil War oli kindlasti Düüni kõige esimeses filmis. Et kahjuks ta oli olemas ka ju, mitte kahjuks, aga ta oli olemas ka Düüni teises filmis sama tegelasena. Aga kahjuks ta ju lõigati sealt välja, sest lihtsalt ei olnud võimalik teda, kuidas seda öelda, paigutada sinna. Et ta mängis väga äge näitleja küll. Siin eriti ja üldsegi, see on Alex Garlandis mõtegi stiil ka. Ise ta kirjutab, ise ta lavastab. Ja kõik tema need enda kirjutatud filmid ka tegelikult. Olgu siis Danny Boyle filmid,
28 päeva hiljem või siis Sunshine või siis tema endale vastatud filmid, alustades siis Ex Machinaga ja lõpetades Civil Wariga. Et see tema inimlikkus ja see tema katsetamise julgus ka tegelikult. Ta on ikka väga erinevaid filmi teinud. Kui Ex Machina ja Annihilation olid veel sannased oma teema poolest, sest mõlemad lähevad sci-fi'se, siis see kolmas film oli Men või? Jah, mehed. Või vist eesti keeles oli mehed või? Oli mees eesti keeles. Igatahes mehed vist oli eesti keeles peakeri. Ja tema see kolmas film, mis ta lavastas mehed, oli siis ju hoopis teine film. Õudukas. Hoopis väga psühholoogiline õudukas nii-öelda. Hoopis teine teissugune film. Et mulle meeldib see, et ta küll teeb väga erinevaid filme. Ja kirjutab väga erinevaid filme. Aga see põhituumik kipub samaks jääma. Eks siis tegelased on väga tähtsad tema jaoks. Ja loomulikult siis temaatiline või sisuline teravus on ka väga oluline. Eks Machina samamoodi ju. Eelkõige ta ikkagi haaras selle AI käsitluse poolest. Tehes seda hästi maitsekalt ja teravalt ja küsimusi küsivalt ja need asi. Et tavaliselt kiputakse rohkem actioniks ära minema. Ja Civil War on räme action film. Siin on ikka palju tulistamist, palju sellist sõjategevust. Kuigi action film, mis mina seda ei nimetaks, ta ei ole Meroli film. Lahingud siin filmis on sellised pistelised. Kui nad saabuvad, siis nad on väga himmatavad ja rajud, aga see ei ole pidev. Ma lihtsalt tunnen, et ta on ebaiglane selles filmi nimetada Meroli filmiks, et ta on rohkem nagu sõjadraama või? No siin on ju pidevalt taustal kuuleme tulistamist, pommiplahvatusi. Öösite näeme, kuidas raketid ja kuulid lendavad, valgustavad öö taevast. Et see sõda kui selline kogu aeg taustal, seda ei pea kogu aeg näitama. Eriti praeguse ajal on sellist filmi nagu väga veider vaadata. Aga minul see Alex Garland Reisjuri stiil meeldib. Scenaristi nagu ta ainult kirjutab ja sellest tehakse film on see olnud natuke teismoodi filmid nagu 28 Days Later ja siis näiteks Sunshine või Never Let Me Go. Aga Reisjurina ta teeb õnneks teistlaadi filme kui siis ainult scenaristina. Ja tema on tulemas järgmised 3-28 ma ei tea, aastat filmi siis, aastat järel filmi, kolm filmi on nüüd tulemas, teise filmi Reisjur. Kolm filmi on välja kutatud. Triloogi on tulemas. Ma ei tea, kuidas on nimetatud seda, kas ta on siis 28 Years Later 1 ja 2 ja 3 näiteks või on mõtlevad sinna mingisugused chapterid juurde või ma ei tea. Teise osa Reisjur kuulutate vahepeal välja näiteks. Esimese puhul ma eeldan, võiks olla Danny Boyle, aga ilmselt Danny Boyle tagasi ei tule. Aga Garland on küll olemas. Kodusõda on väga huvitav film, nagu Raiko ütles. Ta on mõtlema panem film, sellele saab arutada tegelikult. Seda võib igaüks ise ära vaatama. Ta võib vihale ajada, ta võib ükskõikseks jätta. Aga kindlasti mingil määral saab selle filmi üle arutada ja mõelda. Ja ma olen ka lugenud arvustasi ka, kus mainiti, et jah, selle filmil on selline zombiseriaali või zombifilmi vibe või selline Mike juures. On küll, et me liigume läbi USA, kõik on nagu hävinenud, umbes nagu Last of Us, et kuskilt kohe ründavad zombid. Aga kuskil arvustasi või mainitud, et see oli mingi välismaine USA arvustus, aga siin pole üldse nagu nalja ega huumorit ega midagi. Mis on nagu see, mida sa siis ootasid? See on nagu, et poolrealistlik film sellest, kuidas uuestas on kodusõda ja sa ootad mingit meelelahutus, kus on nalja. Nagu, ega Last of Us, see kõik ka mingi naljakas seriaal nüüd ei olnud. Millest me nagu räägime? Inimesi pigem orientab see, et tehti valmis film, mis näitab sellist hirmutavat võimalikku nägemust. Ja see natukene muudab inimesed ebamugavaks. Ja see film tekitab ebamugavast tunda küll. Ja samamoodi, nagu me rääksime sellest lõunakorra filmis Target, veits tekitab ebamugavust tunnet, kui lihtsalt me anname tegelikult oma andmeid ära mõtlemata sellele, et selle osta.ee pakki taga võib olla mingi sarimõrvar, kes otsibki inimesi, kelle juurde minna. Nad ära tappa, elada nende juures tükka aega, ma ei tea, varastada nende asju ja võtta järgmine offer ja edasi. Ja samamoodi ja kodusõda, et siin praegu tagantjärgi teeme küll nalja, et see jaanuari sündmused, 6. jaanuari sündmused Kapitooliumis oli lihtsalt mingisugune
väike Rebel tuli kokku ja midagi erilist ei juhtunud, aga oleks võinud juhtuda. Oleks on päris jubedeks minna see kõik ja USA on endiselt väga suur. Et minu see Alex Garland sai sellega väga hästi hakkama. Ma kõik teete mõni teine reis. Michael Bay annab teada, et ma nüüd teen Civil War'i film. See oleks lihtsalt non-stop action olnud lihtsalt ja Ameerika lippe täis. Ja emotsionaalselt hala täis ja väga spesiifilise poliitilise kallakuga ja need asi. Ja. Et antud juhul kas või see Nick Offermani kehastatud president, ma ütlen küll midagi ära, aga ütleme niimoodi, et väga, väga omapärane roll. Et siin igal juhul on mida vaadata ja avastada ja kindlasti üks selle aasta, mina olen siin 90-st, et üks minu oleks kindlasti selle aasta üks tähelepanuväärsemaid filme. Ja kindlasti mitte annud see tõttu, et kindlasti see ei ole kindel põhjus. See ei ole see üks kindel põhjus, miks ta on tähelepanuväärne film. See, et meil on kodusõda ja Ameerika Ühendriigid. Et pigem just see tõttu, kuidas stsenaristina ja režissöörina Alex Garland, kuidas ta käsitleb seda. Et pigem on see tähelepanuväärne. Et sa ikkagi lähed ju... Ma ei tea, astud ikkagi nugade peale, kui sa nimetad filmi kodusõjaks ja ütled, et see on Ameerika kodusõda. Uus Ameerika kodusõda. Ma lugesin ka, et Ameerika esimene kodusõda algas ka ju. Ameerika Ühendriikide kodusõda algas ka 12. aprillil, eks siis samal päeval, kui film alustas kinodes. Nii et jah, väga spesiifiliselt kõik välja valitud. Isenesest väga, minu mõelest väga julge ja mõnus. Umbes nagu tunnukas kaks, kes lajatab mõnuselt ja julgelt ja kartmatult nii-öelda. Jah, okei, okay, see lõpetuseks see on kodusõda 80 ja korralik õudusfilm tegelikult, kui nii võtta teda, see on ikkagi õudusfilm. Ma olen isegi nõus sellise kirjeldusega, et on ikkagi väga kõhe thriller õudukas. Et keegi meist ei taha sellist tulevikud näha. Ei USA-s ega ka meie enda koduriigis. Oh, jätas on. No, kõik. Aga tõmmame joon alla. Saada on pikaks veninud. Ütle kiiresti ära, mis alustab 19. kinodes. Ah, sa tahtsid roboti unistust rääkida veel? Jaa. No räägi roboti unistustest. Me peaks mainima ka sellest, mis alustas 5. aprillil. Et kinodesse jõudis, nagu mainitud, sünnipäevatüdruk, kodusõda. Ja 12 filmi, mis on siis tundipüüdjad. 12. aprillil, mitte 5. No, ma ei tea enne mainima. Ei, 12, mitte 5. Meil on endal dokumentis valesti. 5. tähendab 12. aprillil algas siis jah, sünnipäeva tüdruk, kodusõda ja muidugi kaks tähtsat filmi veel tegelikult. Tundipüüdjad ja Eine suvi, Frozen Empire ja siis Amy Winehouse'ist valmis uus... Mitte uus, vaid Amy Winehouse'is valmis autobiograafiline lugu nimega Back to Black Amy lugu. Ja nendest neljast filmist jõudis kolm ka artisesse. Nii et ei midagi üllatavad. Nii, aga ma räägiks siis jah, sellest Robot Dreamsist ka natukene. Seda ma käisin siis täna koos oma tiburõusuga vaatamas. Hilinisime kuskil 10 minutit, sest ma magasin sisse. Ma ei pandud endale helinat ka, ja aga siis me jooksime, õnneks meil pole kaugele minna mingi. Ongi, 10 minutit jalutada või. Ja siis me lippasime ja tegemist on siis, mis ta oli Hispaania-Prantsuse koostöfilmiga. Hispaania resisse oli kirjutatud ja lavastatud. Mis ta on, roboti unistused on vist eesti keeles või? Jah. Yeah. Mitte unenevad, jah. Yeah. Unistused. Ja roboti unistused, ta on tegelikult eelmise aasta film, ta oli nomineeritud ka ju parima animafilmi Oscarile, mis oli väga kift uudis minu jaoks. Et mina ühel hetkel märkasin selle filmi eksistentsi tänu Neoni, see on see USA levitaja. Ma jälgin neid Facebookis ja mujal, et siis ma saan värskelt teada, mille on need igasugused käofilmid ja suksed indilikumad filmid välja hakkavad tulema. Sest nii on, ma saan aru, on nagu A24 vasti, et see hoiab ka enda käest peab kõiki. Kuigi nii on laseb ka välja rämedat keskpärast juura nagu seda Immaculate. Kuigi ma pole Immaculate näinud, äkki see on minu sellest lemmik film. Kõik on võimalik. Aga Robot Dreamsi... Me tegema Nunna filmi double feature'i sinuga?
Omen ja Immaculate ja siis lähme koju ja vaatame Nun kahe veel peale. See on see, et see on see Omen ja Immaculate. Põhjaks tegema nii, et näitan teile kahte filmi ja suvalisid seeni filmist, siis te peate arvama, kummast filmist see pärit on. Kas see on Immaculate või see on Omen. Ja kui arvate valesti, siis peate jooma pitsi teis viin. See pole üldse paha võtta tegelikult. Kui sa rääkis, et alkohol on paha. Ei, mängu seoselt viina. Selle jaoks see alkohol ongi tehtud, et sa saaksid filmid lõpuni vaadata ja siis sa saaksid nautida neid filme. See on hea point. No, pärast viina shotide tegemist ma nõudi küll mitte midagi enam. Okei, nii. Jah, ja tegemist on siis üllatavalt päris pika animafilmiga, tund 42. Veidi hirmutav see nagu oli tavaliselt need animafilmid, mis on konkreetselt lastele mõeldud, mis Eesti kinodesse jõuab, et on nad kõik, noh, mingi 80 kuni 93 minutit pikad või, noh, ääri-veeri. Et natuke oli see hirmutav mõte, et kuidas meie tibud, ma käisin koos sõbra ja tema väiksega koos, et kuidas on vastupäevad, et mõlemad pole veel isegi kolmesed. Aga on mingi probleemi, sest tegemist on ju dialoogi vaba filmiga, dialoogi jälgima ei pea ja räägib ta siis roboti ja koera või siis koera ja roboti omavahelisest suurest sõprusest, mis leiab osas siis 80-ndate New Yorkis, et väga lahe setting ka veel, et selline maailm, mida noh, see on ammu möödas nii-öelda, aga mida ikka selliste nostalgia prillidega ju vaadatakse tagasi nii-öelda sellel ajal, kui kõik oli veel, ma ei tea, rohkem rollim ja räpim ja kuidagi vabavam võib vist nii-öelda, et ei ole mingisuguseid. Ma ei tea, filmitegijad miski pärast näevad, et retro on või nostalgia on miski, mis on, et rohi oli rohelisem ja see taevas sinisem. Aga hästi nõnju film ühest kutsust koerast, igatas see maailm, kus loomad elavad inimestena, ongi kogu lugu. Kõigi siin filmis on seen, kus siis koer läheb kalale ja püüab ühe kala kinni. Ja siis ta vaatab seda kala oma ämbris ja siis see kala vaatab ta hästi kurja, mitte kurja, vaid kurva näoga. Ja siis ta viskab ta tagasi vette. Ja meil tekis kohe küsimus, et kas see on see mingi Pluto ja kupi teema jälle või? Et üks koer on nagu inimene ja teine koer on siis nagu koer. Et milles see erinevus tekib siis? Kas kala ei või olla nagu see koer siin filmis? Igatahes, tõenäoliselt ma mõtlesin üle lihtsalt ebavajalikud küsimused nii öelda. Igatahes see kutsukene on siin siis elab ta üksinda oma korteris, tunneb teatavad üksindust ja siis ta tellib endale koju sellise sõbraroboti, inglise keeles siis pälrobot või robotpäl. Semurobot. Ja paneb ta siis kokku ja neist saavad kohe suured sõbrad ja lõbutsevad koos mööda 80-ndate suvist New Yorki. Kuniks siis robotil juhtub üks väike õnnetus, ütleme niimoodi, et ma ei taha midagi spoiledada, sest ta ju jõuab. Ma ei spoileda midagi selles mõttes, sest film saab ju näha veel, kui päris mitte korda saab veel näha ju Artises toimub. Ja Artises saab veel pikalt näha, jah. Euroopa lastefilmide festivalil. Kai Jaffi ansib näha, mis kestab 4. maini. Ja ta film linnastub Jaffil ka või? Jah. Yeah. Okei, okay. nii Euroopa lastefilmide festivalil kui ka Jaffil siis, nii pidi. Jah, yeah, et film on ikka rahulikult mai alguseni välja on kinos. Jah, yeah, yeah. Et kinoekraanidele ta pärast festivale jõuab väga pikalt, et loodetavasti pikalt, et minge ja nautige. Aga ja selle robotiga juhtub peki õnnetus ja siis ütleme niimoodi, et ta jääb kinni ja koer peab leidma, hakkabki katsetama erinevad viis ja kuidas tema parim sõber päästa. Ja visuaalselt väga ilus, väga selline nagu komiksi leheküljed. Ta minu mõelest põhineski reaalselt koomiksil. Jah, põhineski koomiksil ja nagu loodiski koomiksid nii öelda. Hästi ilus, hästi värviline. Hästi muusikaline, palju muusikat, palju 80-ndased tuntud muusikat, hästi sõikane elava loomuline, väga sisse elatud tunne oli kogu aeg, hästi palju vaevali nähtud selle animatsiooniga, tõesti hästi ilus. Ei midagi sellist,
täiesti võrreldav mingi Pixari selle Elementali või mõne Disney Animationi suure produktsiooniga. Et siin, siin ei ole mitte isegi võrreldav, vaid see on palju unikaalsem ja huvitavam vaatamäng mingis mõttes. Kuigi mulle Elemental kohutavalt meeldis, seda miljon korda juba vaadanud. Teadagi, miks. Ja et ta võtab väga, ta on mõeldud kõigile, ta on kogu perefilm selles mõttes, et lastele sobis väga hästi, kogu saar oli jumala paikne. Alles viimase veerand tunni jooksul hakkas mingi nihenenud vihta ja meie omad ka tasid nagu minema tõmmata kogu eksilt. Mis ta oli paikne sellepärast, et pooled lapsed magasid või nad lihtsalt olid süvenenud? Ei, no siis kui oli vaja kaasa elada, siis elati kaasa, on mingit probleemi. Okay. Et ma ei tea, ma arvan, et esin selles filmis enda sellises elurõõmsas kaasaarvas seikluslikust lastesõbralikus stiilis, et see, kõik olid kaasa haaratud, on mingi probleemi. Minu oma ka lihtsalt sõi oma maasikat ja ma viisin oma enda toitu kinosaali. Aga ma... eluaegne bänn. Ossin kõrre jooki ja siis neid krõpsuga. Nii et isenes bänn mõneks järgmiseks kolmeks aastaks. Et see on osis oma muusikat seal ja ma jälgisin ka teda, et mul mingid tseenid ei filmis vaatamata, et sa ikka tahad vaadata. Ja siis ma jälgisin teda, vaatsin teda ja see lihtsalt silmad olid kogu aeg ekraani peal. Et mõnikult oli raske tulla isegi muusikat pakkuda, sest ta ei pannud seda tähele. Ma pidin talle korraks silmad ette, et ma olen muusikat. Kule, tahad või tahad, mis on piganud on. Ja täiskasvanutel on siin, täiskasvanutel on siin väga palju nii-öelda huvitavaid elemente, sest on ühepoolt on lastele ja teisepoolt aga siis täiskasvanutel. Nagu vaataks meie saakid või Pixarit. Võibolla meie saaki on isegi parem võrdlus. Kuigi ta on ikkagi rohkem Pixarlikum või Disneylikum kui meie saaki näiteks. Et siin on filmi pealkirja on Robot Dreams, ehk siis roboti unistused ja siin on seda palju. Ma ei hakka midagi spoilerdama, aga on väga kindlad põhjused, miks filmil on selline pealkiri. Et miks ta ei ole koera unistused. Ühelt poolt on ta ka koera unistus, teiselt poolt on ta siis peamiselt ikkagi roboti unistus. Ja ma vaatasin ka, et siin Wikipedias on vahepeal filmi nimetus, filmi žanri nimetus on ümber nimetus, see on vist nimetati ümber tragikomöödiaks. Seda ta ongi, sest vahepeal on siin väga dramaatilised momentid, et isegi mina mul sõber me üsna valjuhelselt reageerisime erinevatele momentidele, tekitasid pigem, ütleme niimoodi. Nüüd tuleb see mingi õnnemoment, aga ei, see on hoopis minu jaoks loodud nii-öelda. Siit oled twist ja see on vale heere ja kõik on tegelikult polegi nii tore kui tundus. Et sellised momente oli siin päris palju. Ja lõpp on väga selline, kuidas nüüd öelda, mis see sõna on, mis Eestis öeldakse? Magus mõru või? Bittersweet või? Bittersweet, jah. Mis see eesti keeles on? Mõrkus, magus. On ju eestikeelne termin on olemas. Teavist, jah. Igatahes. Seda ma mõtlengi, et on ühepoolt hästi ilus ja kaunis lõpp ja kõik laabub, aga teiselt poolt on see selline hästi tekitab kurbust ja tõesti sa mõtled, et elus ikka ei lähe kõik nii, nagu sa tahad. Et tõesti haarab kaasa ja tõesti ühelt poolt tunned ennast nii hästi selle vaadates ja teiselt poolt tunned nendele tegelastele nii kaasa ja ulut läheb inge nende ühine seiklus, mis ei pruugi kõikidele osapooltele nii hästi lõppeda, kui me tahame ja edasi. Mina osana publikust tahsin, et lugu läks ühtemoodi, aga tegelikult läks läbi erinevate vangerduste hoopis teispidi. Aga selles sõltumata ilus lugu, tugev selline 80 ja tõenäoliselt selline film, mida ma oleks valmis ka uuesti vaatama. Siin on palju klassikalise animatsioonist tehtud, et siin palju detaile, mida märgata, millises keskkonnas elatakse. New York on ju suur võimas linn ikkagi, et siin on palju elemente nii-öelda, mis pidevalt on liikumises ja väga, väga haarav ja väga ilus film. Nii et jah. Minge kinno, vaadake roboti unistusi Hispaania prantsuse indie anima film, indie anima tragikomöödia.
sobib nii 3-aastasele, 33-aastasele ja tõenäoliselt ka 65 ja 89-aastasele. No nii, kuule aga nüüd on küll filmiseksioonid said läbi. Aga loeme siis saateks, kell on juba hiline, et kiiresti võib ära veelda, et siin Artises 19. Alustab, loodetavasti nüüd alustab India jalgpallifilm Maidan ajaloolisest matsist, kus India jalgpallimeeskond üle ootuste võitis. Treili reegine väga eepiline välja. Tuleb meil ka Eesti-India dokumentaalfilm Läinud on jäänud, mida ma nägin dokumenti ajal veebruaris. Kohale tuleb ka reisjör Varun, kes siis pärast seansi räägib ka filmist. Film ise on siis India inimese reis läbi Setuma, läbi Võruma. Ja siis tuleb ka uhius Euroopa film Kimäär, mida ma ei ole veel isiklikult näinud. Lugenud tema kohta on väga häid arvustusi. Üks peategelastest on palgatud mingises suurte Hollywoodi filmi ka praegu täpselt mäleta peast, mis see oli. Ja siis tuleb ka üheskoos 99, kui te mäletate sellist filmi nagu Lilia Forever, kus lõpus kostus Rammstein, väga karm ja räige film, siis selline sama reisjööri uusim film, mida nüüd siis, mis kuupäev meil nüüd oli selle teensil. 17. Näitame esimest korda ja Tristan Remake teeb sinna ka sissejuhatuse. Sellepärast, et see on järg tegelikult eelmisele filmile, mille nimi oli lihtsalt ühes koos ühest väiksest kommuunist. Lukas Moodissoni lavastatud film. Enamus näited on tagasi toodud ja nüüd siis 24 aastat justkui on vahet. Üks kommuun oli 75, mis oli hästi suur ja võimas kommuun, kus inimesed said vabalt elada. Ja nüüd siis on jäänud mõned üksikud sinna alles ja siis 24 aastat hiljem tulevad nad kõik kokku tagasi. Ja... Ma tahtsin vahele segada, et see Joss O'Connor on siis selles Luca Guadagnino ja Zendaya filmis üks kahest kolmeka mees poolest. Ja täpselt. Sellises, filmiks on siis sellises, mis nüüd siin kuu lõpus kinno jõu. Üks näite oli veel... Aga mis ta oli ka Joshua Connor? Jah. Ilmselt teda mõtlesingi. Ta oli mingi roll valiti veel välja. Ja Challengers tundub kõik ka räigelt hea film olevat. See on juba ette taha kiidetud ja räägitakse, et see on Taja saab Oscari. Aga... No ei tea. Ot, räägi kähku ära ka Viljandi sentrum ja paneme joone lõplikult alla ära. Ja meil tuleb ka India regissööri reis mööda Setomaad, dokumentaalfilm nimega Läinud on jäänud. Siis uus õudusfilm samadel tüüpidel, kes lavastasid ka kaks viimast karjat või ühe viimastest karjadest. See on see duo, kelle nimi on Radio Silence, see kahe mingi veidra. Kelpin, ma praegu ei mäleta peast. Igatahes see sama Radio Silence nimeline duo, kes lavastasid ka ühe viimastest karjafilmidest ja siis selle Radio Nati ka Samantha Weaveriga. Ja nende tuleb siis uus film nimega Abigail. Ja Abigaili võibolla tähelepanuväärne osa on ka see, et Melissa Barrera on üks peategelastest. Mängib ühte peategelast. Melissa Barrera on siis see, kes sai uuelt veel arenduses olevalt karjufilmid suju kinga, sest ta julges sõna võtta Iisraeli ja kaasasektori vahelise konfliktist. Ja siin on üldse palju kifti näitlejad. Ega ma väga pikalt ei keskenda. Igatahes uus, see on vampiiri ja horrorfilm ka veel kõigele lisaks. Nii, ja siis jõuab kinno ka uus animafilm, animaseiklus nimega Minu iseäralik perekond. Russell Crowe jõuab kinno jälle uue filmiga nimega Peeglite raamat. Inglise keeles on see Sleeping Dogs. Alles tal oli siin ju trooni sõjafilm nimega Land of Bad, ehk siis halastamatu maa.
Ja Guy Ritchie on juba valmis saanud uue filmi nimega The Ministry of Ungentlemanly Warfare, eks siis vääritu sõjapidamise ministeerium, kus siis üheks peategelaseks on kõige muu kui Henry Cavill. Nii, ja siis mainiks ka nii ära, et läinud okei, jah. Igates 18. aprillil saab meil juba näha ka läinud on jäänud dokumentaalfilmi ja filmi regissöör Varun Trikha ja filmi see samune produtsent Karin Reinberg tulevad meile küll aga filmist lähemalt rääkida. See on siis osa meie Viljandi kohukonna kino igakuisest filmivalikust. Nii, aga nüüd on küll kõik. Rohkem pole mul midagi lisada. Selge pilt. Aitäh, et olite meiega. Järgmine kord räägime veel HÖFFist. Järgmine kord saame rääkida ka Jaffist. Tegelikult peaks Jaffi kava ka tutvustama võibolla, aga praegu nagu hilja selleks. Võime äkki järgmine kord ka Jaffi kava tutvustada. Jaff toimub nüüd 18. aprill kuni 4. mai, et päris pikalt. Et järgmises saates saame ka rääkida, mis filmid on olemas. Aga siis ongi kõige viimane aeg järgmises saates põhjalikult Jaffi kava ette võtta. Võtke Jaffi kava ette, kõik on olemas Artise koduleheküljel. Väga palju põnevat on. Mul on King Kong ja versus Godzillat lähen ma kindlasti vaatama. Mia Saaki siin... esimest täispikka filme lähen kindlasti vaatama. Mia Saaki Lupini film on kindlasti vaja vaadata ja te näitate mida? Pelli ka uuesti või? Pelli näitame uuesti. Kuna Pelle oli ju meie kinosaate üks suuri lemmikfilme, siis on võimalik. Ja uutest filmidest on Spike's Family, Code White näiteks. Uutest filmidest on taevasse armunud, eks siis Blue Thermal. Siin vanematest tuleb veel Poissi Haigur, Violet Evergarden, Violet Evergarden, igavik ja automälunukk. Euroopa filmidest ja Robot Unisonsse juba mainisid, aga siis näitame ka Pöffi linastunud Marsi Expressi. Tuleb näitama sellega Aleksandr Sokurovi animatsioon, eksperimentaalne animatsioon Muinasjut näiteks. Mis siis veel mängufilmidest tuleb näiteks parima dokumentaalfilm Oscari kandideerinud oli ema neli tütart, ehk siis Four Daughters. Vietnami film Kollase kookeni Kamitsais. Üks film, mida me kindlasti jooksen kohe vaatame, on siis Ryuichi Sakamoto Opus, dokumentaalfilm, mis oli ka Pöffil. Ja on siis selline hüvasti jätt Ryuichi Sakamoto poolt, kes meie hulgast eelmisel aastal lahkus. Tema muusika on kasutuses ka Koletise filmis, Hirokazu Koreeda filmis, mis jookseb meil ka maikuuni välja. See ensid on müügis. Ja siis tuleb ka väga mõjuka oma lavastaja tööjooksul pea 100 filmi lavastanud Kenji Misoguchi filmid. Kenji Misoguchit loetakse siis Akira Kurosawa ja Yasuhiro Ozu koos siis Jaapani kino, ütleme, kuldaajastu esindajateks. Tema kaks filmi viimase Krysanteemi lugu aastast 39 ja Oharu elu aastast 52. Sõnaga igale maitsele nii Jaapani anime fännidele kui ka Aasia filmide fännidele on siin valikuid olemas. See siis ikka põgus ülevaade Jaffi kavast. Kodukal panin saates mainitud talla on pikem ülevaade täitsa olemas. Vot, kuule käitib küll, oli tore. Näeme siis juba järgmisel korral. Teeme nii.